faiva. ʻOku meʻa mai ki ai ʻa e tama Tuʻi Fakaleʻo, Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Tupoutoʻa ʻUlukālala. Meʻa mai ki ai koeʻuhi ke meʻa hangatonu, meʻa tonu ʻi he maʻimoa ʻa e tamasiʻi ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Pehē foki kia ʻEiki Tēvita ʻUnga Maʻafu. Pea mo e timi Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou. Ko e uike kuo ʻosi, ʻe vaʻinga mālie ʻaupito e Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou. Mo e kai lahi ʻaupito, naʻa nau fakahoko ʻi heʻenau tau ko ia pea mo e Liahona Middle School, ʻi he uike kuo ʻosi, pea ko e uike ni eni ʻoku nau fetaulaki ai pea mo ʻApifoʻou. ʻA ia ko e Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo e Kolisi ʻApifoʻou. Ko e tafi malaʻe ia ʻo e uike hono ua ʻo e feʻauhi ʻakapulu fakaako ki he 2026. ʻOku ʻi ai e fakamālō, fakamālōʻia ʻa e fengāueʻaki, fakamālōʻia e fepoupouaki, koeʻuhi kae malava ʻa hono fakahoko atu ʻo ʻetau fakamafola ʻo ʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ʻo e toʻu ʻakapulu. Hangē pē ko ia ʻoku mou meaʻi, ʻi ai e fakamālō lahi heni ki he CEO, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, Mia, ʻa e malumalu ʻa ʻetau sipoti, fakamālō atu kia Polo Tupaunga pea mo e Potungāue Mia, mālō ʻaupito e tokoni mo e poupou. Tau kau fakataha ai ʻi he vaka atu ai ʻa e poupou ki he talēniti ko ia ʻo ʻetau fānau, ki he feʻauhi ko eni ʻakapulu, ʻi ai e fakamālō lahi. Pehē foki ʻa hono fakamālōʻia ai foki ʻa e ngaahi kupu fekauʻaki, ʻa ia ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi heʻetau fakamafola. Pea ʻoku ʻi ai e tui ʻoku faingamālie ʻa ʻetau fononga. Fakamālō ai ki he tisa. Fakamālō ki he tisa ʻa e poupou, ʻi Laivaha Tovehi, pea mo e Tisa Insurance, mālō e poupou. Fakamālō atu kia Semisi Sika, pea mo e Five Star Group of Companies. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō ai pē foki ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga. Pea fakamālō lahi ʻaupito ʻi he poupou. Ko ʻetau kau fakataha ʻi heʻetau fakamafola. ʻE fakamālō lahi ʻi he poate ko ia ʻa e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga, ʻa e Tama. Fakamālō atu ki he poupou mo e tokoni mai ʻi heʻetau fakamafola. Tau kau fakataha atu ai ʻi he houa ko eni, pea mo e fakatauange pē ʻoku aʻutaki lelei atu pē, pea tau ʻinasi kotoa ai pē ʻi heʻetau fononga atu mo ʻetau fakamafola ʻi he letiō, pea mo ʻetau Facebook, pehē foki ʻetau YouTube, ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he fakamafola ʻo e ngaahi vaʻinga, ʻo e ngaahi talēniti ʻo ʻetau fānau ʻoku ʻi ai. Ko e tuʻu ko ē polokalama ʻi he taimi ni, ko e talitali pē ke tūʻuta mai ʻa e Tuʻi Fakaleʻo, Tama Pilinisi Kalauni ʻo Tonga, Pilinisi Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē foki he Taʻahine Pilinisesi Sinaitakala, koeʻuhi kae kick off ʻa e ʻuluaki vaʻinga ʻi heʻetau uike ua ʻo e feʻauhi ʻakapulu ko ia ʻa ʻetau ngaahi ako. Pea ʻoku ʻi ai e tui pē ʻoku aʻutaki lelei atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fononga mo ia ʻi he tafaʻaki ko ia. Fakamālō ai foki kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate Taulanga. Mālō e poupou, mālō e tokoni ʻi heʻetau kau fakataha ʻi he fakamafola ʻoku tau ʻi ai ʻi he houa ni. Fakamālō atu. ʻA ia ko ʻetau kau sponsor ia he fakamālō atu ki he MIA, pehē foki ki he Tisa Insurance, ʻŌfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia, ki he poate ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻa e Tama, ʻŌfisi e ʻAmipasitoa Lepupelika ʻa e Kakai ʻo Siaina, ki he poate Taulanga, he Five Star Group of Companies, mālō e poupou, mālō e tokoni ki heʻetau fakamafola. Ko ʻetau kau fakataha atu ai pē heni. ʻEtau fononga ai pē ʻi he ngaahi uike ko eni ka hoko mai, pea ʻoku kei faingamālie pē foki ia, kapau ʻoku ʻi ai ha kautaha pe ko ha kulupu, pe ko ha ngaahi kulupu ako tutuku, nau fie poupou ki heʻenau ngaahi ʻapiako, ʻatā pē, ʻatā pē ia. Ke kau mai ʻi he sponsor ʻo ʻetau ngaahi vaʻinga. Hangē foki ko ʻene tuʻu ko ē ʻi he ʻaho ni, ko ʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ʻi Teufaiva ʻi he ʻaho ni. Ko ʻetau ngaahi vaʻinga ko ia ʻi Teufaiva, ʻoku tau ʻi ai he ʻaho ni, ko eni, ko e tafi malaʻe eni, ʻa e Grade 1A, ʻa e Kolisi ko Tupou, pea mo ʻApifoʻou. Ko e hoko atu ai ko e ngaahi timi tau 18 leva ia. Hoko atu ai ko e Kolisi Tonga pea mo Tupou High, tau kāsete leva Tonga High mo Toloa, pea tau lahi leva Liahona mo ʻApifoʻou. Ko e ngaahi vaʻinga mālie. ʻE kau kolisi tutuku, ʻe faingamālie ke mou hā ai leva he ngaahi vaʻinga ko eni hoʻomou fānau ʻi he poupou ʻi hono fakamafola ʻo e ngaahi vaʻinga ʻa eni ʻoku tau ʻinasi ai ʻi he lolotonga ni. Laʻā lelei ʻaupito pea ʻalomālie ʻa Teufaiva ʻi he houa ko eni. ʻAlomālie pea ʻoku maau mālie malaʻe ia. Pea kapau ʻoku ke fie fononga mai ki Teufaiva ki he ngaahi vaʻinga ʻoku ʻatā. ʻOku ʻikai ke tatau ʻete fanongo mo ʻete mamata ʻa kita mo ʻete aʻu tonu mai pē ʻo ʻi he grandstand ʻi he vaʻinga ko ia ʻo ʻetau fānau pea poupou ai pē ki he kōmiti sipoti ko ia ʻa e ngaahi ako, kōmiti kau puleako, pehē foki heʻetau kōmiti ʻakapulu e ngaahi ako. Fai fatongia mei ai foki ʻa faifekau Hingano Halaufia pea mo e kōmiti. ʻI ai e poupou mo e fengāueʻaki ʻoku tau fakahoko, ʻoku malava ai ʻetau faingamālie, ʻetau kau fakataha ʻi he hono tuku atu, fakamafola ʻetau ngaahi vaʻinga. ʻI he hokohoko atu ko eni ngaahi uike ʻoku tau fononga mo ia. Ko ia, ko e hangē pē ko ʻeku lave, ko e talitali pē foki ki he meʻa mai ʻa e tama tuʻi fakaleʻo. Ka tau kae kamata ʻa e polokalama. ʻE toki fakataukei pē foki ʻa e faifekau Hingano Halaufia e polokalama, ʻe ʻi ai pē hono kiʻi talitali pea mo hono kamata ʻo e kātoanga ko ia ʻo e ʻaho ni. Ka tau kau fakataha ai mo kimoutolu. ʻE tau toki lave atu pē hangē ko e lolotonga e vaʻinga, toki tulituli atu ai pē he hingoa ʻetau fānau, ka mou meʻa mai pē. Mou meʻa mai pē heʻetau Facebook mo YouTube. Mou ʻosi meaʻi pē moutolu homou fānau, ʻenau vaʻinga ʻi loto malaʻe. Pea tau poupou kātoa ai pē ʻi heʻetau fānau. Ko ia ko e tuʻu ia ʻetau polokalama. Tuʻu ia e kātoanga ʻi he ʻaho ni. Pea ʻoku tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ʻo e houa ni. Kiʻi kakai pē, meimei ko e ngaahi vaʻinga foki, toki ʻunu mai pē ʻa e kau vaʻinga ia, pea mo e kau poupou, ki honau takitaha vaʻinga. Ka ko e kau poupou te nau ʻi ai. ʻI heni, ʻatā pē ʻa Teufaiva. Mou meʻa mai ke tau kau fakataha ai ʻi he kātoanga ʻo e vaʻinga ʻakapulu ʻa ʻetau fānau ʻi heni. ʻI he malaʻe ko Teufaiva, ko e malaʻe ʻakapulu fakafonua ia ʻa Tonga, ʻi he fakavahaʻapuleʻanga, ʻi he fakalotofonua, tau kau fakataha atu ai ʻi he faingamālie ko ia. Ko e tuʻu pē ʻetau polokalama, ko ʻetau talitali ai pē ai, faingamālie ko ia. Kau kiʻi hangē pē ko ʻeku mou meʻa ki ai, kiʻi makehe ʻa Teufaiva ʻi he ʻaho ni. ʻOku kiʻi longolongo kātoanga, pea ʻoku papangaʻeiki ʻa Teufaiva. Koeʻuhi, he kuo ʻamanaki ke meʻa heni e Tuʻi Fakaleʻo. Ke meʻa ai ki he talēniti e fānau, ka tautautefito ko e poupou foki ia ki he maʻimoa ʻa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo mo e Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou. Pea te tau toki muimui atu ai pē he vaʻinga ʻi he lolotonga ʻa e lele ko ia ʻa e vaʻinga. ʻAi ke taʻefietukua ai pē foki hono kei fakamālōʻia ai pē. ʻA ia ko e taimi faingamālie ke tau kau fakataha atu ai he houa ko eni. Hono fakamālōʻia ai pē foki ʻo ʻetau kau sponsors ʻo ʻetau fakamafola. ʻI ai e fakamālō heni ki he CEO ʻo e MIA, Polotu Paunga pea mo e Potungāue ʻa e Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, MIA. ʻA ia ʻoku ʻi ai ko ē ʻetau sipoti. Fakamālō ai pē kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Mālō e poupou. Fakamālō heni ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ko ia ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu kia Tēvita Huʻakau pea mo e poate ʻo e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga, e TAMA, e Small Industries ʻi Maʻufanga. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻa e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō atu. Fakamālō atu ai pē kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate Taulanga. Ko e poupou ki he talēniti ʻetau fānau. Pehē foki ʻa e fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Stars Group of Companies, pea mo e Five Star Finances. Mālō e poupou, mālō e tokoni, mālō ʻetau fengāueʻaki, tau kei fataki mai ʻa hono poupou ai pē ki he talēniti ʻetau fānau, mo toe aʻutaki atu foki ki heʻetau kau poupou, ʻikai ke nau ʻi heni, ka ʻoku meimei foki ko e fakataumuʻa atu ʻetau live stream mo ʻetau fakamafola kia kinautolu ko ia ʻoku ʻikai ke nau lava ke nau aʻu mai ki Teufaiva. Tautautefito ki he ngaahi fonua ʻi muli, ngaahi ʻotu motu ko ia ki tahi, ʻoku ʻikai ke nau ʻi heni, koeʻuhi ke tau kau fakataha pē ʻo hangē pē ʻoku tau ʻi heni pē. Moutolu ko ia ʻi Tongatapu ʻoku mou lava lelei pē ʻo aʻu mai ki Teufaiva, mou kātaki fakamolemole, mou aʻu mai pē moutolu ki Teufaiva. Poupou ki heʻetau fakalele ʻetau feʻauhi mo tokoni ai pē ki he poupouʻi ʻa e talēniti ko ia ʻetau fānau ʻi Teufaiva. Mokomoko lelei ʻa Teufaiva ʻi he ʻaho ni, māfana pē ʻea fakalūkufua. Ka ʻoku ʻi ai pē kiʻi angiangi ʻoku tau kau fakataha ai ʻi he houa ko eni. Ko ia, tau talitali ai pē ki he tūʻuta mai ʻa e Tuʻi Fakaleʻo kae kamata ʻetau polokalama. malama. ʻIo ko e tefua, ko e tefua ʻa Vakalautala. Ka ko hai au, ko hai au ke u fakamatala ʻa e maʻimoa ola, kuo ola pea tuʻu moʻunga. ʻIlo ʻe ha punake, ʻe ha punake mo Haʻamaau ʻa e teki faiva, teki faiva ʻa e Painimutu. Ko e tokaʻi Maʻananga, ʻi Maʻananga fakaloʻau. Talu mei muʻa, mei muʻa hono fakafolau. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, ʻe ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu, manatu, ʻa e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo toʻonga kuo malave loto ʻiate au. Kuo tau lave ai, lave ai hono momona. Ko e ʻefinanga, ʻefinanga ki he fononga. Ko e kai ia ʻa e ki he lelei taha. ʻA e koula siueli, koula siueli haohaoa. Sangone Teleʻanua, Teleʻanua mo Kava. Ko e Falefā, Falefā ʻo e Falemama. ʻA e Faʻimata, Faʻimata ʻo Tauʻatāina. ʻOku kei manongi, manongi pea ʻe lauikuonga. Taʻu 1947, ʻena ʻoku kei tuʻu, kei tuʻu, ʻe ʻikai te ke ngalo, ko e ʻi heʻeku manatu, manatu, ʻa e Tonga hai, faiʻanga ʻo e laukau. Hoʻo toʻonga kuo malave loto ʻiate au. Kolisi ko Tupou. Lanu pulū, pehē foki e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Pilinisesi Sinaitakala. Pea mo e Kātaki ʻo meʻa hifo. ʻI loto he taimi ni he fofonga grandstand. E tamasiʻi ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Kapiteni ia. Ko ena ko kapiteni foki. Pea mo ʻEiki Tēvita ʻUnga Maʻafu. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua pē taha. ʻOtua lauikuonga pea taʻengata. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua naʻe fili ʻe he ʻUluaki Fā, Tupou ʻUluaki, ke hoko ʻa e ʻAfiona ko e ʻOtua pē ʻo homau kiʻi fonua. ʻOtua ko ia, talanoa ki ai ʻa e Saame ʻo e ʻaho, ko e hā ʻa e tangata ke ke manatu ai kiate ia, ko e hako ʻo ʻĀtama ke ke ʻahiʻahiʻi. ʻUhinga ia ʻo e vilingia e fuka ʻi Palasi, ʻa e taʻataʻa homau ʻEiki Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, ke fakamahino ki he fonua ko e ʻofa ia ʻa e ʻOtua. Mau fakafetaʻi atu koeʻuhi ko e ʻaho ko ē. Hāʻele ʻa he Tuʻi Fakaleo, kae ʻumaʻā e Pilinisesi Kalauni, ʻa e kātoanga ʻo e ʻaho ko eni. Koeʻuhi ko e maʻimoa ʻa e tama Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo. Kuo ne afeitaulalo ke hifo mai, ke toʻu mo hono kakai ʻi heʻene maʻimoa ʻakapulu. Ko hai ha loto ʻe taʻefiefia mo e fakafetaʻi, koeʻuhi ko e maʻimoa e tama pea mo hono kakai. Mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio. Ko e fakaʻānaua ia e Saame, ke fakalāngilangi ʻOtua ʻa e faʻahinga ʻo e tangata. Pea ʻikai ngata he fakalāngilangi ʻOtua, ka ne tauhi fakasētuata e koloa kuo foaki ʻe he ʻAfiona. Ko e talēniti kuo ke foaki maʻa e tama pilinisi kae ʻumaʻā e hako tupu ʻo e fonua, ke nau tauhi fakasevāniti, fakasētuata lelei, ke hoko ko e maʻuʻanga moʻui, ke hoko ko e lāngilangiʻiaʻanga ʻo e ʻAfiona, pea ke hoko ia ko e monūʻiaʻanga ʻo e fāmili pea mo e fonua. ʻOtua, mau lotu pē ki hoʻo ʻAfio, koeʻuhi ko e vaʻinga ʻo e ʻaho ko eni. Kau pē ʻa e ʻAfiona ke melino pea fiefia ʻa e ʻaho. Faitāpuekina ʻa e tama Tuʻi Fakaleo, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, ngaahi ngafa fatongia kotoa pē ʻoku tuku falala ʻe he fonua ke faitāpuekina pea fakamonūʻia. Tataki ʻa e fatongia ʻo e ʻaho ko eni, ke kei lāngilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, pea mau monūʻia ai ʻia Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga, ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tapu ki he kelekele tupuʻa ʻo e Maʻimoa Ako, Maʻimoa Sipoti he fonua ʻo Tupou. Tapu ki heʻene ʻAfio Tama Tuʻi Fakaleʻo kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi Kalauni. Tapu ki he ʻEiki Nōpele ʻEne ʻAfio Maʻafu Sela mo Houʻeiki. Fakatapu ki he ngaahi tuʻunga hono kotoa pē ʻoku faʻa aofaki ʻi he haʻofanga ni kae ʻatā mo e finemotuʻa ni ke fakafofonga ha fiefia. Fakafofonga ʻa e Palesiteni ʻo e Kōmiti ʻa e Kau Puleako ʻo e Ngaahi Kolisi ʻa Tonga ʻi he fiefia pea mo e fakafetaʻi koeʻuhi ko e ʻaho makehe kuo langimaʻa ai ʻa e ʻaho ni. Pangai fakaola e hau, tau e langi e ʻaho ko eni, hāʻele ʻa e Tama Tuʻi Fakaleʻo ʻa e kelekele ʻo Teufaiva ke ʻafio tonu ʻi he Maʻimoa ʻAkapulu e tama ko Tāufaʻāhau. Pea mau lave monū ai, hangē kuo kakato ʻa ʻemau fiefia, pea hoko mo ʻemau ʻamanaki ʻi he efiafi ʻaho fakakoloa ko eni. Mau laveʻi pē ʻamanaki hāʻele ʻa ʻEne ʻAfio ʻa e ʻaho ko eni pea kuo fiefia homau ngaahi loto. Mau talatalanoa pē ʻi he mahuʻinga ʻo e tau ko eni. Pea ʻoku mahino kiate kimautolu, neongo ʻe ʻosi eni pea ʻi ai e ngaahi tau ʻe hoko mai, ka ki he anga ʻa ʻemau fakakaukau ko e tau lahi eni e ʻaho ni. Koeʻuhi ʻoku ʻafio heni ʻa e Hau ʻo Tonga, kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi, kae ʻumaʻā hono houʻeiki. Ko ia ʻoku mau talitali loto māfana ʻa e ʻAfiona, koeʻuhi ko e ʻaho ko eni pea fakatauange ke toka mai e hōifua ʻa e ʻOtua fakamalumalu Tama Tuʻi Fakaleʻo kae ʻumaʻā e Taʻahine Pilinisesi mo hona fale, tamasiʻi ko Tāufaʻāhau Manumatango kae ʻumaʻā e fānau vaʻinga e ʻaho ko eni. Fakatauange ke toka mai e hōifua ʻa e ʻOtua ʻo fakamalumalu mo tāpuekina kitautolu. Leveleva he kau tatau atu. Teuteu, teuteu, punou. Mālō, Pangai Fakaola e Langi, fakamolemole, ko e faingamālie ko eni ke maʻimoa e tama tau. Kātaki ke tau pasipasiʻi mai e tama ko Tāufaʻāhau, kae ʻumaʻā e kapiteni ʻa e timi e Kolisi ko Tupou, pe kapiteni ʻa e Kolisi ʻApifoʻou. ʻIo, ko ia, mālō, mālō ko ena kuo tau lava hono fakahoko e polokalama ka ko hono talitali e Tuʻi Fakalea ʻo Tonga, Tama Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē foki kia Pilinisesi Sinaitakala. ʻI Teufaiva, ʻi loto malaʻe he taimi ni, ko e ongo timi eni kuo na ʻi ai, ʻe kamata ko ia e vaʻinga. ʻE kick off ʻa Toloa mei he tafaʻaki fakatonga, kae maluʻi mai ʻe ʻApifoʻou ʻa e tafaʻaki fakatokelau ʻo e malaʻe. he kick off ʻa Toloa. ʻOku fakatokangaʻi pē ko ʻenau hafe ena ko e tamasiʻi ko Sione Vailea. Tangata ia ko e tangata mofu faiva. ʻAi ke ʻalu atu, toʻo lelei mai pē ia ʻe he kapiteni ena tamasiʻi ko ʻApifoʻou. Lele kalo tamasiʻi ia ʻoku ʻikai ke toe meʻa. Fesi ko ia ʻApifoʻou, toki taliʻi mai mei he tafaʻaki ko ē ʻa Toloa, tuku hifo ai ki lalo. Ko e mita 10 pē ena ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga. Tuku mai ki tuʻa. Kau fōueti mo e kau lele pulu. Fakamaʻu atu ki ai, tuku hifo ai ki lalo. Ko e fakamaau ko ena ʻi loto ʻi he tau ko eni ko Toutou ʻOfavea. Tuku mai ki mui, ko e leʻo kolo ena ʻa Toloa ena. ʻOku ʻi ai ʻa Kātoa. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Paasi ʻa knock on, maʻu ia ʻe ʻApifoʻou. Tuku hifo ki lalo he veʻe halfway. Tuku atu ki mui. Mālie e lele ʻa ʻApifoʻou ki saisaiti mai e breakaway ia. Tuku ki mui. ʻI fakamaʻu pē ʻApifoʻou ia. 1-2 pē fakamaʻu. Ka nau ʻunu pē ki muʻa. Ko ʻenau ʻosi ʻunu hake ki he tafaʻaki halfway ko ia ʻa Toloa he taimi ni. Tuku ki tuʻa ki he tautoaʻa. Takai. Vave ʻaupito hono ʻaofi atu ʻe Toloa ia e tifeni ki he tafaʻaki ko ē ki kō. Ka ʻoku ʻikai leva e knock on ʻa ʻApifoʻou. Knock on ko eni ʻi he mita 10 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tafaʻaki ki kō e malaʻe. Pea te nau sikalamu ai. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa Vailea. Hafe ia ʻa Toloa. Manatuʻi ko e kau tokoni kapiteni ia. Ko e ongo kapiteni foki ia, ʻa Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo pea mo ʻEiki Tēvita ʻUnga. ʻAi ke tuku mai ki tuʻa ki he tautoaʻa. Taha ena he senitā lele mālie ʻaupito ʻa Toloa. ʻI he vaʻinga ko ia he uike kuo ʻosi, ko Filimone, Tēvita Filimone. ʻOku tautea ia ʻa Toloa heni ko e tali ʻa ʻApifoʻou ka ke toe ʻi ai e meesi ia. ʻAi ke. Kei Toloa pē. Mita ʻe 22 ena ʻoku ʻi ai, Vailea. Tuku mai ki heʻene leʻo kolo kia Kātoa. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni ʻoku ʻi ai ʻa Similai. Ko ʻene sekeni ia. Nau kiʻi fakamaʻu ai. Vailea ena, ʻoku nau ʻi loto he taimi ni he mita 22. Tuku mai ki mui ʻoku ʻi ai ʻa Fanua. Vailea, nounou atu pē ki heʻene breakaway ko ia ko Lehaʻuli. Kei Toloa pē. Hangatonu pē ena ki he loto ko, meimei hangatonu ki he loto kolo he taimi ni e ʻohokai ko eni ʻa Toloa. Mahalo ko e mita ʻe 10. Tuku ki tuʻa ki he tautoaʻa. Kiʻi fakatokolahi mo e kapakau ko eni heni ʻa Filipine. Loto kolo ena ʻoku nau toe ofi atu pē ki ai. Tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. Ko e masiʻi ena ko Filimone. Takai ki tuʻa, monoʻi ki heʻene kapakau ʻi kō, ki he laini tataʻo he tuliki ʻo tataʻo. Tau ko Filipine ia. Naʻa ne fai e foʻi tataʻo ko ia. Kae ʻikai ke tataʻo, ē. Hangē kiate au naʻe ʻauti. Kae foki mai ki he tautea. Ko e tali māʻolunga, ē. Tautea ko eni loto pē mita 22 hangatonu ki he kolo. Vailea. Tepi. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene breakaway ko ia ko Manuofetoa. Toe ʻi ai, kei ʻi ai pē tautea ʻa Toloa. Vailea, fakasio mai ʻene kau lele pulu. Nounouʻi atu ki kō. Hūhū atu ai pē ki loto. Pea mo Lehaʻuli, tuku ki lalo. Kei ʻalu pē ʻa Toloa he taimi ni. Ko Fanua. Loto kolo ena ʻoku nau ofi ʻaupito ki ai he taimi ni. Toʻo ʻe Vailea kae ʻikai ke ne paasi ka ne feinga hū. Tali ʻe tuku mai ki mui. Toe ʻi ai pē tautea ʻa Toloa. Ko e tali ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻI taʻofi ai e fakamaau. ʻI taʻofi ai ʻa e vaʻinga. Kae ʻunu ki mui ʻa ʻApifoʻou ki he laini tataʻo. Pau pē ke nau ʻi he laini tataʻo, ko e mita 5 pē ena. Ka kuo ʻosi tuʻu atu pē fōueti ai ʻa Toloa ko e tepi pē. ʻOku ʻikai ke falala Toloa ki he vaʻe masiʻi ko ena ko Filiʻai, ē. ʻIkai ke, Filimone. ʻAlu, tepi pē ʻunu atu. Laini tataʻo ena, ʻo tataʻo. Aʻu ki he laini tataʻo, tataʻo. ʻIo. Tataʻo ai ʻa Toloa. Fuofua poini ai pē ia. ʻO tuʻu ia ʻe Toloa ko e nima. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻe ʻAka. 5 ki he 0, teʻeki ai ke lau ʻe ʻAka. Ka ko e ʻaka loto kolo pē foki. ʻA ia ko e tataʻo ko ē naʻe fakahoko ia ʻe nau fika fitu ʻa Toloa ko ʻInisaini Manuofetoa. Ka ko e ʻaka Similai. Kātaki ko Pangataʻa pē. Tangata ʻaka ena Toloa ko. Masiʻi ko ia ko Sione Pangataʻa. ʻA faʻahinga tuliki pē malaʻe ia. ʻIo, ʻakahi ʻo hū. Ko e kai ia taimi ni kuo 7 ʻa Toloa, ʻe kei 0 pē ʻApifoʻou. 7 ʻa Toloa kei 0 pē ʻApifoʻou. Ko e pati foki miniti ʻe 20 pē. Miniti ʻe 20 pē ʻa e vaʻinga. Pangai Fakaola, fakatulou atu pē muʻa kae tuku ke fakataukei atu ʻa e kau vaʻinga ʻoku vaʻinga fakataha ʻi he maʻimoa ʻa e tama Pilinisi ʻi he hoʻatā ni. Pea mo e tama ko Tāufaʻāhau. Ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou. ʻApifoʻou. Ko e matatolu fika ʻuluaki mo e kapiteni, Tāufaʻāhau Manumataongo Tukuʻaho. Ko e huka, Samuela Kolo. Ko e matatolu fika tolu, Heiki Teitaʻunga Maʻafu, ko e tokoni kapiteni. Ongo hū ua, ko Siosifa Matakaiongo, pea mo ʻApakasi Fanua. Tuku mai, tuku ki mui. ʻInisaini Manuofetoa. Toloa he taimi ni ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tuku ki mui. Hano ʻakahi mai ki he ʻauti he leʻo kolo ʻe ʻElika Katoa. ʻE ʻunu atu ʻa ʻApifoʻou ʻo nau laine ʻauti ʻi loto ʻi he mita 22 ko ia ʻo Toloa. Laine ʻauti ʻa ʻApifoʻou. Tuku lelei hifo ia ki lalo. Siʻi vave ʻaupito hono veuki mai ka kuo tautea ia ʻa Toloa ko e offside ē, teʻeki ai ke ʻosi e laine ʻauti. Tuhu e kapiteni. Tuhu e kapiteni ʻa ʻApifoʻou ia ki he loto kolo ke ʻaka fakahū. Kapiteni ena ʻoku fai ʻaka Fiula. ʻAkahi ʻe Fiula ki he matangi kae ʻalu hangatonu pē kae ʻikai ke toe afe mai ki loto. Ko ia kei tuʻu maʻu pē kai ai, 7 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. ʻUnu atu ki loto. Kei ʻoni pē foki ʻa e pulu, koeʻuhi ko e tautea. ʻAka tautea. Naʻe kei loto malaʻe pē ʻa e vaʻinga. Ko ia, ka ko ʻenau ʻoho atu ko ē ki ai ʻo knock on ai ʻa ʻApifoʻou. ʻA ia, ʻe sikalamu ai pē ʻa Toloa. Sikalamu atu ʻa Toloa ʻi honau mita 10 pē. Tafaʻaki fakahahake ia malaʻe. Sikalamu ia ʻa Vailea. Tuku mai Vailea ki tuʻa. Pāngataʻa. Hū mai mei he leʻo kolo ʻa Kātoa. Tuku hifo ki lalo, feinga ke toʻo ʻe ʻApifoʻou, ʻikai, kei toloa pē. Mita 22 ena. Vailea, hangatonu ki mui kia Pāngataʻa. ʻAno pamuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni ka nau tuli mai ki ai. Haʻu e pulu ʻo ʻauti lelei mai ki he mita ʻe 10 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ko Kātoa ena ne fai e foʻi ʻaka laine ko ia. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Kakahi ʻo ʻauti, full ʻauti e foʻi ʻaka ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻOku ʻi ai toe foki atu pē ki he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 pē ko eni ʻa ʻApifoʻou, ka ko e pulu ia ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Toloa. ʻUnu mai ki ai e huka ko ia ʻa Toloa ia, ko Samiuela Kolo. Ne fai e lī pulu. ʻIo, tuku hifo ki lalo, Vailea, ʻalu ki tuʻa kia Pāngataʻa. Nau kiʻi helekosi toe vilo atu pē ʻa Pāngataʻa ki ai, fakatokolahi hake, pea mo ʻenau leʻo kolo ʻi loto ʻa Kātoa. Saiti ʻa Kātoa toe takai ki tuʻa ki heʻene kapakau ki kō, kei Kātoa pē. Toki monoʻi ki heʻene kapakau ki tuʻa, kia Filipine, foki mai ki loto. Toloa he taimi ni ʻoku kei ʻi ai pē pulu, fanua ena ʻoku ʻi ai. Tuku hifo e mita 22, ʻosi ʻi ai e advantage tautea ʻa Toloa. Tuku mai ki tuʻa. ʻUnu atu ki ai pea mo Fonua, ko e kapite, ko e fika 8. Toloa ena ʻoku ʻi loto pē he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou he taimi ni. Vailea, tukuʻi mai ki heʻene fika 6 kia Lehaʻuli. Hangatonu atu, taliʻi ai tuku ki lalo. Kei Toloa pē, Vailea, tuku mai pē ki heʻene kau tautuaʻa, ʻalu atu, pea mo Similai. Tuku ki lalo, mita 5 pē ena ki he laini tataʻo, tuliki fuka, Tokelau Hihifo eni. Tuku mai ki loto. Hangatonu ki loto pea mo Matakaiongo. ʻAlu atu ai pē, he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa, Siosifa Matakaiongo. ʻI he laini tataʻo, tataʻo. Toe ʻunu hake he taimi ni ʻa Toloa ʻo 12, ʻikai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻo 12, ʻikai ke lau e ʻaka. Pāngataʻa ai pē. ʻI mālohi e havili. ʻAlu atu ʻakahi, ʻalu atu hangatonu, ʻo hū. ʻUnu hake ai pē kai ʻo 14. 14 ki he 0. 14 Toloa, 0 ʻApifoʻou, Grade 1A eni ʻi Teufaiva. ʻE foki mai ki he halfway, ʻe restart mei ai ʻa ʻApifoʻou. Hano tolopu māʻolunga mai ʻe Fiula. Hapo lelei atu pē Vailea. Tukuʻi ki mui ki heʻene fika 8. Tuku ki lalo. Tuku atu ki he tamasiʻi ko Taufaʻāhau ena. ʻE ʻosi kotoa e fōueti ʻa ʻApifoʻou hono feinga ke puke tamasiʻi. Tuku ʻe Vailea ki tuʻa. ʻOsi maau lelei mai pē ʻa Kātoa mei loto mei heʻene 22. ʻAkahi mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻunu mai atu ki ai e kapakau ko eni ʻa ʻApifoʻou. ʻOsi vave ʻaupito e tauhoa mai ki ai ʻa Kātoa, ʻa e leʻo kolo pē ko ena ʻa Toloa. Tuku hifo ai ki lalo. Fakamaʻu ai ʻa ʻApifoʻou ia heʻenau tafaʻaki hāfuei. Haafe, takai mai ki he tafaʻaki blindside ko eni. Kei lele pē, hao, toe pē leʻo kolo he taimi ni. Tekoloʻi kei ʻalu pē. ʻI kakalo holo e leʻo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea ʻa ʻApifoʻou, advantage, ko e tali māʻolunga. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Mata tolu ena ʻa ʻApifoʻou ena. Lele. Tuku hifo ai ki lalo. Nau ʻunu atu ki loto he mita 22 ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Kei fakamaʻu ai pē ʻa ʻApifoʻou. Tuku mai tafaʻaki ko eni. Fiula, kapiteni ena ʻoku vilo mai tafaʻaki ko eni. Tuʻu fesi foki ka ʻoku ʻalu pē ki he ongo tafaʻaki. Tuku atu ki loto. Ko e naʻe kiʻi knock on ia ka kuo foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, ko e tali māʻolunga. Mita 22 pē, mita 22 pē, ʻosi ʻunu atu kia Fiula, kapiteni. ʻAka laine. Hanga mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni Fakahihifo ʻAkahi. ʻIkai ke ʻauti. Hapo lelei atu pē ia ʻe Kātoa. Toe ʻakahi fakafoki mai ʻo totolo mai foʻi ʻaka. ʻIkai ke ʻalu lahi ʻolunga. Haʻu lalo pē foʻi ʻaka. Toe ʻauti mai pē ki he mita 22. ʻA ia ʻe toe laine ʻauti atu pē ʻApifoʻou ai. ʻI he mita 22 ko eni ʻo Toloa. Laine ʻauti Fakahihifo eni. ʻA ia pē ko e laine ʻauti eni he grandstand. Lī atu, tuku ki lalo. ʻAlu ki he Tautoaʻa. ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku nau fakamaʻu pē honau veʻe mita ʻe 22. ʻEi, pick and go pē fōueti ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻOsi ʻi ai pē mo ʻenau tautea. Knock on, ʻio, ko e tautea ia. Fakahoko leva e tautea. ʻEi, tali māʻolunga ai pē. Kae fili ʻApifoʻou ke nau sikalamu. Fili ʻApifoʻou ke nau sikalamu. Takai mai haafe ki he tafaʻaki Fakahihifo ko eni, mono mai kia Fiula. Takai ʻa Fiula ki tuʻa. Kei ʻalu pē. Toe saiti. Toe pē leʻo kolo. ʻOsi he mita ʻe 8 nai ki he laine tataʻo he taimi ni ʻa ʻApifoʻou. Tuliki Sanitelu eni. Fakamaʻu ai. Tuku mai ki loto ki heʻenau kau fōueti. Kiʻi breakaway fika 6 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Kiʻi leka ʻaupito ia. Ka ko e poto he lele. Kae kehe, toʻo hake ʻenau kau mata tolu. ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa. Ko e taliʻi pē ʻo tekelele fakaholomui mai. Kei ʻApifoʻou pē taimi ni, veʻe mita 5 ko ia ʻo Toloa ki he laine tataʻo. Fakatātā e haafe, tuku mai ki tuʻa. Fiula, takai mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Haʻu hangatonu mai kia ʻEiki Tēvita ʻUnga. Taliʻi ai. ʻO, nau kiʻi lele kae knock on. Knock on ʻApifoʻou. Ko e mole e faingamālie ʻo ʻApifoʻou. Toe mole e faingamālie ʻo ʻApifoʻou. ʻA ia ʻe sikalamu mai ai pē ʻa Toloa. Sikalamu mai ai pē ʻa Toloa mei honau mita ʻe 8 nai, ki honau laine tataʻo. Pikapu, tuku ki he Tautoaʻa ki tuʻa. Hū mai ki loto. Pea mo hona fika 8 ai pē ena, Fanua. Fonua. Hū mai ki loto. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Toloa. Ka ʻoku nau kei loto pē honau mita ʻe 22, hano kiʻi pomuʻi mai ki loto mui ʻe Vailea, ka ʻikai ke ʻi ai ha advantage ai ʻa Toloa. ʻE foki leva ki he tautea ʻi tali māʻolunga ʻa Foʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa Kātoa. ʻAkahi ki he tafaʻaki line out kiko. ʻAlu atu, ʻalu atu. ʻŌ. Hapo mai pē he kapakau ko ia ʻa Foʻou, kae knock on. Ko ia, te nau ʻai e sikalamu ko ia knock on ko ia. Ka ko e mālōlō ia. Mālōlō ia, matuʻu taki miniti ʻe 20 pē. Mālōlō ia vaʻinga ko eni, ko e kai, kuo 14 ʻa Toloa, kei 0 pē ʻa Foʻou. Tau toki foki mai konga ua. Ko ia, tau miniti ʻe 3 pē, tau tuʻu konga ua. Mālō. mālō, mālō, tau ʻunuʻunu atu tautolu ki he konga hono ua. Konga hono ua e vaʻinga ko eni, Grade 1A, ʻa e ʻApifoʻou, pea mo e Kolisi ko Tupou. Kick off ʻa ʻApifoʻou. Fiula. Tuʻunga ua e kau fika ʻuluaki ʻo e ʻaho ni. Hapo lelei mai pē ia ʻe e Kolisi ko Tupou, ʻosi kamata ke ʻilonga ʻimipeki ki loto ʻa e timi ko ia ʻa Toloa. He anga ʻeku vakai atu ki hena ko Soni Luka. Ko e, ʻoi. Tevita ʻUnga. Tuku hifo e pulu ki lalo. Tuku mai Vailea ki tuʻa. Kātoa ena kuo ʻosi hangatonu atu pē mei he tuʻa ko ia e ʻuluaki. ʻUnu mai ki mui. Tō pulu Mafua, teka ki mui, nau taufetuli ki ai. Ko e sokaʻi atu ʻe Toloa. Sokaʻi atu e fika 22 ko ena ʻa Toloa ko Charlie Leao. Hangē ʻoku lave ʻosi ʻi ai e fetongitongi ki loto. Timi ko eni ʻa Toloa. Fika 22 ko eni e kapakau ko eni, ko Charlie Leao ia. Ka ko e pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa ʻApifoʻou ʻi tuʻa pē honau mita 22. Tafaʻaki line out ko eni e grandstand. Ka ko e line out ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku hifo ki lalo. Kiʻi ʻunu mai Fiula tuʻu haafe. ʻAkahi hangatonu mai ki he kapakau ko eni ʻa Leao. Haʻu e pulu ʻo tō pē ʻi loto, Mafua mai ki tuʻa. ʻAka lelei ʻaupito. Fai ʻe Fiula. Hangē ka tau kiʻi ʻunu mai Fiula ki he haafe. ʻO tuʻu ai. Kapiteni ko eni ʻa ʻApifoʻou. ʻUnu e haafe ia ki tuʻa ki he fēsi. Ka ko e pulu ia ʻa Toloa, ko e huka foʻou ena ʻa Toloa ʻoku ʻi loto ko Siu Fatai. Tuku ki tuʻa. Kātoa, ʻa hono pamuʻi mai tuʻa heʻene 22, haʻu ʻo ʻova ki tuʻa. ʻA ia te nau foki leva ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka ai. ʻO ʻunu mai ki ai ʻa ʻApifoʻou ia ʻo line out ai. ʻUnu mai ʻApifoʻou line out ʻi he feituʻu ko eni naʻe fai ai ʻa e ʻaka. Tuku ki loto, ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai. Kei ʻApifoʻou pē. ʻE vahaʻa e halfway mo e 22. Loto mālie malaʻe. Fiula, ko ena ʻoku ʻi he haafe he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai ʻenau kau fōueti ai. Kei ʻApifoʻou, ʻunu atu mo ʻenau haafe. Kei ʻalu pē taimi ni ʻApifoʻou. Ka kuo pehē fakamaau naʻe knock on ai. Ko ia te nau ʻai e knock on. Tuku ki mui, kātoa ʻenau ʻoku ʻi ai. Takai mai kātoa ki he tafaʻaki ko eni. Paasi mai ki heʻenau kau tautoaʻa pē ena ʻa Toloa. Masiʻi ena ko Similai. ʻOku meʻa Vailea. Kei toloa pē. Ko Matakaiongo ena. Ki lalo. Vailea. Hangatonu. ʻAlu atu ʻo knock on e pulu ia Fonua. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou, ko e puke pulu he tēkolo. Pulu ia ʻa Toloa, pulu ia ʻa Vailea. Haʻu he tafaʻaki ko eni, ʻio, ko Kātoa ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Tuku ki lalo, tuku ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Matakaiongo, Sifa. Kei toloa pē he taimi ni. ʻUnu atu pea mo ʻOtuafi. Ē, ko loto kolo ena ʻoku hangatonu ki ai ʻo ʻohokai ko ena ʻa Toloa he taimi ni ka kuo mole pulu ia ki ʻApifoʻou. Tuku ki tuʻa. ʻOsi talitali lelei mai pē ʻa Fiulai, ʻakahi mai. Kātoa ena ʻoku maʻu e pulu, takai mai ki he tafaʻaki ko eni. Toe saiti hangatonu ki loto. ʻOku ʻi tuʻa pē ʻa Leao ʻene kapakau, ka ʻoku tuku e pulu ki lalo. Vailea, haʻu ki tuʻa kia Tēvita ʻUnga. Kei fute atu pē ʻa Tēvita ʻUnga. Tuku ki lalo. Taufaʻahau ena ʻoku teuteu ke ne maʻi muʻa meʻa mo e pulu. ʻOua, ʻalu atu ai pē ko e laini tataʻo ena. Holo atu. Tuku ai ki lalo. Kei toloa pē, ko e laini tataʻo pē ena. ʻAno, ʻunuʻi atu pea mo Toloa, ʻalu atu pē ki he laini tataʻo. ʻOtuafi, mate mo e pulu ki lalo. Tuku ki tuʻa. ʻIo, hangatonu mo Kātoa ki he loto kolo ʻo tataʻo. ʻElika Kātoa. Ki he laini tataʻo ʻo toe tataʻo ai ʻa Toloa ia. Toe ʻunu e kai ʻo Toloa he taimi ni ʻo 19. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo Toloa 19. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻOku ʻalu pē mo e fetongitongi ki loto. Pāngataʻa ena ʻoku ʻi ai. ʻAka loto kolo pē. Ko e 19 pe ko e 21. Ko e tuʻu ia ʻa e poini kapau ʻe hū pe hala. Pāngataʻa. Sione Pāngataʻa. Manga atu ʻakahi, ʻalu atu, haʻu, hangatonu mo e māʻolunga hū. Ko ia kuo ʻunu hake ʻa Toloa 21. ʻUnu hake ʻa Toloa he taimi ni 21. Kei noa pē ʻApifoʻou. Hangē kiate au ʻe fetongi ʻa Toloa. ʻOku fakatokangaʻi foki ki lalo ko e ongo matatolu ena ʻoku fetongi, ʻoku na hū ki loto. ʻA ia ko e 17, 18. ʻO Siokivaha Timani mo Tonga Mafi. Ko e fetongi ia ʻa e Maʻimoa, kuo ola e Maʻimoa ia e tama ko Taufaʻahau, Manumataongo. Pehē foki ʻa ʻEiki Tēvita ʻUnga Maʻafu. Ko ena meʻa mai ki tuʻa. Ko e fetongi ia taimi ni ia, e timi ko ia Toloa. Kae kehe, kick off ʻa ʻApifoʻou, knock on ʻa Toloa. Knock on ʻa Toloa, ʻunu atu ʻa ʻApifoʻou ke nau sikalamu. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou ke nau sikalamu ʻi he Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa e hafe ʻApifoʻou ko ʻApi Havea. Ko e hafe ia ʻApifoʻou ki he ʻaho ni. ʻAlu pē mo e fetongitongi ki loto. Taimi tatau pē, teuteu mai ʻa e vaʻinga hoko, Kolisi Tonga mo Tupou High. Kae kehe ʻApifoʻou, ʻi he tafaʻaki ki kō, ʻalu ʻo ʻauti ki tuʻa he loto mita 22. ʻAuti he mita 22 ko ia ʻo Toloa. ʻA ia ʻe line out mai ai ʻa Toloa. Line out mai ai ʻa Toloa. Pulu ia ʻa Siu. Pulu ia ʻa Siu Fatai. Tuku ki tuʻa. Pāngataʻa. Haʻu e pekia ia ne senitā, sekeni ena. Haʻu ki he leʻo kolo kia Kātoa. Saiti ʻa Kātoa ki loto. Haʻu mai kia Tauhoa. Kei teʻeki ke puke, toe tuʻu hake pē ʻa Kātoa lele. Toki taliʻi mai he mita 10 ʻo tuku mai ki lalo. ʻUnu mai ki ai, fakamaʻu, Vailea. ʻAlu atu, nounou atu pē ki heʻene kau lele pulu pē, ʻosi ʻi ai ʻa Pehaʻuli, tuku ki lalo. Pea mo e kau lele pulu ko Manuofetoa. Tuku atu ki tuʻa ko ʻOtuafi. Mono hifo ki heʻene fika 8. Ko ena ʻoku toe mono hifo pē ki heʻene fika 20 kia ʻOtuafi. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo. Ko ʻenau fika 20 ia. Fika 20 ia Toloa. Mo e tataʻo. ʻA ia ko fika 20 heni ko Sione Hūfanga. Toe ʻa e ʻaka, toe ʻunu e kai ia 26. Teʻeki ke lau e ʻaka. ʻAkahi ia ʻe Pāngataʻa, hū. Toe ʻalu hake pē kai ʻo 28. Ki he kei noa pē ʻApifoʻou. ʻAlu miniti pē 20 e konga. ʻOku ou tui pē kuo tau ofiofi atu pē. Foki mai ki hāfoi, tolopu pē ia Fiula maʻa ʻApifoʻou. Hapo pē ʻo knock on, knock back pē. Hapo pē fakamaau, knock back pē ʻa Toloa. Kae hoko atu ʻa e vaʻinga. ʻApifoʻou. ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e vaʻinga he taimi ni. Nau ʻi he mita ʻe 10 ko ia ʻo Toloa. Toʻo ʻe Fiula, takai ki tuʻa. Toki puke mai mei ai, ofi hake ki he mita 22, tolongi mai ia kae maʻu ia ʻe Toloa. Taʻi ki mui kia Vailea. Takai mai Vailea he taimi ni he tafaʻaki ko eni. Tolongi mai ki heʻene tautoaʻa. ʻUnu ki loto mo ʻene fika 12 ko Viliami. Viliami Ohi. Kātaki ko Toloa. Kei fakamaʻu ai ka kuo kiʻi mole mai pulu ia ki ʻApifoʻou. He taimi ni. ʻE, Fiula ʻenau kakalo atu ko ena. ʻAlu ki he tafaʻaki ko mono ki tuʻa. Kae toe homo e pulu. Pick up ia ʻe Toloa. ʻUnu atu he taimi ni ki muʻa. Toe mono mai ki loto. Ko e pāpasi pē ena ʻe Pāngataʻa ena ʻoku ʻi ai. Mono ki heʻene kapakau ko ia fika 14 ki kō kia Filipine. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Toloa. Toe ʻunu hake kai ʻo 33. 33. Ka ko e ifi ʻa e taimi ē ia. Ko e lava ia e taimi kakato ē ia. Ka ko e kai ko e 33 toe ʻaka. Toe ʻaka, 33. ʻAkahi, haʻu, haʻu māʻolunga. ʻO hū! Pase, tō atu. Toe ʻalu hake e kai ʻo 35 ki he noa. 35 Toloa, noa ʻa ʻApifoʻou. Kakato ia e tau ko eni. Maʻimoa e tamasiʻi ko Pilinisi Tāufaʻāhau Manumataongo mo e Grade 1A ʻa e Kolisi ko Tupou. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Ka tau toki foki mai ki he tau hoko. ʻAtele ia mo Tupou High. Ke tau ʻunu ki ai. Tupou High pea mo ʻAtele, ko e tau tau hoko ia. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, fakamālō ki he CEO, kia Polotu Pāunga pea mo e Mia. Fakamālō ai pē foki kia Ilaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Lava atu e fakaʻapaʻapa ia ʻa Tupou High. ʻAtele ni ʻoku ʻunu mai e Kolisi Tonga. Taki mai pē heʻenau kapiteni ko Tuʻimoana Tai. E Kolisi Tonga. Ka ko eni ʻoku nau ʻunu atu kinautolu ia ke nau takai hake ʻo fakaʻapaʻapa ki heʻenau kau poupou. ʻI he tafaʻaki fakatonga ia e malaʻe, ʻoku ʻi ai e kau poupou ko ia e Kolisi Tonga. Ka nau toki foki mai ke hoko atu, ke kamata e vaʻinga. Atu foki e uike kuo ʻosi, naʻe senituli ai ko ē ʻa Liahona ia ʻi Tupou High. Pea māhanga leva ʻa ʻAtele ia pea mo Toloa. ʻA ia ko ʻena ʻunu mai ko eni māhanga, haʻu ʻa ʻAtele mo ʻene foʻi māhanga. Haʻu atu Pōhai mo ʻene foʻi taha mei he takai ʻuluaki. Kae kehe, kuo lava e fakaʻapaʻapa, kuo nau foki mai ki malaʻe. Teuteu ai ki he ongo timi ena ʻoku nau ʻi loto. Ko Fangatua ʻoku fakamaau. Fakamaau ia ʻaho ni. Ka ʻe kick off ʻa ʻAtele mei he tafaʻaki fakatokelau. Kae maluʻi atu ʻe Tupou High e tafaʻaki fakatonga. Tolopu māʻolunga atu. Tupou High pē ena ʻoku ne toe ʻakahi fakafoki mai ki he tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻo haʻu ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻAka lelei naʻe fai ʻe Tupou High. Haʻu ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti ko eni e laine ʻauti ai ʻa ʻAtele ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e halfway. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni e grandstand. E laine ʻauti ai ʻa ʻAtele ai. ʻAi ke, ʻe tau toki muimui atu pē. ʻAlu ki he tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele taimi ni. ʻI ai mo ʻenau kau tautoʻa mo e fesi. ʻAlu ki heʻenau senitā ki tuʻa. ʻOi, vilo mai pē ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, aʻu ai ʻa e Kolisi Tonga ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko ʻenau senitā anga maheni foki he timi ko ia ʻa e Kolisi Tonga, ko Sēmisi Toʻa. ʻAi ke, ko e ʻaka ʻe fai ai pē ia ʻe senitā ko eni tataʻo. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia kuo fokotuʻu ai e poini ia ʻe Kolisi Tonga. Ko e 7. Ki he 0 pē ʻa Tupou High. 7 ki he 0. Kamata ia e kai ʻo e vaʻinga ko ia ʻo e ʻaho ni. Foki mai ki he halfway, drop kick off mei ai ʻa Tupou High. Tuku ki he tautoʻa ko ia ʻa ʻAtele he taimi ni. ʻOsi ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. Nau ʻunu mo ia ki muʻa. Ka kuo ʻunu hake ʻAtele tafaʻaki ko. Ka ʻoku pehē fakamaau naʻe ʻikai knock on ʻa ʻAtele. ʻIa ʻe toe mole ʻenau faingamālie. Ko ia, ko ʻene tuʻu ia he taimi ni. Ngalingali kuo Ola foki e maʻimoa e tama ko Pilinisi Tāufaʻāhau, Manumataongo, kuo meʻa atu ʻa e tuʻi fakaleʻo ia. Pilinisi Kalauni Tupoutoʻa ʻUlukālala, pehē foki kia Pilinisesi Sinaitakala. Kuo na meʻa atu naua mei Teufaiva ʻi he houa ko eni. ʻA e hoko atu e vaʻinga. Pehē pē foki kia ʻEiki Nōpele Maʻafu, pea mo e faleʻi fakatekinikale ko e timi Grade 1 ʻa e Kolisi ko Tupou. Ka ko e sikalamu eni ʻa Tupou High. Kae tekelele mālohi ʻaupito ia ʻe ʻAtele, ʻosi ʻi ai e tautea ia maʻa ʻAtele. Nau ʻohofi atu e pulu he taimi ni ʻo tuku hifo ai. Fakamaʻu ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ki he kau fōueti ia pea mo e tautuaʻa ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Toʻa. Tolongi fakalaka mai ki heʻene kapakau ko eni ka ʻikai ke ne maʻu lelei. Homo e pulu ʻo nokipeki pē. Toe takai atu pē ki ai e kapiteni ena. Tuʻimoana. Tuku mai ki mui. ʻAtele ena ʻoku nau ʻi ai he mita 10 ko ia Tupou High. Tuku hifo ki lalo ka kuo tauteaʻi ai ʻe he fakamaau ʻa ʻAtele. Ko e tākoto atu ʻi ʻolunga ia he tēkolo. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele ai. Tautea ko eni maʻa Tupou High ʻi honau mita ʻe 10, vahaʻa mo e 22. ʻI tukuʻi mai pē ki he hau kae ke ʻauti. Ko e hapo atu pē he kapakau fika 11 ko eni ʻa ʻAtele, foki mai mo ia. Mono ki loto, ki heʻene leʻo kolo. ʻI ai ʻa Sepeti. Tuku ki tuʻa, fesi ko ia ʻa ʻAtele ko Kusitino Pascal. Tuku pē, fafanga pē ki heʻene kau fōueti. Tuku ki lalo, tuku ki tuʻa. Ko ena, ʻa ē nau ki helekosi. Tolongi lōloa ki heʻene kapakau ko ia ki he tafaʻaki ki kō. Takai ki tuʻa ai. Pea mo, pea ko Kulikefu ia. Kapakau ko ia. Tuku mai ki loto. Kei tuku mai pē ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Nokipeki pē. Sepeti. Hanga mai ki heʻene kau lele. Toe mono hifo ai pē ki lalo kia Pasikala. ʻUnu atu ko Pasikala foki ko e fesi pea mo e sekeni. Ko e ongo Pasikala ia. Kae kehe. Tuku mai ʻAtele ena ʻi he loto kolo ko ia Tupou High he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa ki he kau fōueti. Mo e kau tautuaʻa he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻalu ʻova ki tuʻa. ʻOva ai pē ki he laini tataʻo. Haʻu mai ki he laini tataʻo, tataʻo ʻa ʻAtele. Toe tataʻo ai ʻa ʻAtele ia. Toe ʻunu e kai ʻo 12, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 12, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻaka, ʻunu atu ki ai ai pē ʻa ʻOkusitino Pasikala. ʻAka taki, ko e ʻaka, ko Semisi. Semisi Tonga. ʻAkahi, ʻalu atu ʻo hū. ʻO ia, toe ʻunu hake ai pē kai ʻo 14. Ki he noa. 14 ki he noa. Tau ʻunu foki tautolu he taimi ni ki he taimi kakato ko ia ʻa e sinia ko e miniti ʻe 35. Foki mai ki he halfway e kick off mei ai ʻa Tupou High. Tolopu māʻolunga. Toe pick up pē ia ʻe Tupou High. ʻUnu atu. Tuku hifo ki lalo. Tupou High ena ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo ʻAtele he taimi ni. Hangatonu ki he loto kolo. Nau kiʻi fakamaʻu ai. Tukituki fakafōueti atu ai pē ai. Tauteaʻi ai ʻa ʻAtele. Ko e tāmateʻi e ruck. Toe ʻano tepiʻi vave atu pē ia ʻe Tupou High. Feinga Tupou High ke nau ʻohofi ai pē laini tataʻo. Fakamaʻu. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Tupou High, offside ʻa ʻAtele. ʻAlu mei he tafaʻaki, ē. Mita ʻe 10 pē. Mita ʻe 10 pē ki he laini tataʻo he taimi ni. Tepi, ʻalu atu. ʻOhofi atu. Tuku ki lalo. Takai mai ki he tafaʻaki blind side ko eni. ʻAlu atu. ʻAlu atu ki he laini tataʻo ena. Laini tataʻo ena. ʻO tataʻo. Tataʻo ʻa Tupou High. Ko ia kuo fokotuʻu ʻa e kai ʻo Tupou High ko e 5 ki he 14. 5 Tupou High, 14 ʻAtele ia. Ka kuo toe ʻa e ʻaka. ʻIkai ke hū e ʻaka ia. Ko ia, ko e tuʻu e kai ko e 14 ki he 5. Foki mai ki he laini halfway, drop kick off mei ai ʻa ʻAtele. Toʻa. Drop māʻolunga mai, haʻu. Tō mai ki he loto mita 22 ko ia ʻo Tupou High. Hangē kiate au ko Sefanaia. ʻA e playmaker ko ena ʻa Toloa. ʻAlu atu ai pē ʻo ʻauti atu ki tuʻa, ʻakahi ki tuʻa ke ʻauti, ʻo ʻauti. ʻE nau ʻunu atu ki he laini ʻauti ʻa ʻAtele. Laini ʻauti ʻa ʻAtele. Tuku hifo ki lalo. Tekelele atu pē he molo ko ia ʻa ʻAtele he laini ʻauti. ʻAlu atu pē, ʻosi ʻi ai pē mo ʻenau tautea, ka ʻoku kei ʻalu pē, ʻalu ki he mita 5. Holoki hifo ai ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Pe ko e tautea. Hangē kiate au ko e tautea, ē. ʻIo, holoki hifo pē ko e tautea. ʻA e foki mai ki he tautea. ʻA e lau e foueti. ʻAi ia leva he foʻi māfana ko ia. Nau ʻalu fakafoueti ai pē. ʻIo, ʻalu fakafoueti ai pē. ʻAtele, hangatonu atu, mita 5 ena. Taliʻi ai, tuku ki lalo, tuku mai pē ki tuʻa, kau ʻimi pē ki ena, kei ʻi ai pē, foueti ena, ʻalu atu ki he laini tataʻo, loto kolo tataʻo. Tataʻo ʻa ʻAtele. Toe ʻunu hake kai ʻo ʻAtele ia ʻo 19, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. 19, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAkahi ʻo hū. ʻOku toe ʻalu hake pē kai ʻo 21. ʻAlu hake kai ʻo 21 ki he 5. Tau foki mai ki he halfway ke nau kick off mei ai ʻa Tupou High, restart mei ai. ʻAkahi māʻolunga atu e lasi e tafaʻaki kiko. Hapo mai pē ia he kapakau ko ia ʻa ʻAtele Meiko. ʻAlu hake, mono hifo ki ai ki heʻene sekeni, ʻai foʻi tali māʻolunga. Kau kei ʻalu pē, ʻalu pē vaʻinga advantage ʻa ʻAtele. Aʻu ki he mita 22. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Kau kiʻi taʻofi e taimi, ui atu e kapiteni ko ia ʻa Tupou High, e foʻi tali māʻolunga ko ia. Kapiteni ko ia ʻa Tupou High ko Maʻafu Lelenoa. Ko ia, tautea ia ʻa Tupou High he mita ʻe 22. Ko e tali māʻolunga, ka ʻoku fili ʻa ʻAtele ke nau sikalamu. Fili ʻa ʻAtele ke nau sikalamu ai pē. Pulu ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa. ʻOsi ai pē mo e kau fōueti ai, Pasikala, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni. Kapakau ko e tuliki ko eni, ke tuliki fuka ai pē. ʻO tataʻo. Toe aʻu ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo, tataʻo. Nau kapakau fika 11 e tuliki ko eni e fakatonga Hihifo. ʻUnu e kai ʻo ʻAtele, ʻo 26, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu ʻa ʻAtele 26, toe ʻaka. ʻAka ko eni ʻoku kiʻi ofi ia ki he laini ʻauti. Ko ia, ʻikai ke hū e ʻaka, ʻalu hake pē kai ʻo 26. Ki he nima. 26 ʻAtele ki he nima ʻa Tupou High. Foki mai ki he laine halfway ke restart mei ai ʻa Tupou High. Laine halfway e drop kick off mei ai e restart ʻa Tupou High. Drop māʻolunga mai e Rasi, haʻu. Hapo lelei atu pē he fōueti ko eni ʻa ʻAtele, nau foki atu. Tuku ki lalo. Mita ʻe 22 pē ena ki he 10 ko ia ʻa ʻAtele. ʻI ai e vaʻinga he taimi ni, ʻoku ʻosi ʻi ai e tautea ʻa ʻAtele ko e tali māʻolunga ai pē ʻa Tupou High. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. Pasikala. Mono hake ai pē ki tuʻa, ʻoku ʻi ai pē mo ʻene kau fōueti ai, paasi muʻa e foʻi paasi, kae foki mai ki he tautea. Ko e tali māʻolunga ai pē. ʻAkahi mai ia ki tuʻa e Pasikala, aʻu, ʻikai ke ʻauti ia. Hapo lelei atu pē ia ʻi loto he kapakau ko eni ʻa Tupou High. ʻO ne toe ʻakahi mai ia ki he ʻauti ʻo ʻauti, full ʻauti. ʻA ia ʻoku toe hangē pē ia naʻe ʻauti lelei pē ki he meʻa ko ē naʻe ʻaka ki ai ʻa Pasikala. ʻA ia ʻoku nau ʻunu mai ki ai ke nau laini ʻauti ai ʻa ʻAtele. Koulua ʻAtele, laine ʻauti ko eni. ʻAlu atu ia ki mui ʻaupito ia, ka ʻikai ke hangatonu e lī ia. Ko ia fili ai ʻa Tupouhai. Ngali fili pē ʻa Tupouhai ke nau toe laine ʻauti. Fili ʻa Tupouhai pē ke nau toe laine ʻauti pē. Pea fili ki he laine ʻauti pe ko e sikalamu. Laine ʻauti ʻa Tupouhai. ʻIkai ke hangatonu mo e lī ʻa Tupouhai. Toe fili ʻa ʻAtele ai. Free kick. Tepiʻi vave pē kapiteni Tuʻimoana. ʻAlu atu ki tuʻa ki he tautuaʻa he taimi ni. Kiʻi mono hifo. ʻIkai ke ʻosi vave ʻaupito e tauhoa ko ia ʻa Tupouhai. ʻA e pick up atu pē ia ʻe ʻAtele. ʻAlu ki tuʻa. Fakamaʻu ai. Mita ʻe 5 ki he tuliki fuka Tonga Hahake. Fakamaʻu ai. Foki mai ki loto. Kei ʻAtele pē. Kae foki ki he tautea. Ko e offside, ē? Ko ia, pulu ia ʻa ʻAtele. Kiʻi ngalingali ʻe ʻohofi pē. ʻOhofi pē he fōueti. Nau kiʻi tepi pē ka hangatonuʻi mai he kapakau mei kō ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Kapakau fika 14 ʻa ʻAtele. Toe aʻu ʻa ʻAtele ko e foʻi lēsoni pē. Toe aʻu ʻa ʻAtele ki he laine tataʻo ʻo tataʻo. Toe ʻunuʻunu hake e kai ʻo ʻAtele he taimi ni ʻo 31. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 31, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Mita ʻe 22. ʻOku kiʻi tufitufi atu pē foki he ngaahi hingoa. Ka ko e lau ko e 44 atu pē. Neongo kapau ʻikai ko ia, ka ʻoku ke meʻa mai pē koe ki ai. ʻAkahi ʻo ʻikai ke hū. ʻAlu hake pē kai ʻo 31. Ki he 5. 31 ʻe ʻAtele, kei 5 pē ʻa Tupouhai. ʻEnau konga ʻuluaki pē eni ʻoku kei ʻi ai e vaʻinga. Foki mai ki he halfway ʻe restart mei ai ʻa Tupouhai. Rush, ʻa hono tolopu māʻolunga mai haʻu ʻo ʻova ki tuʻa. Foʻi fehālaaki ia. Kiʻi foʻi fehālaaki ia Tupouhai. ʻA ia ʻe ʻunu atu ʻa ʻAtele ke nau sikalamu ʻi he halfway tonu. ʻUnu atu ʻa ʻAtele ke nau sikalamu he halfway tonu. Tupouhai. Ko e pulu ʻa ʻAtele. Pulu ʻa ʻAtele. ʻI he sikalamu ko eni. ʻI ki loto. ʻE haafe. Takai mai ki tuʻa ko ia e sikalamu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. Ko e haafe pē naʻa toe kakalo ki loto. ʻAlu ai pē, ʻalu ai pē. ʻE aʻu ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. Ko e haafe ko Tēvita Vailahi eni. Ko e haafe ko ia. Pe ko Pakalani. Ka ko e haafe ia ʻa ʻAtele ki he ʻaho ni ia. Aʻu ki he laini tautau tataʻo. Ko e ʻunu e kai ia ʻo ʻAtele ʻo 36. Ko e konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. ʻUnu e kai ʻo ʻAtele ʻo 36. Teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. Pasikala. ʻAkahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia, ko e kai ia ko e 36 pē. 36 ki he 5. Tuʻu ia e kai he taimi ni. ʻOku ou tui pē kuo tau meimei fakaofiofi atu pē ki he kuata hono ua ʻo e konga ʻuluaki. ʻI he hifohifo atu ki he mālōlō. Ka ko e tolopu ko ia naʻe ʻikai pē ke aʻu ia ki he mita 10. Meimei toe ʻalu fakahangatonu atu pē ia e palaleli mo e laine halfway pē. ʻA e kikofu ko ia ʻa Tupou High. Ko ia ʻunu mai ʻa ʻAtele ia ʻo sikalamu ʻi he loto halfway tonu. Hula pē ia ʻAtele. Hula Vakalahi. ʻAi, Pula Vailahi. ʻAlu ki tuʻa ki he tautoʻa ki tuʻa, toe fakatokolahi ki ai mo ʻene leʻo kolo. Tupou High he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu. Tuku ki tuʻa, toe kiʻi ngangahi tō ai e fesi ko ia ʻa Tupou High ia. Fahu. Hafe ʻa Tēvita Vailahi, fesi ʻa Taumuʻa Senf, kapakau fika 11 ko ʻIlaisa Fihaki, pea sekeni ʻa Semisi Toʻa. Semisi Toʻa. Senitā ko ʻOkusitino Pasikala, kapakau fika 14 Sosaia Pasikala, pea leʻo kolo mei mui ʻa Sepeti Lātū. Ko e kau talifaki, ʻoku ʻi ai ʻa Simiki ʻAi ke, ko e vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi ai ʻa e sikalamu ʻi he mita 10 ko ia ʻo Tupou High. ʻUluaki keimi ʻa e sinia ʻi he ʻaho ni. Ka ko Tupou High School. Viliami Fakaʻosilea ko e matou. Hafe ʻa Tupou High. Tuku ki loto. Takai ki tuʻa mai sikalamu. Teke lele ai pē ia ʻe ʻAtele kae free kick ʻa Tupou High ia. Ko e ʻuluaki hū, ē. ʻUluaki hū ʻo teke. Sikaleti Kohinoa, pea mo Sione Vaea. Fika 8, Siua Holani, hafe, ʻo Gerald Siale, fesi ʻa Save ʻAumani. Kapakau fika 11 ko Steven Kamoto. Sekeni ʻa Lemeki Tonganevai, senitā Salesi Lautoa. Kapakau fika 14 ko Matisa Talalima. Leʻo kolo mei mui, Loki Tuianepo. ʻAi ke. Tupou High. ʻI he taimi ni he halfway. Ka kuo toe Knock on ia ʻa ʻAtele. Pulu ia ʻa Tupou High. Sikalamu ko eni he vahaʻa ʻe 12 ʻo Tupou High. Toʻo mai he fika 7, fika 8 ia ʻa Tupou High. Tuku mai ki loto. Hangatonu ki mui. ʻIkai ke ne maʻu lelei, ʻosi ʻohofi atu ʻe Tuʻimoana. Ka ko e ifi atu e mālōlō mei tuʻa. Ko e mate pē pulu ko eni, ko e mālōlō ia. Kei ʻAtele he taimi ni, ʻoi foʻi tali ko ia, ʻo knock on ai ʻa ʻAtele, pea ko ʻene mālōlō ia. Mālōlō ia e tau ʻo ʻAtele mo Tupou High, taki ʻa ʻAtele ko e 36 ki he 5, Tupou High, 36 ki he 5. ʻAi ke, tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻetau ngaahi poupou, ʻetau sponsors ki heʻetau vaʻinga. Fakamālō ai pē ki he CEO ʻo e MIA, ia Polotu Paunga pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Malumalu ai ʻetau sipoti. Fakamālō ai pē foki kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau mo e Poate ʻo e Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga ʻe Tama. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō ai pē foki kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Pehē foki kia Semisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, mo e Five Star Finances. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Mālō, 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 tau ʻunuʻunu ʻa tautolu ia heni ki he konga hono ua. Konga hono ua ko ia ʻo e vaʻinga ko eni. Kolisi Tonga pea mo Tupou High. Mālōlō foki. ʻI taki e Kolisi Tonga ko e 36 ki he 5 ʻa Tupou High. Mei he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Tupou High. Ko Tupou High, mei he halfway. Tolopu māʻolunga mai ia ʻe Lemeki. Haʻu, hapo lele atu pē he haafe ko ia ʻa ʻAtele. Tuku ke ne tautoʻa ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e fakatokolahi ʻene kau fōueti mei ai. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapakau ko ia tafaʻaki ko, mo e toe fakatokolahi pē ki ai ʻa Pasikala. Tuku mai ki loto. Ko ena, toe kakalo atu pē ki ai ʻa Pasikala. ʻA ʻOkusitino. Tuku ai ki lalo. ʻAtele ena ʻoku ʻi he mita 10 ko ia ʻo Tupou High he taimi ni. Pick and go atu ai pē ai ʻa e fōueti. Nau ʻunuʻunu atu ʻo ofiofi atu ai pē ki he 22. Tafaʻaki fakahahake ko ia malaʻe. Mole pulu ē ki Tupou High. ʻUnu mai pea mo e haafe ko ia Tupou High he taimi ni. Pea mo Gerald. Tuku mai ki heʻene matatolu ko Viliami. Tupou High. Tautea ia ʻa ʻAtele. Ko e ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo. ʻUnu atu ki ai ʻa Saia. Tataki ko Tupou High, ē. Tuku ia ki tuʻa ke ʻauti. Kau kiʻi taʻofi e vaʻinga, ʻoku ʻi ai e tokotaha e timi ko ena Tupou High, tokoto ʻi malaʻe. ʻE fai ki ai e tokanga. Kae konga hono ua foki eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Ko e laine ʻauti ko eni, ko e laine ʻauti ʻa Tupou High. Kiʻi taʻofi, kiʻi taʻofi pē vaʻinga. ʻIkai ke, ko e tuʻu ia ʻa e vaʻinga he taimi ni. ʻAi kuo pau ke ʻi ai e fetongi ʻa Tupou High. Kae ʻunu ki he laine ʻauti. ʻAlu hifo ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa, ʻosi ʻi ai e huka ia ai ko ʻAfa. Mate hifo mo e pulu. Tuku mai ki tuʻa. Tolongi lōloa mai ki tuʻa ʻe Taumuʻa. Kae ʻalu ki muʻa e foʻi paasi ia ʻo paasi muʻa. ʻI ai e advantage eni ʻo Tupou High. Foki atu mo ʻenau leʻo kolo. Tuku ki lalo. Advantage knock on. Ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie ai. Ko e te nau ʻai ē pē ʻa e sikalamu. Knock on ia ʻa ʻAtele. Sikalamu ʻa Tupou High. Haafe ko ia ʻoku ʻi he lisi ko Gerard Siale ʻa Tupou High. ʻI he pulu ka kuo tauteaʻi ai ʻa Tupouhai ko e tekenaki. Hano tepiʻi vaveʻi mai pē ia ʻe he kapiteni ko ia ʻa ʻAtele. Tuku mai ki lalo, halfway ena. Tuku ki tuʻa ʻe hafe ko ia ʻa ʻAtele. ʻI heʻene kau ʻimipeki. Kei ʻAtele pē he taimi ni. Tuku atu ai ki tuʻa, ʻOkusitino. Fakatokolahi ki ai pea mo ʻene leʻo kolo mei mui, ʻa Sepeti. Pick up atu pē ia he fōueti he taimi ni loto pē. ʻAlu atu pea mo Sioeli. Kei, ko ena, kei lele pē. Toki tuku mai ki lalo, mita 10 ena Tupouhai. Pick and go vave pē. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni kia Sioeli. Ko ena, kei toe mono fika ʻene fika 8 kia Sakalia. ʻAlu atu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Sakalia Naufahu. Ko e fika 8 ko ia ʻa ʻAtele. Ko e tataʻo ki he loto kolo. ʻAlu hake kai ʻo 41. Teʻeki ke lau ki ai mo e ʻaka. Ka ko e ʻaka loto kolo foki ena ia. Ngali tuʻu faingofua pē ʻaka ko ena kia Pasikala ʻOkusitino. 41, teʻeki ke lau e ʻaka. Hanga atu ʻAkahi, hangatonu atu ʻo hū. Ko ia ʻalu hake kai ʻo 43. 43 ki he 5. 43 ʻAtele, 5 Tupouhai. ʻE foki mai ki he halfway. ʻE drop kick off mei ai ʻa Tupouhai, restart. Halfway, drop kick off mei ai ʻa Tupouhai. Drop māʻolunga atu. Tō lelei pē he hafe ko ia ʻa ʻAtele. Tuku atu ai ki he kau fōueti ai pē he tafaʻaki ko e fika 8 pē ena. Naʻe toki ʻosi ʻene tataʻo. Lele mo e pulu. ʻAlu he tafaʻaki ki tuʻa, ʻosi fakatokolahi ki ai. ʻUnu atu pea mo Sioeli. Kae knock on. Pulu ia ʻa Tupouhai. Ko ʻenau sikalamu. Pulu ia ʻa Tupouhai, sikalamu ko eni. Pulu ia Serati. Lī kae tekelele ia ʻe ʻAtele, ʻosi ʻa e tautea ia ʻa ʻAtele. Toki pick up ia ʻe Tupouhai ka kuo tōmui, ʻo tautea ia ʻa Tupouhai ia. Holomui ʻo movete sikalamu. Tepi vave pē ʻa ʻAtele ia. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuaʻa. Haʻu, aʻu mai kia Pasikala, ki Tamiloi ka ne tolongi fakalaka mai ki heʻene kapakau ko eni kia Saia. Saia ki he tuliki fuka ʻo tataʻo. Tataʻo ai ʻa ʻAtele. Siosaia Pasikala ia. ʻI ʻunu mai Saia ʻo tuʻu ʻi tuʻa he kapakau ʻi he ʻaho ni. ʻI ai mo e ngaahi fetongitongi ʻa e timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻAlu pē fetongi ki loto. Toe ʻa e ʻaka. ʻI ʻunu e ʻaka kia Taumuʻa Senf. Ko ia te ne fai ʻa e ʻaka he taimi ni. Fetongi pē meia Pasikala. ʻAkahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ʻunu pē kai ʻo 48. ʻUnu e kai ʻo 48 ki he 5. ʻUnu e kai ʻo 48 ki he 5. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai he taimi ni. Leva Tupou High ke nau ʻunu mai ʻoku kei haʻohaʻo pē Tupou High he laini tataʻo. Nau foki mai ki he halfway ke tolopu kick off ki he restart. ʻOsi ʻi ai e ngaahi fetongitongi ki loto ʻi he ongo timi. ʻI ai e fetongi ʻe taha ʻa ʻAtele, taimi ni ko e fika 17 ena. ʻOla atu mei tuʻa ko Siua Tuʻifangaloka. ʻOsi loto foki e 18 ia, ʻa Lisiate Fifita, ʻi he timi ko ia ʻa ʻAtele. ʻIkai ke. ʻAtele ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni, ko e leleʻi ki loto ʻenau fika 8 ʻe Sakalia. ʻOla atu taliʻi mai ʻi tuʻa pē honau mita 22, tuku atu ki tuʻa. ʻUnu atu pē kiʻi fakatokolahi ki ai e leʻo kolo ʻa Sepeti. Maʻu he tēkolo, tuku mai ki tuʻa ʻe Tēvita. Ki heʻene kau lele pulu. Tēvita, fafanga mai pē, ko ena ko Siua ena, hū atu mo ia. Halfway ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. ʻUnu mai, ʻa e hangatonu ki loto pea mo Pasikala. ʻAno tuʻanimaʻi mai ki heʻene kapakau ko eni ki Pasikala pē taha. ʻA ia ʻoku lave, Lisiate, ka sai ia, ē? ʻAlu ki loto, ko e mono ki loto, ko e loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ʻa ʻAtele he taimi ni. Tuku atu ki he tafaʻaki ko, ʻalu atu ki Tamiloi kae hū atu ki he laini tataʻo ai pē ʻa Lisiate Fifita ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa ʻAtele ki he laini tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo 53, teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu hake ʻo 53, teʻeki ai ke lau e ʻaka. 53 ki he 5. Toe ʻa e ʻaka, toe foki pē ʻaka kia Pasikala. Kia ʻOkusitino. Kakahi ʻe ʻOkusitino, ʻikai ke hū e ʻaka ko ia. Ko ia ʻoku ʻalu hake pē ʻo 53 ki he 5. 53 ki he 5. Ko e kai ia he taimi ni. 53 ki ʻAtele, 5 Tupou High. Foki mai ki halfway. ʻE restart pē ia ʻe Tupou High. Russ. ʻE restart. Tolopu māʻolunga lōloa, toʻo lelei atu pē ia mei he tuʻa e tautuʻa, ʻalu ki heʻenau fika 8 ai pē. Ko e lele mo e pulu, tuku ki lalo. ʻAlu ki he tautuʻa e tafaʻaki ki tuʻa, ʻalu ki heʻene kapakau ki he tafaʻaki ko ia ki kō. ʻOku ʻi ai ʻa ʻIlaisa. ʻAi ke toe tuku mai pē ki loto. Tuʻimoana. Tuʻimoana. Hao atu he taimi ni saiti ki kō. Kei lele pē ʻa Tuʻimoana. ʻAlu, ʻalu tokotaha ai pē ʻo hao ai pē. Hao ai pē ki he laini tataʻo. Toe haʻu ai pē ki he loto kolo. Kapiteni ia ʻa e Kolisi Tonga. Tuʻimoana Tai. ʻUnu e kai ʻo 58. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Hono ʻikai ʻo 58 he taimi ni. Tataʻo ko ia e kapiteni ia. ʻOku ou tui pē ʻe toe fai pē he kapiteni e ʻaka. Tataʻo loto kolo. Ko ia pē te ne toe fai e ʻaka ʻene tataʻo. ʻOsi fokotuʻu e pulu, holomui ki mui. Mangato ʻAkahi, ʻalu atu. ʻO hū! ʻAlu hake pē kai ʻo 60. 60 ki he 5. 60 ki he 5. Tuʻu ia e kai ko eni. 60 ki he 5. 60 ʻAtele, 5 Tupouhai. Ko e konga hono ua foki eni ʻoku tau lolotonga ʻi ai he taimi ni. Ke kau tau ʻunuʻunu atu pē. ʻOsi ko eni, ʻe hoko mai ʻa Tonga Hai pea mo Toloa. Hoko mai Tonga Hai mo Toloa ʻi he tau kāsete. Pea toki tau lahi leva Liahona mo ʻApifoʻou. ʻAi ke, ʻAtele he taimi ni ʻoku nau ʻi ai e pulu he taimi ni. Ka kuo ʻalu pē ʻo ʻauti ki tuʻa, line out ia ʻa Tupouhai. Line out ia Tupouhai. Lī mai ki loto, maʻu ia ʻe ʻAtele e pulu ia. Foki atu ai pē mo ʻenau kau fōueti, matatolu ai. Tuku mai ki tuʻa. ʻEi ʻAtele pē taimi ni. ʻAlu atu pea mo Feleti. Feleti. Toki feinga ke popi mai kia Tuʻimoana. Toe teka mai pulu ia ki tuʻa. Haʻu, toki maʻu atu ai ʻe Semisi Toʻa. Monoʻi foki ʻene leʻo kolo, ʻofi atu ai pē Tuliki Fuka, ʻo toe tataʻo ai, Sepete Latu, maʻa e Kolisi Tonga. Toe tataʻo ai e Kolisi Tonga. ʻAlu hake kai ʻo 66, ʻo 65 kātaki. ʻAlu hake kai ʻo 65. Toe ʻaka. Kiʻi ʻunu mai ʻa Tevita Vailahi ʻo ʻaka. Hafe. Kiʻi ʻunu mai Vailahi ʻo ʻaka. ʻAka ko eni ʻoku ofi ki he ʻauti. Mei he mita 22. Mangatu ʻAkahi. ʻAlu, ʻalu, māʻolunga, afe ki loto. Maʻu pē hangatonu kae tō atu he lalo kolo. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 65 ki he 5. 65 ki he 5. 65 ʻAtele, 5 Tupouhai. Foki mai ki he halfway, ʻe restart. Restart mei he halfway. Rush. Tolopu māʻolunga lōloa mai. Toʻo lelei atu pē ia heni ʻe Feleti. Tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Vailahi. Tuku ki mui. Ki heʻene kau fōueti. ʻAlu atu he taimi ni pea mo Siua. Tuku ki lalo. Vailahi. Popi ki mui ki heʻene fesi. ʻAlu ai ki he tautuaʻa he taimi ni. Fakatokolahi pē ko siʻi tuʻu kapakau mai he taimi ni ʻa Tuʻimoana ia. Ko ena ʻoku takai ki tuʻa toe kiʻi saiti pē ia toe ʻalu ai pē. ʻAlu ai pē ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Toe tataʻo ai e kapiteni ko ia ʻa e Kolisi Tonga ia. Tuʻimoana Tai. Toe ʻunu e kai ʻo 70. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻUnu e kai ʻo 70. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. ʻAka loto kolo pē eni. Kiʻi ʻave pē fatongia ʻaka kia Vailahi. ʻAkahi ʻe Vailahi ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 7-2. 7-2 ki he 5 ki ʻAtele. 7-2 ʻAtele, 5 Tupou High. ʻA pē ko ʻetau ʻi he kuata fakaʻosi pē eni ʻetau hifohifo atu ai pē ʻi he tātātuku e taimi e vaʻinga ko eni. Foki mai ki hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Tupou High. Russ, tolopu māʻolunga mai, haʻu ʻo tō, ʻo toki kamata toʻo ʻe Vailahi ka kuo toe tau e pulu ʻo knock on ʻi hono nima. Ko ia ʻe ʻunu atu ai ʻa Tupou High ʻo nau sikalamu. ʻUnu atu ʻa Tupou High ke nau sikalamu. Kau ki ai e fetongi ʻa ʻAtele. ʻOku ou fakatokangaʻi ko e fika 20 ena ko Taloa. Taloa Kautai ʻe ʻalu ki he tautuaʻā. ʻAlu ki he kapakau ko ia tafaʻaki ko. Kalikali ko e kapiteni ʻoku fetongi. Tuʻimoana Tai, ʻoku ʻi loto mo e fika 22 ko ia ʻa ʻAtele, ko ʻAmasaia Paea, fika 22, fika 21 mo ena. ʻOsi loto mo ia ʻa Viliami Palefau. ʻA ia ko e ngaahi fetongitongi he taimi ni, ngali fetongi mai ʻa Pasikala, ʻOkusitino ki tuʻa. ʻA ia ko e ngaahi fetongi ʻa ʻAtele taimi ni, ka ko e pulu ʻa Russ, ʻa Tupou High. ʻI loto, ʻosi tekelele ia ʻe ʻAtele ka kuo vave pē hono hukaʻi ki tuʻa ʻe Tupou High. Toʻo pulu atu ʻenau fika valu. Tuku atu he mita 22. Tupou High. Russ ki mui. Kau foueti pē ʻenau kiʻi tukituki atu ai ʻa Tupou High kae seti ʻenau tautuaʻā he tafaʻaki ko. Toe tuʻu pē mo e kau lele pulu he tafaʻaki heni. Tafaʻaki fakahihifo. ʻOku kiʻi tātāpuni mai pē ʻe ʻAtele ʻa e faingamālie ko ia ʻa Tupou High. Nau kei tuʻa pē he mita 22 ʻa ʻAtele. Tuku mai ki tuʻa. Tupou High. Feinga mai ʻAtele ke nau hanga ʻo ruck e pulu. ʻIo, ʻosi ʻatā ia. Pick up atu ai pē ia ʻe ʻAtele he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Mita 10 pē ʻa ʻAtele. ʻUnu atu ki ai ʻa Vailahi. Tuku ki tuʻa. Haʻu pē ki heʻenau kau lele pulu. ʻImipeki ko ia ʻa ʻAtele. Toʻo atu pē ia ai he fesi ena. ʻUnu ki loto. Faʻo paasi. Lele kiʻi faʻo paasi ʻa Tupou High. Kae knock back pē. Kei Tupou High he taimi ni, feinga ʻAtele ke nau toʻo. ʻIkai, faingamālie pē ʻa Tupou High. Ko e sikalamu, ē. Tātāʻi pē ʻa e taimi. Tātāʻi pē taimi e vaʻinga ko eni. Kei taki ʻa ʻAtele ko e 7-2 ki he 5 ʻa Tupou High. Halfway tonu ena, e sikalamu ia ʻa Tupou High. ʻOsi teke lele ʻa ʻAtele kae feinga ʻa Tupou High ke nau hanga Toʻo pulu. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa. ʻAkahi fakatō ki loto, toe maʻu pē Tupou Hai, halfway pē ʻi loto. Tuku mai ki mui ki he kau fōueti pē ke nau kiʻi tukituki fakafōueti atu. Tolongi mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ha taha. Tō pulu Mafua, nau sokaʻi ka nau taufetuli ki ai. Muʻomuʻa atu ki ai e fesi ko ia ʻa ʻAtele. Popi mai ki loto ki he matatolu. ʻAlu ai pē ki he loto kolo, Feleti Mafi. Loto kolo tonu ʻo tataʻo. Feleti Mafi. Ko e matatolu ko ia ʻa ʻAtele. Ko e ʻunu e kai ʻo ʻAtele ʻo 77. 77. Teʻeki ai ke lau e ʻaka, ka ko e ʻaka loto kolo pē foki eni. ʻI fetongitongi mai, ko e fetongi tuʻo fiha eni ʻaka, kuo ʻunu mai ʻa ʻAmasaia ʻo ʻaka he taimi ni. Pehē ʻe ʻAtele ke nau kiʻi akoako ai leva ʻenau ʻaka e kau ʻaka. Kiʻi ako ʻaka ai leva. Saia, ʻakahi, ʻalu atu ʻo hū. ʻAka ko ena ʻoku kiʻi sitaila e ʻaka masiʻi ko ena. ʻAlu atu ki ai ʻa 79. 79 ki he 5. 79 ʻa ʻAtele, 5 ʻa Tupou Hai. Mahino pē ʻaupito e vaʻinga ē ko eni hono ola. Ka ko e laulau poini pē mo tātā taimi pē. Foki mai ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Tupou Hai. Drop māʻolunga, ʻalu hifo, ʻalu hifo. Toʻo lelei mai pē ia ʻe Vailahi. Tuku ki lalo heʻene 22. ʻUnu mai ki ai ʻa Taumuʻa ʻo tuʻu hafe. Tuku ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo Fatafehi. Kei lele pē ʻa Fatafehi, toki popi mai ki ʻolunga ki heʻene matatolu. ʻUnu atu ki ai. Ko ena ko Feleti ena. Feleti ena ʻoku takai mai tafaʻaki ko eni, kei lele pē ʻa Feleti. Toe foki ki loto, taliʻi he toko ua, toki popi hake ki ʻolunga ki heʻene hafe kia Tēvita Vailahi. Tukuʻi atu ʻi loto he mita 22 ko ia ʻo Tupou Hai. Tuku ki loto, ʻalu atu pea mo Fatafehi. Mono atu ai pē ki heʻene kau lele. Ko ʻene fika 8 ena, kiʻi tamiloi pē. Toe hanga mai ki he tafaʻaki ko eni ka kuo tā e pulu ia ʻa e Tupou Hai. Pick up atu ʻe Taumuʻa. Fesi, lele ki kō, saiti mai ki loto, toe saiti atu. Toe tuʻu hake pē ʻo ʻalu atu ʻo tataʻo. Kātaki, tauteaʻi ē. Tauteaʻi ʻa ʻAtele. ʻA ia ko e, naʻe ʻosi held, ē? ʻUhinga he tēkolo, naʻe ʻosi tēkolo. ʻA ia naʻe tonu ke ne tukuange e pulu. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa he tafaʻaki ki kō e laine ʻauti. Kei toetoe pē taimi. ʻUnu mai he tau kasete, ko Tonga Hai ia mo Toloa. Ko ia ʻe hoko atu ki ai. ʻAlu hifo ʻa Tupou Hai, kae ʻikai ke ʻai ki knock on, ē? Tonu pē lī kae knock on. Ko ia ʻe sikalamu ai ʻa ʻAtele. Sikalamu ia ʻa Tēvita Vailahi. Lī ki loto ʻe Vailahi. ʻUnu mai ki tuʻa. Paasi ki tuʻa ki he tautoʻa, Taumuʻa. Haʻu naʻa toe kiʻi paasi pē. Haʻu tolongi lōloa mai ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei e pulu ʻe Saia. Kae toe teka hifo pē pulu, pick up atu ia ai ʻe Viliami. Tuku hifo ki lalo kia Taumuʻa. Toe haʻu pē kia Saia he tafaʻaki ko eni, ʻAmasaia. ʻOsi ʻa e tautea ʻa ʻAtele. Ofi ʻaupito ki he laine ʻauti ko eni, tuku ki loto. Haʻu mo Fatafehi. ʻAlu hifo ki lalo, pick up hake pē ia ai ʻe Sakalia. Popi ki tuʻa ki heʻene tau toaʻa. Tolongi lōloa ki tuʻa. ʻOsi ai ʻa Feleti. Loto kolo ena ʻoku ʻohokai atu ʻa ʻAtele taimi ni. Tuku ki lalo. Piki mai pē he foueti pē. ʻAlu atu pea mo Fatafehi. Kei ʻAtele pē he taimi ni ʻa e pulu. Mita ʻe 5 ki he laine tataʻo. Ofi atu. Puke mai pē. Puke tuʻu mai pē. ʻOhokai ʻa ʻAtele ʻi he laine tataʻo ia Tupou High he taimi ni. Tuku ki tuʻa. Taumuʻa. ʻI tamiloi pē kae ofi atu ai pē loto kolo ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa ʻAtele ia. Toe ʻunu e kai he taimi ni ʻo 8-4. ʻUnu e kai ʻo 8-4. Ka toe hū mo e ʻaka ko eni ʻe 8-6. Tuku ko e ʻaka loto kolo eni. Toe ʻange pē ki he masiʻi ʻaka sitaila ko ena ko ʻAmasaia. Ke ne fai e ʻaka. ʻIo. ʻAka ʻo hū. ʻAlu hake kai ʻo 8-6. Ka ko e lava ai pē ia. Ko e lava ai pē ia e tau ko ena. Kuo ikuna e Kolisi Tonga ko e 8-6 ki he 5 ʻa Tupou High. Tau kei fakamālōʻia ai pē foki ʻa ʻetau kau sponsor. Tau kei fakamālōʻia ai pē ʻetau sponsor, fakamālō atu ai pē foki ki he CEO ʻo e MIA, kia Polotu Pāunga, kae pehē foki ki he Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e tokoni mo e poupou, fakamālō ai pē kia ʻIlaivaha Tovehi pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu kia Tēvita Huʻakau mo e poate e ngaahi koloa ʻa e puleʻanga ʻa e Tama. Fakamālō ki he ʻŌfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Fakamālō ai pē foki kia ʻAlo Maileseni pea mo e poate Taulanga. Pehē foki kia Semisi Sika, mo e Five Star Group of Companies, ʻa e Five Star Finances, mālō, mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau foki mai ki he tau ʻa Tonga High mo Toloa, ngaahi momeniti siʻi mei heni. Tau talitali e timi ʻa e Kolisi Utupopu, kae ʻumaʻā e timi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga ki heʻetau kāsete ʻo e efiafi ni. Kātaki ke tau pasipasi mai, kātaki ke tau fakamaau, ke nau lava ki loto. Ko e timi ʻa e Ako Māʻolunga Tonga, ʻi heʻetau kāsete ʻo e efiafi ni. Ongo matatolu, fika ʻuluaki ko Sione Faihau mo Sione Falepapalangi. Huka Fifita Sili, ko e ongo ua Manasa Talaika, mo Christian Langimai. Ongo breakaway, ʻUhila Takataka mo Afa Naitoko. Fika valu mo kapiteni Sione Fakamoʻoni, hafe ʻa Tevita Motuʻa, sekeni ʻa Heseki Tau, kau fakatātā ko Tevita Lemeki, sekeni ʻa Tongi Tangi Toki, fakamolemole, ʻa Seta Malakai Kupu. Kau fakatātā ko Sione Taulelei, lea ko e ui ʻa Kiloni Vaitaka. Kau talifaki, ʻa Taniela Maʻu, Manumataongo Fā, Edward Hamon, Josh Fiu, Kingsman Filiai, Sifa Tutafaiva, Sifa Amana, Filike ʻAkaumotu. Pea ko e head coach ko Taniela Leota, ko e manager ko Solomone Takai. Ko e timi ʻa e Kolisi ko Tupou, ʻoku ʻi ai e ongo matatolu, ko ʻIpeni Sinipata pea mo Sione Misa Fifita. Huka mo e kapiteni ʻa Pita Tavake, ongo ua ko Sosaia Tulikihakau, mo ʻAisea Kafua. Mālō, mālō, mālō. Tau ʻunu atu tautolu he taimi ni ki heʻetau tau kāsete ʻo e ʻaho ni. Tonga Hai pea mo Toloa. Ko e ongo timi ena ʻoku nau ʻi loto he taimi ni. Tolopu kikofu ʻa Toloa mei he tafaʻaki fakatonga, maluʻi mai ʻe Tonga Hai ʻa e tafaʻaki fakatokelau. Hili e kikofu, vaʻinga he taimi ni ʻoku ʻi he halfway, ʻoku ʻi ai e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa. Taliʻi atu ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻIkai ke. Ko ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Ko e ongo timi foki ʻoku ʻi loto, Tonga Hai pea mo Toloa. Ko e tau ko eni ʻe ʻunu mai e ongo timi ko eni. Mālie ʻaupito e anga ʻena ʻasi mai ko eni. Ko e tuʻu e kai ʻoku na kei taʻoki noa he taimi ni. Pea mo e Tonga Hai ena ʻoku ʻi ai e pulu he taimi ni. Nau ʻunu mai ki he halfway. Mo e mita 10. Toʻo ki he Takataka. Takataka ena ʻoku lele taimi ni. ʻAkuila. Hao. ʻA eni ki ʻakai fakatō mai ki heʻene kapakau ko eni. Mafua e pulu ki ʻolunga kuo ʻosi aʻu e tauhoa ia ʻa Toloa ki ai. Mita ʻe 10 ki he laini tataʻo he taimi ni. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai. Tuʻu hafe ai pē ʻa Takataka. Tuku ki tuʻa. Ko e kapiteni ena, ʻOfa Moʻoni. Tūʻulu atu mo e tēkolo. Nau ʻunu atu pē, Tonga Hai ena. ʻOku nau ʻi he mita 10 ko ia ʻo Toloa he taimi ni ki he ʻoho kai he laini tataʻo. Loto kolo ena ʻoku hanga mai mo ia. Pick up, pick and go pē ʻa Tonga Hai. ʻI he loto kolo, ka ko ʻenau kau fōueti ena ʻoku nau kiʻi tukituki atu ai pē ai. ʻAluʻalu māmālie pē ʻa Tonga Hai. ʻAlu pē ki he tafaʻaki ko, hangē ʻoku nau kiʻi ʻalu fakapapae pē ki he tafaʻaki ko. Toe foki mai ki loto. ʻOsi vave ʻaupito hono tauhoaʻi mai ʻe Toloa, kae tuku pē ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu, fakatokolahi e leʻo kolo, paasi mai ki heʻene kapakau ko eni, ʻosi vave ʻaupito e ʻaofi ki ai ʻa Toloa he taimi ni. Feinga Toloa ke toʻo pulu, ʻio, ʻatā. Toe takai atu pē ki ai ʻa Tonga Hai ʻo ʻohofi atu ki he veʻe laini tataʻo pē ena, kiʻi fakamaʻu mai ai ʻa Toloa ai. Kiʻi fakamaʻu ʻa Toloa. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki blindside ko eni. ʻI ai e kau ngalingali ʻe ʻi ai ha tautea ʻa Toloa, ʻi māʻolunga e foʻi tali ko ē ʻa Tonga Hai. Tuku atu pē ki he fōueti. Toloa. Nau ʻunu mai. ʻI honau mita 10 pē. Tuku ki mui. Manatuʻi ʻoku ʻi ai e advantage tautea ia ʻa Toloa. Ko ia ʻe tauteaʻi ʻa Tonga Hai ko e uma, ē. ʻIkai ke ngāueʻaki e nima ki he tēkolo, kae fakapaaki ʻaki e uma ʻi he tautea ko eni. Tautea ko eni mita 10 pē ko ia ʻa Toloa. Pulu pē ia ʻa Toloa. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he ʻauti ko eni. Patō ko ena ko e funga ʻato ia ko eni Seni. Tau ai foʻi ʻaka ai. ʻAi ke he ʻunu mai ʻa Toloa, ke nau laine ʻauti ai. Pulu ia ʻa Toloa, laine ʻauti nounou pē kakato pē ʻa Toloa, ʻalu. Molo ʻa Toloa ko e ʻoma. Tui fai ki lalo. Nau kei fakamaʻu pē ai, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Tonga Hai. ʻIkai ke offside, ē? Tautea ʻa Tonga Hai ke offside. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Toloa, hao ʻauti mai ki tuʻa. Fesi ko ia ʻa Toloa. ʻAi ke lī ki loto e kapiteni ko ē ʻa Toloa ko ʻenau huka pē ia ko Pita Tavake. Ko ia ʻoku lī pulu. Ka kuo ʻasi e pulu he tafaʻaki ko ia ʻa Tonga Hai. Tukuʻi hangatonu ki mui. Hano pamuʻi māʻolunga mai ai e fesi. Hao ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻI he tafaʻaki ko eni. Ko e fesi ko ē ʻa Tonga Hai ko Heseti Tau. ʻI ʻunuʻunu atu pē ai, fāfā atu pē he anga ko ē ʻetau fononga. Ka ko e pulu ʻa Toloa, pulu ia ʻa Pita. Lī atu pē ʻi muʻa heʻenau kau puna pulu pē, tuku hifo ai ki lalo. Toloa. Foki ki he tautea, naʻe noko ʻoni ai kae foki ki he tautea. Pulu ia ʻa Toloa ʻi he tautea ko eni. Mākaʻi mai ai pē ia ai ʻe ʻAmanaki. Soane, tuku mai ki tuʻa. ʻE ʻunu mai Toloa ke nau laine ʻauti ʻi he mēmita 5, Tavake, Pita. ʻAlu atu pē ʻi muʻa heʻene kau fōueti. Tuku hifo ki lalo ka nau tekeʻi e molo ai pē. Molo mai ki he tuliki ko eni. Tuliki ko eni ʻe Tokelau. Hihifo ʻalu atu pē ʻo haʻu ki tuʻa ke ʻauti. Ka kuo aʻu ki he laine tataʻo. Mapaki atu ki loto. Pea mo e kapiteni ai pē ʻo tataʻo. Mapaki atu ai pē kapiteni ki loto, Pita Tavake ʻo tataʻo. Ko ia kuo fokotuʻu ai e ʻuluaki poini ʻe Toloa. Ko e nima ʻoku teʻeki ai ke lau e ʻaka. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAmanaki. ʻOsi fokotuʻu e pulu maaka ʻe Kolo. ʻAlu atu. ʻAkahi, ʻalu atu, ʻalu atu. Kiʻi hema leka pē. Ko ia ko e kai ia ko e nima Toloa ʻi he noa Tonga Hai. Nima Toloa ʻi he noa Tonga Hai. Ko e konga ʻuluaki pē eni e kamata e vaʻinga taukāsete ʻo e ʻaho. Kei toe lahi pea kei faingamālie pē taimi. Foki ki he halfway, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Heseti Tau, ʻe tolopu kick off maʻa Tonga Hai. Tolopu māʻolunga ʻe Heseti ki he tafaʻaki ko ē. ʻOsi talitali lelei mai pē mei ai e fōueti ko ia ʻa Toloa. Toʻo mai ai ʻe Misa. Tuku hifo ai ki lalo. ʻOsi seti ʻa Toloa mei heʻenau mita 22. Nounou mai pē ki muʻa. ʻAi nau kiʻi helekosi pē ai. Tūlu mai pea mo ʻAisea. Tuku ki tuʻa ki he tautuaʻa. Haʻu e peke tafaʻaki ko eni. Kiʻi paasi mai kae toe hanga ki mui e kapakau ko ia ʻa Toloa, Sione Lolomanaʻia. ʻAlu atu ʻo tau e pulu ʻo ʻauti ʻa hono ʻeni e pulu ia. Foki atu ia mo Tonga Hai. Unu atu ki loto mo Tonga Hai, Nafetalai, mo e kau fōueti he taimi ni ʻoku nau ʻi ai. Tuku ia atu he loto mita 22 ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie ʻa Tonga Hai ʻanenai, nau kiʻi toe tauteaʻi ai ʻa Toloa. Tepiʻi atu ai pē ia e takataka, ʻalu atu, loto kolo ena, hangatonu atu. Toe pē mita 5, pea aʻu ki he loto kolo ko ia ʻa Toloa, ʻo aʻu ki he laini taʻotaʻo, taʻotaʻo. Toe kiʻi hanganoa kae ʻohofi atu e laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo. Aʻu ʻa Tonga Hai ki he laini taʻotaʻo, ʻo taʻotaʻo, loto kolo ia. ʻUnu e kai ʻo Tonga Hai ʻo na māhanga ko e tauʻaki nima. Toe ʻa e ʻaka. Na tauʻaki nima, toe ʻa e ʻaka. Ko ʻUhila Takataka pē naʻe ʻi ai mo Nafetalai Ika. Kae kehe. Heseti, ʻakahi e tau ia he pou. Ko ia ko ena loka he taimi ni ko e tauʻaki nima. Nima Toloa, nima mo Tonga Hai he taimi ni. Na māhanga he taimi ni e tauʻaki nima. Foki ki he laine hāfoi, ʻe tolopu kick off mei ai ʻa Toloa. Laine hāfoi, ʻAmanaki Soane. Tolopu maʻa Toloa. ʻAlu atu māʻolunga, siʻi talitali lelei mai pē kapiteni ko ia ʻa Tonga Hai, ʻOfa Moʻoni. Mapelu mai mo e pulu, kei fute pē mo e pulu, tuku hifo ai ki lalo. Mapelu atu ki ai e fakamaʻu e fōueti he taimi ni mo e tautuaʻa. Toʻo mai ai ʻe Tēvita. Tuku mai ki tuʻa kia Heseti. ʻAno pomuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. Holomui ki ai e kapakau ko ena ʻa Toloa he tafaʻaki ko ia ki kō. Foki mai mo ia, ʻene sekeni ʻa Toloa. Ko Tatafu. Tuku mai ki he tafaʻaki ko eni, kapakau eni tafaʻaki ko eni ko Lolomanaʻia. Toloa ena ʻoku kei ʻi ai e pulu he taimi ni, nau fakamaʻu ai. Ka kuo kiʻi taʻofi e vaʻinga. Hangē ʻoku ʻi ai ha taha ia ʻoku ʻosi tokoto ʻoku faingataʻaʻia ia he ruck ko ia. Pau ke taʻofi leva he taimi pē ko ia e vaʻinga. Mētiki eni ʻoku unu ki loto, vakavakai ki ai, ʻe tokotaha e timi ko ia ʻa Toloa. ʻOku tokoto. ʻE mita 10 eni ʻa Tonga Hai. ʻOku kei fakamālōʻia ai pē foki e Potungāue, ngaahi ngāue fakalotofonua ʻa e MIA. Fakamālō ki he Tisa Insurance, fakamālō ki he ʻŌfisi Ambassador ʻo e Lepupelika ʻo Siaina, fakamālō ki he TAMA, fakamālō foki ki he ʻŌfisi he Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia, fakamālō ki he Poate Taulanga, fakamālō ai pē ki he Five Stars. ʻIo, ko e kapakau pē ko ē ʻa Toloa Lolomanaʻia. Naʻe tokoto ai pē ai he ʻosi e foʻi tēkolo ko ia. Ka ko eni ʻe hoko atu e vaʻinga. Ngalingali ʻe tautea, ē? ʻŌ! Kāti engeenga. Kamata unu e kāti kulokula. Ko eni ko e toe kāti engeenga pē. ʻA ia kuo kāti engeenga mai ai ʻa e sekeni ko ia ʻa Tonga Hai. Ki tuʻa, ko e tali ko ia, ko e uma ai pē. ʻA ia ko Tangia. Ko Tangitangi Tohi ia. Sekeni ʻa Tonga Hai, ko Tangitangi, tuku mai ki tuʻa. Toko 14 pē ʻa Tonga Hai taimi ni ka ʻoku ʻunu atu ʻa Toloa ia. ʻE tautea ko ē ʻenau line out ʻi loto he mita ʻe 22 ʻo Tonga Hai. Pita. Liʻi atu pē ʻi muʻa, ʻalu hifo pea mo Kafoa, Tuʻihakevalu, mo e kau fōueti. Fakamaʻu ai ʻa Toloa ka nau kiʻi tekeʻi. ʻAlu atu holo pē ia. Kae mapaki atu pē, kei ʻalu pē. Toki holoki ki lalo, mahalo ko e mita ʻe 10. ʻOsi ai mo e tautea ia ʻa Toloa. Tautea ʻa Tonga Hai, ka ʻoku kei advantage pē. Kei ʻi ai pē faingamālie ʻo Toloa. ʻUnu atu pē, ʻunu atu pē ʻa Toloa. ʻUnu atu, ʻalu fakafōueti pē. Pick and go pē fōueti ʻa Toloa. Nau ʻi he mita ʻe 5 he taimi ni. Kei pick and go ai pē fōueti. Nounou pē, ʻalu pē fōueti pē. Ka ʻoku kei ʻi ai pē ʻenau advantage tautea. Kiʻi nounouʻi mai pē. Tukutuku mai pē ʻe he haafe, ʻe Lisiate, ʻa ʻene kau fōueti, ʻalu atu ʻo homo e pulu ia. Ko e vakai ʻi he taimi ni, pe ko e hā e lau. Sio e fakamaau tokoni ko eni. ʻIkai ke ʻi ai ha tataʻo. Knock on. Pulu ʻa Tonga Hai. ʻA ia kuo ʻosi, naʻe ʻosi advantage ia, ē. ʻA ia kuo pehē fakamaau kuo fuoloa e feʻunga e advantage. Knock on, sikalamu ai pē ʻa Tonga Hai ʻi honau mita ʻe 5. Pulu ʻa Tēvita. Lata ʻi muʻa. Kuo ngāue ʻa e sikalamu ia, hono ueʻi ʻe Toloa. Tautea ia ʻa Toloa ai. ʻUnu mai ki ai ʻa Heseti. ʻAkahi māʻolunga mai ki he laine ʻauti ko eni. Haʻu ʻo ʻauti lelei mai pē ki he mita 22. ʻAuti mai ki he mita 22 pē ko eni ʻo Tonga Hai pē. ʻUnu mai ki ai ʻa Fifita, Sili. Ki he laine ʻauti. Laine ʻauti ʻa Tonga Hai. Fifita, ʻalu atu pē ia ʻi loto kia Takataka. ʻAlu ki he tautoʻa ki tuʻa, ʻosi fakatokolahi ki ai. Hū mai ki loto. ʻAlu fakafōueti, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Tonga Hai he taimi ni. Takataka ena ʻoku ne toe piki mai pē pulu ʻo vilo mai mo ia. Tuku ki mui kia Heseti. ʻAno pamuʻi māʻolunga Heseti ki tuʻa. ʻAlu ki he tautoʻa ko ia ʻa Toloa, ʻikai ke ʻi ai ha advantage ʻo Tonga Hai ai. Toe foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, tauteaʻi ʻa Toloa, ko hono holoki ko ia e molo. Manatuʻi ʻoku kei toko 14 pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. Naʻa nau lava ʻo pukepuke ʻoho kai ʻa Toloa. Tautea ko eni ʻi he vahaʻa ʻe 22 mo e 10 pē ko ē ʻa Tonga Hai. Mākaʻi mai ai pē ia ʻe Heseti, tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ko eni. ʻUnu mai Tonga Hai ki heʻenau laine ʻauti he veʻe halfway ai pē. Pulu ʻa Tonga Hai. Laine ʻauti ko eni. Fifita. Lī atu ʻi loto pē Takataka, tepiʻi hifo. ʻUnu mai ki muʻa ʻa Tēvita. Tuku hake ki heʻenau kau fōueti he taimi ni. Kapiteni ena ʻoku ʻi ai pē. Tuku ai ki lalo. He fakamaau, hangē naʻe ʻi ai ha kiʻi knock on ia ʻa Tonga Hai. Toe mole ʻenau faingamālie. Tuʻa e kai naʻe kei loka ʻi he nima. Nima ʻa Tonga Hai, nima ʻa Toloa. Ka ko e sikalamu eni ʻa Toloa ʻi he halfway tonu. Sikalamu ia ʻa Lisiate. Lisiate, tuku ki tuʻa, hangatonu pē ki mui ʻosi tali lelei mai pē ʻa Soane. Manaki. Tukuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻUnu mai ki ai ʻa Tatafu. Tatafu, kei lele pē ʻa Tatafu, feinga ʻene saiti. Hao atu pē. Toe saiti pē ʻa Tatafu. ʻAlu ki he tuliki. ʻOfi mai, kei lele pē. ʻŌ, kiʻi nounou pē ki he tuliki ka kuo tauteaʻi ʻa Tonga Hai. Ngalingali ko e foʻi tali ko ē naʻe fai naʻe kiʻi māʻolunga. Foʻi kolosi mei loto. ʻA e sekeni, ʻa e tēkolo ko ia ʻa Tonga Hai. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Toloa, ʻa nau kiʻi ʻunu mai nautolu ʻo line out. Pulu ʻa Pita. Mita 5 pē ena. Toʻo lelei foki pē ia ai, ka kuo pē fakamaau ʻikai. Naʻe ʻikai ke hangatonu e lī. Ko ia te mole e faingamālie ʻo Toloa. Fili pē Tonga Hai ke nau sikalamu pē. Fili pē Tonga Hai ke nau sikalamu. Sikalamu ko eni ʻo nau mita 5 pē. Tafaʻaki fakahihifo e malaʻe. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Kei māhanga e kai he tauʻaki nima. ʻO e lolotonga ʻoku toko 14 pē ʻa Tonga Hai. Ko ʻenau sekeni ʻoku ʻi tuʻa, naʻe sinipini ki ai. Ka ko e pulu ʻa Tēvita. Lī ki loto Tēvita, kuo ʻosi teke ʻa Toloa ia, holoki ki lalo. Toʻo ai pē ia ʻe ʻOfamoʻoni, ʻalu ki loto. Laku ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ai, fakatokolahi ki ai pē mo e leʻo kolo ko ia ʻa Tonga Hai mei he tafaʻaki ki loto. Tolongi ki heʻene kapakau ki kō. ʻOsi vave ʻaupito pē tauhoa ko ia ʻa Toloa ia. Fakamaʻu ai mei he tuliki ki kō, veʻe laine hāfoi. Foki mai ki loto. Takataka. Fute mai. ʻOnu hake ki he veʻe hāfoi he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo. Tukuʻi mai ki tuʻa. ʻOsi ai pē kau fōueti ai. ʻAlu atu pea mo Nafe. ʻUnu mai ki ai. Tolongi hangatonu ki mui kia Heseti. ʻAkahi mai Heseti he tafaʻaki ko eni Toloa. ʻUnu atu ki ai ʻe Lolomana ia. Toʻo e pulu. Saiti, saiti he toko taha, saiti he toko ua. Kei saiti pē Lolomana ia, toki taliʻi ai. Tuku ki lalo, fakamaʻu ai. ʻUnu atu kia Alisate. Tuku mai ki tuʻa, ʻosi ai pē ʻene kau fōueti ai. Ko ʻene matatolu ena ko Sione Misa. Tuku hifo ai ki lalo, fakamaʻu ai. ʻUnu atu pē kia Alisate. Mita 22 ena Tonga Hai. Alisate, haʻu ki he tafaʻaki ko eni ki heʻene kapiteni. Paasi mai pē ki heʻene tautoʻa ki he tafaʻaki ko eni. Hū atu mei mui e leʻo kolo ʻa Siaosi Kaihea. Siaosi ena ʻoku kei puke, fiu hono pukepuke. Tuku hifo ki lalo. Maka mita 15 he taimi ni. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu pea mo Sione Misa. Fifita. Kei Tonga Hai pē he, kei Toloa pē he taimi ni. ʻUnu atu Alisate. Feinga ke fakatātā mai pulu ki tuʻa. Kiʻi tami loi ka ne huʻi hangatonu ko e loto kolo pē ena. ʻOku ʻohokai ai ʻa Toloa he taimi ni. ʻOsi ai e tautea ʻa Toloa ʻoku hiki e nima fakamaau, advantage. Kae kei pick and go pē he fōueti he taimi ni ʻa Toloa. Nau tukituki atu pē ki he laini tataʻo, mita 5 ena ʻoku nau ʻi ai he taimi ni. Mapaki mai ki he tafaʻaki ko eni. Toloa. Pick and go pē. ʻAlu atu haʻu ki he tuli ko eni, ko e laini tataʻo ena, ʻo tataʻo. Haʻu ʻa Toloa ki he laini tataʻo ko Sione Misa Fifita. Tataʻo ʻa Toloa. Ko e ʻunu hake leva ʻa Toloa he taimi ni ʻo 10. Toe ʻa e ʻaka. ʻUnu hake ʻa Toloa 10, toe ʻa e ʻaka. ʻAka ʻe fakahoko pē ʻAmanaki. Ia, ʻalu ke kai ʻo ʻAlu ke kai ʻo 12. 12 ki he 5. 12 Toloa, 5 Tonga Hai. Kalikali kuo ʻosi atu e sin bin ko ia e sekeni ʻa Tonga Hai. Tangitangi tohi. Nau toe foki hake pē ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo tō 15. Kae ʻunu mai ki he halfway, ʻe drop kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Restart. Heseti. Tolopu ki he tafaʻaki ko, ʻalu atu, ʻunu atu pē ki ai ʻa Takataka ia ne toe toʻo. ʻOsi mita ʻe 10. Pick up atu, hangē naʻe toe kei Tonga Hai pē, tuku mai ki tuʻa, ki heʻenau kau fōueti ai pē. Tonga Hai ena ʻoku nau ʻalu atu nautolu ia he mita 22 ko ia ʻo Toloa he taimi ni. Tuku mai ki mui, ʻalu atu pē mo Sione Kaihau. Ka kuo tautea ia ʻa Toloa ia. ʻIkai ke tukuange ʻa e tēkolo. Tautea ko eni ʻi tuʻa pē he mita 22. Ngali fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka fakahū ai leva. Fili ʻa Tonga Hai ke nau ʻaka. ʻUnu atu ki ai ʻa Heseti. ʻI tuʻu foki e kai, ʻoku 12 ʻa Toloa ki he 5 ʻa Tonga Hai. Ngali ko e faingamālie eni ki Tonga Hai ke kiʻi ʻunu hake e kai, ke ofi hake. ʻAkahi ʻe Heseti, ʻalu atu ʻo hū. ʻUnu hake e kai ʻo 8. ʻUnu hake ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻo 8 ki he 12. 8 ki he 12. Tuʻu ia e kai he taimi ni. 8 ʻa Tonga Hai, 12 ʻa Toloa. Tau kei ʻi he konga ʻuluaki pē. Halfway e tolopu kick off ai ʻa Toloa. ʻAmanaki. Tolopu māʻolunga lōloa e ʻamanaki ia ki loto. Ko Heseti pē ena ʻoku ʻi ai. Ano pamuʻi mai ki mui ki heni ki he ʻauti ko eni. Nau ʻunu mai pē ki ai ʻo laini ʻauti ai. ʻUnu mai ʻa Toloa laini ʻauti atu ai, Pita. ʻI ngāueʻaki ʻe Toloa ʻa Lisitoni ke nau lī pulu ki ai. Tuʻu hifo ki lalo, ʻosi puke ia ai ʻe fika 8. Mapaki atu ki loto ʻa ʻAisea. Taliʻi mai ia ʻe hono hoa fika 8 pē ʻa Tonga Hai ʻofa moʻoni. Ka ʻoku hangē ʻoku ʻi ai ha tautea ʻa Toloa. Tuku ki loto, ʻalu ki he tautuaʻā. ʻOsi ai ʻa Toloa, fakatokolahi atu ki ai, ʻunu atu pē mo Loseti. Ngata. Toloa. Tuku hifo ai ki lalo, ʻi loto he mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai tafaʻaki ko. Fakatātā mai e pulu ki tuʻa. Haʻu. Ko ʻenau kau fōueti pē ena ʻoku ʻi ai. Tuku hifo ai ʻi lalo ʻe Lisitoni. Tuku mai ʻe Lisiate ki tuʻa, ki he tautuaʻā ena ʻoku ʻi ai. Haʻu e lele mai ko ē ʻAmanaki. Tolongi lōloa mai ki tuʻa. Tuʻu kapakau atu ʻene breakaway ʻo ofi atu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Lisitoni Helu. Ko e aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tataʻo he tuliki fuka ko eni Tokelau Hihifo. Ko e ʻunu hake kai ʻo Toloa he taimi ni ʻo 17. ʻUnu hake ʻa Toloa 17. Teʻeki ai ke lau ki ai ʻa e ʻaka. 17 ki he 8. Toe ʻa e ʻaka meia ʻAmanaki. Ko e ʻaka tapaʻi laini ai pē eni. Hanga atu ʻAkahi, ʻalu atu, hangatonu atu, ʻikai ke hū e ʻaka. ʻOku ʻalu hake pē kai ʻo 17 ki he 8. Unu hake pē kai ʻo 17 ʻa Toloa ki he 8 ʻa Tonga Hai. Tau hifohifo atu pē eni ki he mālōlō. Ei, ʻe toe ʻi ai mo e kāti engeenga ia he ʻa Tonga Hai ʻe taha. ʻIkai ke tau fakatokangaʻi pe ko e hā e kāti engeenga ko eni, ka kuo toe kāti engeenga mai ai ʻa e hū ua ko eni ʻa Tonga Hai. Fika 4, ko Nafetalai Ika. ʻA ia ʻoku toe toko 14 pē ʻa Tonga Hai he taimi ni. Tolopo atu ʻe Heseti, toʻo lelei mai pē ia ʻe Toloa mei he tafaʻaki ko ē ki kō, pea ʻAkahi fakafoki hake ia ai ʻe Tatafu. ʻAlu hake. Hapo mai pē ia mei he leʻo kolo ko ena ʻa Tonga Hai he taimi ni. ʻUnu mai ki muʻa. Taliʻi ai ʻa Tiloni. Tuku hifo ki lalo. Fakamaʻu ʻa Tonga Hai ai. Tuku atu ki tuʻa. ʻE Tevita. Fute mai taimi ni mo ʻOfa Moʻoni. Ka ko e kapiteni ʻa Tonga Hai, fika 8. Hangē ʻoku ripi e pulu ia ʻe Toloa. Foki mai ia pea mo Toloa he tafaʻaki ko eni. Haʻu, hao. ʻI he laini tautau, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni kia Tatafu. Tatafu, Mafi. Ko e aʻu pē ki he laini tautau ʻo tataʻo. Toe aʻu ai ʻa Toloa ki he laini tautau. Hangē kuo kiʻi hokohoko e tataʻo ia ʻa Toloa. ʻUnu e kai ʻo Toloa ʻo 22. ʻUnu ʻa Toloa 22. ʻAmanaki ena ke ne fai ʻaka. ʻAlu hake pē ʻo 24. ʻUnu hake ʻa Toloa 24. Kei 8 pē Tonga Hai. 24 Toloa, 8 ʻa Tonga Hai. Teʻeki ai ke tau aʻu ki he mālōlō. Foki mai ki he laini hāfoi e drop kick off mei ai ʻa Tonga Hai. Heseti, drop māʻolunga atu ki he tafaʻaki ki kō. Siʻi talitali lelei mai pē ai e fōueti ko ena ʻa Toloa ai. Nau ʻunu mai ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa. Puke pulu he tēkolo. ʻUnu atu ki ai ʻa Heseti. Tuku atu pē ki tuʻa ki he ʻauti. ʻUnu atu pē ʻa Tonga Hai ʻo laini ʻauti ʻi loto he mita 22 ʻo Toloa. ʻI he tafaʻaki laini ʻauti fakahahake. Pulu ʻa Fifita. Maʻa Tonga Hai he laini ʻauti ko eni. Laini ʻauti nounou pē ʻa Tonga Hai. ʻAlu atu, tukuʻi lelei hifo pē ia e Takataka. ʻUnu atu ki he toenga fōueti. ʻUnu atu ki loto pea mo Tangitangi. Taliʻi atu ki lalo. Fakaʻatā mai Tevita. Hū atu ki loto. Mo e kau fōueti ai pē, ʻoku ʻi ai pea mo kau fōueti ko ia ʻa Tonga Hai. Mapaki mai he tafaʻaki ko eni. Pea mo Sili ai pē. Fifita. ʻIkai ke kamata tuku mai ki he tautoaʻa. ʻUnu mai ki ai. Tuku atu ʻe Tevita ki loto. Tonga Hai ena ʻoku nau ʻohokai he mita 10 ki he laini tataʻo ko ia ʻa Toloa. Loto kolo ena ʻoku hangatonu ki ai. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa. Ko e offside ē. Tepiʻi vaveʻi pē ia ʻo hoi au ē. ʻAsi, ko e ʻalu atu pē ʻa Takataka ia, heke atu pē kae haʻu e tēkolo ia ʻi ʻolunga. ʻOsi ʻi ai ʻa e advantage tautea he taimi ni maʻa Tonga Hai. ʻUnu atu pē mo Christian. Tuku mai ke tautoa ki tuʻa. Toe knock on. ʻE, te nau ʻai ai pē knock on. Sikalamu ai pē ʻa Toloa ʻi honau mita ʻe 22. Loto honau mita ʻe 22. Lisiate, lī ki loto, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻa Toloa ko e ʻalu ki loto, hū ki loto ʻa e ʻAi, ko e mavahe mei he sikalamu, ē. Tonga Hai ena ʻoku ʻi ai, ʻa e fili, ʻaka laine pē. ʻAka laine pē ʻa Tonga Hai. Ko e kolo ena ʻoku taʻalo mai, ka ʻoku ʻaka laine pē. Tukuʻi mai ki tuʻa ki he laine ʻauti ko eni ʻe mita ʻe 6, mita ʻe 6 ki he laine tataʻo. Laine ʻauti ia ʻa Fifita maʻa Tonga Hai. ʻAlu pē ki mui kia Takataka. ʻIkai ke hangatonu e lī. Toe mole faingamālie ko ia ʻa Tonga Hai. Pau naʻa nau kiʻi feinga pē ʻa nautolu ki he kolo naʻe mei pau ange ia, ē. Kiʻi taʻofi e taimi. Hangē naʻe kiʻi fakafekiki ʻa Tonga Hai he foʻi tuʻutuʻuni ko ia. ʻA ia te nau sikalamu ai pē ai pulu ʻa Toloa. Sikalamu ko eni mita ʻe 6 ai pē. ʻUnu ki loto. Mei he laine ʻauti. Pulu ʻa Lisiate maʻa Toloa. Lī ʻa Lisiate, ʻosi feinga Tonga Hai ke nau vilohi e sikalamu, kae nau tautea heni ʻa Tonga Hai. Pick up mai pulu ai ʻe ʻOfa Moʻoni, ʻOfa Moʻoni. ʻAlu atu pē mo Takataka. Ko e ifi ʻa e taimi ko e mālōlō ē, ʻoku kei ʻoho kai ʻa Tonga Hai he taimi ni ʻi he laine tataʻo ko ia ʻo Toloa. Toe tautea pē, kei tautea pē. ʻOi, ʻe ngalingali ʻe kaati engeenga ʻa Toloa. ʻIo, ʻave mo e kaati ʻa Toloa. Mei ʻosi atu e taimi ia ʻo e tautea ko eni ʻa Nafitalai. Ko eni foki atu ki loto. Ka ko e toe tautea ia ʻa Toloa ai. Tepiʻi pē ia ai ʻe Tēvita. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ia. ʻUnu atu. Hū atu pē ʻa Nafitalai ʻo ʻai ʻene kiʻi lele. Tuku hifo ki lalo. Mapelu atu ki loto. Nau kei ʻalu fakafoueti pē taimi ni ʻa Tonga Hai. Mita ko e laine tataʻo pē ena. ʻOhofi atu ki he laine tataʻo. ʻOho kai ʻa Tonga Hai. Laine tataʻo pē ena ʻo Toloa ʻoku ʻi ai. Tuku ki tuʻa. Hangatonu mai ki loto mo ʻAfa. Naitoko. Maʻu pē ia he loto kolo, teʻeki ke aʻu. Toe malele atu ki kō. Kei mita 5 pē. Feinga Tonga Hai ke nau aʻu ki he laine tataʻo. Toe tekelele fakafoki mai ia ʻe Toloa. Tuku mai ki lalo. ʻOhofi atu. ʻAlu atu pē ena he loto fihi pē ʻosi fonu mai. ʻOku toe ʻi ai mo e tautea ia ʻa Tonga Hai ko e tali māʻolunga. Loto kolo ena, tuku mai ki he tautuaʻa. Haʻu, ʻai kiʻi ʻaka fakatoa he seti ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie, foki ki he tautea. Foki ki he tautea. Tautea ko eni he loto kolo tonu. Tuku ki tuʻa ki he tafaʻaki ko. ʻOhofi atu ʻe Naitoko ki he laine tataʻo. ʻO tataʻo. Aʻu ai ʻa Tonga Hai ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Unu hake Kaio 13. Unu e Kaio 13 he taimi ni, foʻi tataʻo ko ia mei Siko. ʻAfa Naitoko. Kiʻi unu ʻana ʻafa ia ʻo tuʻu mai mei he tautuaʻa. Ke ne hanga ʻo ʻohofi mei ai. Ala ke Kaio 13 ko e nau mālōlō eni. Ko e tuʻu eni ʻa e kai he mālōlō ʻa e hū mei he hala e ʻaka ko eni. Ko e 13 eni. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Heseti. ʻAkahi, ʻalu atu. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia, ʻoku ʻalu hake pē Kaio 13 ki he 24. 13 ʻa Tonga Hai, 24 Toloa. Ko e mālōlō ia e tau kasete ʻo e ʻaho ni. Mei he malaʻe ko Teufaiva. ʻOku tau fakamālōʻia ai pē ʻa e poupou ʻa ʻetau kau sponsors, ʻetau fakamafola ʻetau ngaahi vaʻinga ʻakapulu mo ʻetau fānau ako. Fakamālō ai pē ki he CEO mo e Mia, Polotu Paunga, pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Tau fakamālō ai pē foki kia ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau, pea mo e Poate Ngaahi Koloa e Puleʻanga e Tama. Pehē ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai Saina, ʻo e Lepupelika ʻo Saina ʻi Tonga, ʻAlo Maileseni mo e Poate Taulanga. Pehē foki kia Semisi Sika, pea mo e Five Stars Group of Companies, Five Star Finances. Mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai ki he konga hono ua ʻi ha ngaahi momeniti. Tulou mo e haʻa ʻoku fakatapua, kau lave atu ki homau founga, ʻulu hinehina ʻa homau teunga, hiki e tafu kalaka atu mo e ʻunga. Maluʻi mai ʻe Toloa he taimi ni e tafaʻaki fakatokelau. Ka ko e konga hono ua ia ʻo e vaʻinga. Heseti, tolopu māʻolunga mai. ʻUnu atu ki ai, ʻalu pē ʻo ʻauti ia ki tuʻa. Foʻi fehālaaki ia ʻa Tonga Hai ʻi he tolopu kikofu. Tolopu mai ia ʻo ʻauti, kiʻi havili foki. ʻIkai ke lava fakafuofua lelei ʻa e tolopu mei he halfway. ʻA ia ko e sikalamu ko eni ʻe feʻunuʻaki pē ʻa loto. ʻE pau foki ke fetongi mai ki tuʻa ha taha ki he matatolu, ka ʻoku ngali faingamālie pē ʻa loto ia, ʻoku kiʻi ʻunu, ʻoku ou fakatokangaʻi ʻoku ʻunu hake ki muʻa ʻa Sailosi ia ʻo tuʻu matatolu ʻi he fika 8. Koeʻuhi foki ko e matatolu ko eni ko ʻIpeni Sinipata, ko ia eni ʻoku sinipini ʻi tuʻa he taimi ni. ʻUnu hake leva ʻa Sailoki ʻo matatolu, kae ʻikai ke ʻi ai ha fika 8 ʻa Toloa. Tauteaʻi ʻa Tonga Hai. Ko e tekenaki. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻAmanaki Soane. Mākaʻi mai pē mei he halfway ʻo hanga mai ki he laine ʻauti ko eni. Tukuʻi mai ki tuʻa, haʻu e pulu ʻikai ke ʻauti ia. Hangatonu ia ki mui. Toʻo lelei mai pē he leʻo kolo ko ena ʻa Tonga Hai. Foki mai mo ia. ʻO ne toe ʻakahi mai ki muʻa. Haʻu ʻo Dylan Vaitaki ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ia ki he veʻe 10 pē ko ena ʻa Tonga Hai, ka ko e laine ʻauti ia ʻa Toloa. Pita, lī atu pē ʻi muʻa ia Lisitoni. Tuku hifo ai ki lalo. Mapaki atu ki loto pea mo Sailoki. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo Tatafu. Fakamaʻu ai he tēkolo, tuku ki lalo. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa, ko e puke pulu he tēkolo, naʻe ʻosi ʻi ai e faingamālie. Tepiʻi vaveʻi mai pē ia e takataka, teʻeki ai ke mita 10 ʻa Toloa, ʻunu mai ki he mita ʻe 10 ai pē ki he tautea. Heseti, mākaʻi mai ai pē mei heʻene 10, tukuʻi mai ki he laine ʻauti, ʻikai ke ʻauti. Toe hapo lelei atu pē ia e leʻo kolo ko ia ʻa Toloa, ʻakahi fakafoki mai tafaʻaki ko eni ʻe Sailosi, Siaosi, ʻo haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa. Ko ʻene toki ʻauti ē. Haʻu ʻo ʻauti mai ki he mita 10 ko ia ʻa Tonga Hai. Tafaʻaki laine ʻauti ko eni ʻe Grandstand. Laine ʻauti nounou pē ʻa Toloa. ʻA Tonga Hai. Laine ʻauti pē ʻa Tonga Hai. Lī ki loto e Sili, ʻalu ki he tautoʻa ki tuʻa. Hangatonu mai ki loto. Pea mo e sekeni ko ia ʻa Tonga Hai, Tangitangi. Tuku mai ki lalo, kei Tonga Hai pē, nau ʻunu hake ki he veʻe hāfua ʻi he taimi ni. Tuku mai Tēvita ki mui, hangatonu mai kia Heseti. ʻAkahi mai ʻe Heseti ki he tafaʻaki ko ia ʻa Toloa. ʻOsi ʻunu mai ki ai ʻa Siaosi. Ne toe leleʻi mai ʻo ʻakahi ʻo ʻova ki tuʻa ki he ʻauti. ʻA e foki ki he meʻa naʻe ʻaka ai ʻa Siaosi, ʻo laine ʻauti ai ʻa Tonga Hai. ʻUnu hake ki he mita 10. Mita 10 ko ia ʻa Toloa, ʻe laine ʻauti ai ʻa Tonga Hai. Fifita. Laine ʻauti maʻa Tonga Hai. ʻUnu ki mui, ʻi ai ʻa Takataka ia. Mapelu atu ki ai e fōueti, mapaki atu ki loto pea mo Kulisitieni. Tuku ai ki lalo. Fakamaʻu, Tēvita, tuku ki tuʻa, ʻikai ke maʻu lelei ʻe Naitoko. Toe homo e pulu, nau fehomo holo ko ia, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha knock on ia. Teka pē pulu ia. Toe foki mai ki loto he tafaʻaki ko eni. Pea mo Malakai Kupu. Tuku mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu paasi mai, ʻomai ki heʻene kapakau ko eni kia Tēvita Lemeki. Foki atu ʻa Tēvita ki loto, ʻosi ʻi ai e tautea ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu mo Sione Falepapālangi. Tonga Hai eni he mita 10 ko ia ʻa Toloa he taimi ni. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Tonga Hai. Toʻo mai ai ʻe Tēvita ki he tafaʻaki ko eni, paasi mai kia Takataka. Popi hake ki ʻolunga ki heʻene kapakau ai pē kia Tēvita Lemeki. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Toloa ʻi he nau foki ki he tautea he ruck ko ena ʻe tokoʻosi. ʻIkai ke tukuange e tēkolo. ʻUnu atu ki ai ʻa Heseti. Mākaʻi ai mei he mita 10 pē ko ena ʻo Toloa. Tukuʻi mai ki he laine ʻauti, ʻaka lelei ʻaupito. ʻAuti mai ki he mita 15. ʻAuti mai ki he mita 15, ki he laine tataʻo ko ia ʻa Toloa. Ngalingali kuo ʻosi atu mo e tautea ko ia ʻa e matatolu ko ena ʻa Toloa ʻi Penisini Pata. Ko eni kuo foki ki loto. Ka ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa Toloa. ʻIkai ke, tuku lelei pē ia e Takataka, ʻikai ke hangatonu e lī. Mahino naʻe hanga mai ki he tafaʻaki ʻo Tonga Hai ʻo hapo mei ai e pulu. Ko e fakaʻilonga mahino pē ia ʻo ʻikai ke hangatonu. Toe fili pē ʻa Toloa ke nau toe laine ʻauti pē. Toe fili pē ʻa Toloa ke nau toe laine ʻauti pē. ʻUnu mai ki ai ʻa Pita ke laine ʻauti ʻa Toloa. ʻAlu atu, tepiʻi foʻi ʻa Takataka ki Tonga Hai. ʻAlu e laku ia Tonga Hai ki tuʻa he taimi ni. Heseti. ʻAfa, Naitoko. Kamata kalo ʻa ʻAfa ki loto. Taliʻi ai, tuku ki lalo, tuku ki tuʻa. ʻOsi ʻi ai pē mo e fōueti mo e tautoʻa, Nafe. Fakamaʻu ai, loto kolo ena ʻoku ʻohokai ʻa Tonga Hai he taimi ni. Mita ʻe 10 nai, tolo ki tuʻa ki he tautoʻa, ʻunu mai ki loto pea mo Malakai. Fakamaʻu ai, kei Tonga Hai pē. Feinga ke fakatātā mai ʻe Tēvita ki heʻene kau fōueti ai pē. ʻUnu atu ki loto pea mo Sione. Fōueti ena Tonga Hai, nau kiʻi pick and go pē. Tuku mai ki tuʻa ʻe Tēvita. Hū atu ki loto pea mo Christian. Tēvita Sioholo. Popi hake ki ʻolunga takataka. Monoʻi mai pē ki he tafaʻaki ko eni kia Tangitangi. Leleʻi mai. Toe foki ki loto. ʻI ai ʻene kau fōueti ai mo e kau tautoaʻa. ʻUnu atu ki ai ʻene kapiteni. ʻOfa moʻoni. Tui fai ki lalo. Kei Tonga Hai pē. Ka kuo mole pulu, kiʻi knock on e pulu ʻo mole kia Toloa he taimi ni. Foki mai Toloa he taimi ni. Ko Lisiate. Ka kuo ʻikai ke ʻi ai ha faingamālie lelei ai. Toe knock on pē mo Toloa. Foki leva ki he ʻuluaki knock on ʻa Tonga Hai. ʻUluaki knock on ʻa Tonga Hai. ʻO ia ʻe sikalamu ai pē ʻa Toloa. Sikalamu ai pē ʻa Toloa honau mita ʻe 10. Ko e tokotaha timi ʻa Tonga Hai. Ko e tokanga he taimi ni. Tuʻu e kai, 24 ʻa Toloa, 13 ʻa Tonga Hai. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Teʻeki ai ke ʻi ai ha kai he konga ua. Ko e tuʻu pē ʻa e kai mei he mālōlō. Ko e 24 ʻa Toloa, 13 ʻa Tonga Hai. Nau ʻunu atu ki he sikalamu. Ngalingali ʻe ʻi ai ha fetongi ʻa Tonga Hai. Ka ʻoku ʻalu e vainga ʻi loto. Lisiate. Lī ki loto, tolongi hangatonu kia Siaosi. Siʻi tuʻu fesi mai. ʻAkahi kae hangē ko e lava tau he tapa e sū. Kiʻi ʻunu mai pē ki tuʻa kae ʻi loto pē he mita ʻe 10. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ke nau line out he mita ʻe 10. ʻI loto he mita ʻe 10. Pea ʻe fetongi ʻa Tonga Hai, ko e fatongia ko e fika 20. ʻO Penisimani Filiai. ʻAi, ʻoku ʻalu atu ia ke fetongi he haafe. Fetongi mai ʻa Tēvita ki tuʻa. Kae kehe. Ka ʻoku ʻe toki ngaʻunu holo pē ʻi loto ai. Tuku hifo ki lalo, ʻalu atu, ʻalu atu. Ke laveʻi pe ko hai ʻoku haafe he taimi ni Tonga Hai. Ka ko e, ʻio, ʻalu atu pē ko ia. Kei Tonga Hai pē ka kuo knock on. Sikalamu ia ʻa Toloa. Sikalamu ʻa Toloa. ʻIo, ʻe ʻunu mai ʻa ʻUhila ia ki tuʻa ʻo haafe. Hono toe faiva pē foki ʻe taha ʻUhila takataka ko e haafe. Kae kehe, pulu ia ʻa Lisiate. Toloa, tuku ki mui. ʻE siʻi talitali lelei mai mei ai ʻa Siaosi. Pamuʻi mai ʻa kātaki ʻa ʻene fesi pē ʻaʻana. Pea mo e sekeni, nau ʻi ai naua ia. ʻUnu mai fesi mo e sekeni ʻo first receiver naua ia. ʻA ia ko Tatafu Mafi. Naʻa ne fai e foʻi ʻaka. Kae kehe, toe line out pē ia ʻa Pita Tavake. Tuku lelei hifo pē ia ai ʻe Toloa, ʻia Saia, tuliki hakau, tuku ki tuʻa. Ki he tautoaʻa. Nau ʻunu atu ki ai. Toʻo e pulu ʻe Lisiate, ʻalu ki he tautoaʻa ki tuʻa. Fakatokolahi mo Siaosi ai. ʻAlu, ʻe aʻu ki tuʻa, toe kalo mai ki loto, pea mo ʻenau hand taukapo, tuku ai ki lalo. ʻI loto he taimi ni e mita 22 ko ia Tonga Hai, mahalo ko e mita ʻe 15. Tuku mai ki tuʻa, ʻalu atu pea mo tuliki hakau. Mapaki mai ki heʻene kau fōueti pē. Nau hangatonu atu ki he loto kolo he taimi ni ʻo Hokai. Tuku atu ʻe Lisiate, ki tuʻa ki he tafaʻaki ko, ʻalu atu mei mui mo Siaosi. Siaosi, kei fute atu. Tuku hifo ai ki lalo, nau ofi ʻaupito ki he laini tataʻo he taimi ni he tafaʻaki ko, tuliki fuka. Tuku mai ki loto. Haʻu. Hū atu ki loto pea mo Tuliki Hakau. ʻAlu atu. ʻAlu atu ki he laini tataʻo ena. ʻO tataʻo. ʻUnuʻunu atu pē ʻa Tuliki Hakau ia. ʻO aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Toe tataʻo ai ʻa Toloa. ʻUnu e kai he taimi ni ʻo 29. ʻUnu e kai ʻo 29 ʻa Toloa. ʻIkai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu atu ki he ʻaka ʻa Tatafu. ʻAkahi ʻo hū. Ko e ʻunu hake pē kai ʻo 31. ʻAlu hake kai ʻo 31 ki he 13. Tau kiʻi tuʻu reverse e kai. 13, 31. Foki mai ki he halfway, drop kick off mei ai ʻa Tonga High, restart. ʻOsi fakatokangaʻi e kau fetongi ki loto he timi ko ia ʻa Toloa. Tau kuo ʻunu ʻa Sinilau Sailosi ki he hafe. ʻUnu mo e ʻosi fetongi foki ʻa ʻAmanaki Soane ia ʻi he fesi. ʻAi ke toʻo mai e pulu ai ʻe Tatafu. Mei hekea mai mo e pulu toki popi hake ki heʻene fika valu kia ʻAisea. Tuku hifo ai ki lalo, tuku atu ki mui. Haʻu pē mo e kau fōueti he taimi ni. ʻAisea. Tuku hifo ai ki lalo. Hangatonu ki mui, ʻano pamuʻi māʻolunga mai ai ʻe Tatafu. ʻO, hapo fakataha pē leʻo kolo ʻa Tonga High mo ʻene knock on. Pea toe vaʻingaʻi ia ʻi he knock on. ʻO tauteaʻi ai ʻa Tonga High. Dylan Vaitaki, ʻoi hapo. Hangatonu pē pulu ia ʻo hū hangatonu pē knock on. Toe vaʻingaʻi ia he offside. Tautea ko eni he mita 22 pē ko ia ʻo Tonga High. Tautea ia ʻa Toloa. Tukuʻi mai pē ia ki tuʻa. Tukuʻi mai ki tuʻa ʻe Teisina. Ka ko e pulu ʻa Pita. Tavake. Nau ʻunu atu ki taukakapa ki ai, tō e pulu ia toki mafua ki loto, ʻunu mai ki ai ʻa Tonga High ia. Tō e pulu. Paasi ki mui. Heseti, ʻano pamuʻi māʻolunga mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAuti mai pē ia ʻi loto pē he mita 22. Mahalo ko e mita ʻe 15. Ki he tuliki laini tataʻo Tonga Hihifo. Ka ko e pulu ia ʻa Toloa. Pulu ʻa Toloa, pulu ʻa Pita. ʻAlu atu, toʻo lelei pē ia, toe mapaki atu ai pē ʻa e puna pulu ʻa Toloa ka kuo toe tekelele mai pē Tonga High ki he ʻauti ʻo ʻauti. ʻA e vaʻe ko ia ʻo Tuliki Hakau. Ka ko e ʻilo foki hono toki fetongi mai eni ki tuʻa, ʻosi fetongi ʻa Lisitoni ia ki tuʻa. Ko ia ʻoku faʻa puna pulu. ʻOku toe foki pē puna pulu ki heʻenau ongo hū pē ʻa Toloa. Kau kiʻi taʻofi e vaʻinga ai. ʻIkai te au ko ʻAfa Naitoko. Te u hangē te au ko ia ʻoku tokoto. Ko ia. Faingamālie, hoko atu e vaʻinga, Kula Toloa, lī atu, ʻikai ke maʻu lelei, tuli ki hakau, tō pulu ʻi loto, nau mafua ki ʻolunga, nau puna ki ai. Kei maʻu pē Toloa. ʻUnu ki loto ki he tautoʻa ki tuʻa, ʻalu hake pea mo Loseti. Loseti ena ʻoku fute hake mo ia. Toe popi mai ki mui kia Siaosi Kaihea. ʻAlu atu, fute atu pē ko e laini tataʻo ena ʻoku ʻi ai he taimi ni e ʻohokai ko ena ʻa Toloa. ʻUnu atu, ʻunu atu, laini tataʻo pē ena. Toʻo mai Loseti, tuku mai ki tuʻa. Haʻu pē ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. ʻOfi atu ki loto e tuli ki hakau. Ko e loto kolo ena ʻoku ʻi ai e ʻohokai ko eni. Teka mai pulu ki tuʻa e tafaʻaki ko eni, toe ʻohofi pē ia ʻe Toloa. Maʻu mai, haʻu, nau ʻatā mai tafaʻaki ko eni, ka ʻoku kei puke pē ʻi loto. He loto kolo ena, tuku mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻAno kiʻi saitiʻi atu ki loto, kae teʻeki ai ke aʻu. Teʻeki ai ke aʻu. Teʻeki taʻofi e taimi, foʻi ʻohofi atu ko ena ʻe Tisina Fifita. Ngalingali e kiʻi vakaiʻi mai e fakamaau tokoni ke ʻi ai haʻane lau ki ai. Pe naʻa ha meʻa naʻa ne fakatokangaʻi. Foki ki loto ʻa e fakamaau. Kuo foaki e tataʻo. Foaki e tataʻo maʻa Toloa, hangē kiate au naʻe tataʻo ai pē ʻa Tisina Fifita. Toe ʻunu e kai ia ʻo Toloa ʻo 36. ʻUnu e kai ʻo Toloa 36. Toe ʻa e ʻaka. ʻOsi ʻunu atu pē kau fetongitongi ki loto. Tatafu ke ne fai ʻaka. Kae kehe. ʻO, ʻosi e taimi ʻaka, ē. Ko ia, ʻalu hake pē kai ʻo 36 ki he 13. 36 ʻa Toloa, 13 ʻa Tonga Hai. Foki mai ki he halfway. Restart mei ai e Tonga Hai, Heseti. Tolopu māʻolunga atu, ʻalu atu. Toloa ena ʻoku ʻi ai pē. ʻUnu mai ki ai pea mo Sione Misa. Tukuʻi mai pē he mita 22 ʻo Toloa. Tuku atu ki tuʻa. E fōueti ko ia ʻa Toloa, kuo ʻosi loto e kau ʻimipeki. Christopher Lolohea. ʻA eni ki nokoni ai. ʻAi ke, ko e sikalamu ʻa Tonga Hai, sikalamu ia Tonga Hai. ʻUhila Takataka. Ngalingali kuo fetongi ʻa e matatolu ʻe taha ʻa Tonga Hai. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga. ʻI ki loto e Takataka ka ʻoku teke lele mai ia ʻe Toloa, vave pē hono pikapu ko ia ʻe ʻOfa Moʻoni. Tuku ki lalo, Takataka. Tolongi hangatonu mai ki heni ki heni sekeni ai pē kia Tangitangi. Haʻu ki heni. Tuku mai ki mui. ʻUnu atu ki ai pea mo George Fiu. Takataka. Tuku mai ki mui. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa Tonga Hai. Loto kolo ena ʻoku nau ʻohokai he mita 22. Heseti. Tolongi fakalaka ki tuʻa. Ki heni kapakau e tafaʻaki ki kō kia ʻIsileli ʻAholelei. Toe foki mai ʻIsi ki loto. Taliʻi ʻa e tuku ki lalo. Kei Tonga Hai pē. Takataka, tuku mai ki heʻene kapiteni. ʻOfa Moʻoni, tuku ki lalo. Tuku mai ki tuʻa. ʻOsi tamiloi pē ʻa Heseti kae hū. Maʻu he tēkolo, ʻosi ʻi ai pē tautea Tonga Hai, kei ʻoni pē, takataka. Nounouʻi atu ai pē ki loto kia Penisimani, fili ai. Kei Tonga Hai pē. Mita ʻe 10, ʻi he laini tataʻo. Nau kei hoka ʻunu atu pē ki loto. ʻAlu atu, feinga ke hū ki loto pea mo Malakai. Maʻu he tēkolo ʻe ua pe tolu. Tuku hifo ki lalo. Toe ʻi ai pē kei tautea pē. Kei advantage pē tautea. Toʻo hake takataka hū mo ia. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Toe ʻunu atu he taimi ni ki loto pea mo Penisimani, fili ai ai pē. Hangē ʻoku kiʻi taʻofi e vaʻinga. ʻO e kiʻi foʻi tali naʻe toki ʻosi naʻe kiʻi māʻolunga ʻaupito ia. ʻA ia ʻe kāti engengaʻi ai ʻa Toloa ia. ʻA ia kiate au ko Sinilau. ʻIkai, ko Henry Taukapo. Henry Taukapo. Ko ia ʻoku sin bin mai ki tuʻa. Ko e foʻi tali fakatuʻutāmaki ko ia. Ka kuo fili ai pē ʻa Tonga Hai ai ke nau tepiʻi pē. Pe ko e ʻaka. Fili pē ʻa Tonga Hai ke nau tepiʻi pē nautolu. ʻUnu atu ki ai ʻa Manumataongo. Nau kiʻi helekosi holo pē, toʻo hake takataka, ʻalu atu ki loto. ʻIa Nafitalai, ʻohofi mai he kau fōueti ai. ʻE, kapiteni. Tolongi lōloa ki tuʻa, ka kuo ʻosi aʻu e tauhoa ai ki ai, kia Christian, lave mai. Tuku ki lalo, kei Tonga Hai pē, takataka. Hangatonu mai kae homo e pulu ʻo knock on. Ngalingali kuo ʻosi, ʻikai, kei maʻu pē Tonga Hai. Naʻe haʻu pē kae naʻe maʻu pē. Kae tauteaʻi eni ia ko e teka mo e pulu, ʻe totolo, ē. Tauteaʻi ia ʻa Tonga Hai. ʻA ia ko e totolo, ʻikai ke tukuange pulu. Mākaʻi mai ai pē ia ʻi he tautea ko eni. ʻE Sailosi, ʻe Siaosi, tukuʻi atu ki tuʻa, ʻikai ke ʻauti. Tō pulu mafua, toe ʻohofi atu ka kuo pehē fakamaau, ʻikai, naʻe ʻauti, ē. Meimei ʻohofi atu ʻe he kapakau ko ena ʻa Toloa, ʻe Lolomanaʻia, kae foki mai he naʻe ʻosi ʻauti. Pea tauteaʻi ai pē ʻa Toloa ko e offside, vaʻinga offside, ē. Tautea ko eni he halfway pē. Tafaʻaki ofi ki he line out ki kō. Taimi tatau ki taʻofi e vaʻinga, ʻoku ʻikai tokotaha e timi ʻa Tonga Hai, ʻoku tokoto. ʻIkai ke ʻi ai e tokanga. ʻOku kei ʻalu pē fetongi ki loto. ʻA ia kiate au ko e huka ena ʻa Tonga Hai ʻoku tokoto. Fili ai. ʻIkai, ko ʻenau hū ʻa ko ē ko Nafitalai. Hū ʻa ko ē ʻa Tonga Hai, Nafitalai ko ē ʻoku tokoto. Taimi tatau te fai mo e tokanga ki he fika 17 ko ena ʻa Toloa. Ko Tisina Fifita. Pea ʻoku kei taʻofi pē taimi ai. ʻA ia ka taʻefetongi mai ai pē ia. ʻOku ou fakatokangaʻi kuo ʻosi hū atu e 16 ʻa Derek Saulala ki he timi ko ia ʻa Toloa. Pea pehē foki ki he hū ua ko eni ʻa Tonga Hai, ʻa Nafitalai, fetongi mo ia. ʻIkai ke, te tau toki muimui atu ai pē. Ka ko e line out ʻa Tonga Hai. Lī mai kae ke maʻu, lele atu ʻo toki ʻalu hifo ia maʻu ia ʻe ʻAfa. Tuku mai ki tuʻa ki he tautuʻa, Heseti. Tolongi mai ka paasi lelei. Tō e paasi ia ka toki ʻano kiʻi sokaʻi atu ia mei ai ʻe Tonga Hai kae foki mai. Hangehangē ʻe toe ʻi ai mo ha kaati ʻe taha. Lolotonga toko 14 foki pē he taimi ni ʻa Toloa. Toe kaati mai ʻe taha. ʻA ia ko ʻenau toko ua nautolu ʻi tuʻa. Tali māʻolunga. Teviʻi pē ia e takataka. Paasi atu ki tuʻa. ʻUnu mai ki loto. Pea mo Manumataongo. Fakamaʻu ʻa Tonga Hai ʻi loto. ʻUnu atu mo Fakamoʻoni. Tali ʻi ai. Tonga Hai ena ʻoku nau ʻi ai. Mita ʻe 10. Mapaki mai ki he tafaʻaki ko eni. Pea mo Christiane. Toe toʻo hake ia ai ʻe George Fiu. Kei Tonga Hai pē, tuku mai ki he tautuʻa. ʻIkai ko ha ngaahi paasi lelei mai, haʻu e paasi ki he tautuʻa. Ka kuo knock on ia Tonga Hai ai. Ko e mita 22 pē ena ʻoku ʻi ai. ʻA ia ko ʻene tuʻu ko eni toko 13 pē ʻa Toloa. Toko 13 pē ʻa Toloa he taimi ni. Sikalamu ʻa Toloa. Tautea free kick ʻa Tonga Hai ko ʻenau ʻuluaki teke. Hafe ena ʻoku ʻi ai pē pulu Sinilau. Tepi ʻe Sinilau, ʻunu mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu ai. ʻAlu atu ai pē pea mo ʻAisea. Tuku ki lalo. Sinilau, ki loto. ʻAlu atu, ʻi heʻenau fika 19 ʻaena ko Kalaneti Saumaki. Toe tēkoloʻi fakafoki ki mui ʻo knock on. ʻIo, knock on ʻa Toloa. ʻUnu atu ʻa Tonga Hai ki ai. Ko e konga hono ua eni, ko ʻetau ʻunuʻunu atu pē tautolu, hifohifo atu ai pē ki he fakaofiofi atu ki he taimi kakato. Kei taki pē ʻa Toloa ko e 36 ki he 13. 36 ʻa Toloa, 13 ʻa Tonga Hai. ʻUnu ko eni, tau ʻosi loto tautolu ia he miniti ʻe 10 fakaʻosi. Ka ko e sikalamu ko eni ʻa Tonga Hai. Sikalamu ʻa Takataka. Lī ki loto e Takataka, takai ki tuʻa ko e sikalamu, ʻofa moʻoni. Toʻo kae homo e pulu, ʻo knock on hono nima. Pick up mai pē ʻe ʻAisea. Fika 8 ko ia ʻa Toloa, foki mai mo ia he taimi ni. Tuku hifo ai ki lalo, ʻi he mita 22. Toʻo mai ai ʻe Sinilau. ʻUnu mo ia ki muʻa. Kei Toloa pē. ʻUnu mai ki loto ʻa ʻAisea, toʻo e pulu, tolongi ki tuʻa ki heʻene tautuaʻa. ʻE tali tōmui ai ʻa Tonga Hai. Tautea ia ʻe Tonga Hai. Tali tōmui. Tafaʻaki ʻe halfway ʻa Tonga Hai. Ka ʻoku ʻunu pē fetongi ki loto. Tuku atu ʻe Toloa ki tuʻa ki he line out. ʻUnu atu ʻa Toloa ke nau line out he mita 22 ko ia ʻa Tonga Hai. ʻUnu atu ʻa Toloa ke nau line out he mita 22 ko ia ʻo Tonga Hai. Funu atu ki ai ʻa Tavake. Laine ʻauti ʻa Toloa. Puna hake ki ai, toʻo lelei hifo pē ia ʻe Lolohea. Mapaki mai ki loto pea mo ʻAisea. ʻAisea, tuku mai ki tuʻa. ʻI heʻenau kau fōueti mo e tautoʻa. Hū ki loto pea mo Siaosi. Leʻokolo ʻo tataʻo. Siaosi Kaihea. Meimei tēkolo ʻiate Siaosi e fakamaau. Tataʻo ʻe Toloa, toe ʻalu hake kai ʻo 4-1, pea ko e ifi e taimi mei tuʻa, ko ʻene lava ia. 4-1, teʻeki ai ke lau ki ai ʻaka. 4-1 Toloa ki he 1-3 pea Tonga Hai. ʻAkahi ʻo hū. ʻAlu hake ʻo 4-3. 4-3 ki he 1-3. Ko e tuʻu ia ʻa e kai ʻi he tau ko ena Tonga Hai pea mo Toloa. Fakamālō ia ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ai pē foki kia CEO ʻo e MIA, ko Lotu Paunga pea mo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua. Mālō e poupou. Mālō e tokoni. Fakamālō atu kia ʻIlaivaha Tōvehi pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ai pē ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu kia Tēvita Huakau pea mo e Poate ʻo e ngaahi koloa ʻa e Puleʻanga ʻa e Tama. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻa e Kakai ʻo Siaina. Fakamālō atu ai pē kia ʻAlo Maileseni pea mo e Poate Taulanga. Pehē foki ʻa e fakamālō kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finance, mālō e tokoni, mālō e poupou. Liahona mo ʻApifoʻou, ko e tau hoko ia, tau toki foki mai ki ai. Ko e tau lahi ia. Melino ʻa e tau fānau pea mo e toʻutupu ʻi he ngaahi ʻaho pē eni. Mo meʻa pē foki ko e ngaahi ʻaho eni ia, ʻoku ʻi ai hono ngaahi pole, ngāueʻaki eni ia ʻe he tau fānau ke hoko ʻi fakatamaki mo e ngaahi faingataʻa. ʻI he taimi tatau kau tauhi fānau, kau kolisi tutuku, ʻoku ʻi ai e kole atu, tau fetākinima muʻa, tau ngāue fakataha, ke maluʻi ʻa e ngaahi faingataʻa ʻoku faʻa hoko ʻi he ngaahi ʻaho pehē ni. Pehē foki e fakamālō ki he Potungāue ʻoku fakakaungātāmaki ai ʻa e ʻōfisa ako kia Sēkona, kae ʻumaʻā ʻene Potungāue, Truency, ʻi he poupou ʻoku fai ki hono tataki ʻa e fakamāʻopoʻopo ʻa e tau fānau, ʻi he fakapapauʻi ʻa e melino, malu mo e hao, koeʻuhi ko e tau feʻauhi. Fakamālō lahi atu, kau tauhi fānau, fakamālō atu. ʻOku mou afe mai he matapā ʻo tuku ai e kiʻi meʻaʻofa, tokoni lahi ʻaupito ia. Pasi mai e timi ʻa e Ako Maʻunga Liahona. Pehē ki he timi ʻa e Kolisi ʻApifoʻou, talitali lelei kinautolu, kau faiako, kau mai kau poupou. Mālō, fakamālō atu ki he ongo timi tau kāsite mo kātaki toe pasipasiʻi mai e timi Ako Māʻolunga Liahona, Ako Māʻolunga Tonga, pehē ki he timi Kolisi ko Tupou. Lava e tau kāsite ʻo e ʻaho ni. Fakamanatu atu ai pē ki he Ako Māʻolunga Tonga, fakamālō atu hoʻomou lava tokolahi mai ke siofi ʻetau tau ʻi he efiafi ni, tau fiefia. Kātaki toʻo hake ai pē mo ʻetau laʻi veve, tau mātuku atu mo ia. ʻE Ako Māʻolunga Tonga, fakamolemole, faingamālie pea toʻo atu ai pē mo ʻetau laʻi veve, ʻo lava atu mo ia. Tatau pē mo ia, kau tauhi fānau, kau kolisi tutuku ʻoku ʻi he grandstand, fakamolemole, ʻi ai ha kiʻi milemila hena faʻo hifo ai hoʻo veve, ʻo toʻotoʻo atu pē ʻoku ʻi ai e ngaahi kapa veve ʻi lalo ni, ke faʻo ki ai, ʻe ʻoua muʻa ʻe tukuange ʻetau veve ʻi ʻolunga ʻi he grandstand. Fakamaau ki he tau lahi ʻo e ʻaho ni ko ʻAtonaisa Latailakepa. Pehē ki he ongo fakamaau laini ko Toutou ʻOfavea pea mo Fangatua. Kātaki kae toe pasipasiʻi mai e ongo timi tau lahi ʻo e efiafi ni. Kolisi ʻApifoʻou pea mo e Ako Māʻolunga Liahona. ʻI he loto malaʻe he taimi ni ko e tau lahi ia ʻo ʻApifoʻou pea mo Liahona. ʻApifoʻou mei he tafaʻaki fakatokelau ʻe kick off mei ai. Liahona mei he tafaʻaki fakatonga. Kick off māʻolunga mai. Toʻo lelei mai pē he hua, fika 4 ko eni ʻa Liahona. Tuku ki mui, ʻene fesi. Hano ʻakahi māʻolunga mai. Hao ʻauti mai ki tuʻa. Ki he halfway. ʻAuti mai ki he halfway. ʻA ia ko e line out ia ʻa ʻApifoʻou. Line out ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ia ʻa Tasi. Lī ki loto, tuku hifo ki lalo. ʻAlu e laku ki he tautoʻa he taimi ni. ʻOsi ʻi ai pē mo e kau fōueti ai. Hū mai mo ʻenau hua fika 5. Kei ʻApifoʻou pē, tuku ki tuʻa. Kapiteni ena ʻa ʻApifoʻou ena, fika 13. Tuku ʻe tai pē ki he ʻauti ki tuʻa. ʻA ia te nau line out ai ʻi he ʻunu atu ki ai e line out ʻa Liahona ia. ʻI honau mita 10. Vahaʻa e mita 10 mo e halfway, tafaʻaki ko. Tuku hifo ki lalo ʻe Liahona, tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa. Haʻu. Haʻu mai. Fakatokolahi mo Leokolo mei mui. ʻAlu atu Leokolo naʻa ʻoku kei lele pē. ʻAlu, ʻalu, toe mono mai ki heʻene kapakau fika 11. ʻAlu ki he tuliki ʻo tataʻo. ʻUluaki tataʻo ai pē ia, kuo fakaava ia ʻe Liahona, mei heʻenau kapakau fika 11. Kuo tuʻu e poini ko e 5. ʻIkai ke lau ki ai e ʻaka. 5 Liahona. ʻUnu atu ki ai ʻa e kapiteni. Ko e kapiteni pē ena ʻa Liahona. ʻEne fai ʻaka. Ko Taniela Fonua. 5 ʻa Liahona, toe ʻaka. ʻAka ko eni mei he tapaʻi laine ia. Mangata Taniela ʻakahi. ʻAlu atu, ngaofe atu ki loto hū. Mālie ʻaupito e foʻi ʻaka ko ia ʻa Taniela. ʻO fokotuʻu ʻe Liahona e poini ko e 7 ki he 0 ʻa ʻApifoʻou. 7 ʻa Liahona, 0 ʻa ʻApifoʻou. Kamata pē ʻene vaʻinga ʻi he konga ʻuluaki pē. Nau ʻunu mai ki he halfway. Tolopu kick off mei ai ʻa ʻApifoʻou. Pentiketo, tolopu mai. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni, tuku hifo ai ki lalo. Liahona naʻa nau ʻi ai he taimi ni. ʻAlu atu. ʻOsi ʻa e tautea ia ʻa Liahona, tuku ki mui. Fonua, tolongi lōloa ia ki tuʻa ki heʻene kau tautoʻa. Tautoʻa Liahona ʻa ē naʻa nau ʻi ai he taimi ni. Paasi kae pehē naʻe ʻi ai e paasi muʻa ai, kae foki ki he tautea, ko e tali māʻolunga, ē. Foki ki he tautea, ko e tali māʻolunga. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Fonua, Taniela, ʻi he line out ko eni. ʻUnu mai ki ai e line out ʻa Liahona. Line out eni tafaʻaki ko ia halfway ʻo ʻApifoʻou. Hangē kiate au, ʻio, ʻalu pē vaʻinga ia. Naʻe ʻikai ke contest e line out. Ko e faingamālie pē ʻa Liahona. ʻAlu ki tuʻa. Toe fakatokolahi ki ai mo ʻene leʻo kolo he tafaʻaki ko eni. Kapakau. Puke e pulu kae pehē naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ia ʻa Liahona. Fakamaau ko ia ʻi loto ko ʻAtunaisa Lataila Kepa. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa ʻApifoʻou. Hiki loto, tuku mai ki tuʻa, Penitiketo. Hano pamuʻi māʻolunga mai Penitiketo. Haʻu, ʻosi talitali atu e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. Haʻu he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu. Haʻu he tekolo ʻuluaki, haʻu he tekolo, pasi mai, offload mai ki heʻene kapakau ko eni. Hangē tā ko Lemeki eni, ʻikai, pea te tau toki sio ki he lisi. Tuku ki loto. Breakaway. ʻOsi ʻi ai ʻa e tautea ʻa Liahona, ko e tali māʻolunga. Nau ʻi loto taimi ni mita 15. ʻUnu atu. Liahona nau kei ʻunu atu pē ki muʻa. Tuku ki mui kia Taniela. Tolongi lōloa ʻe Taniela kae ʻalu e foʻi paasi ia ki muʻa, paasi muʻa. Kae foki mai ki he tautea. ʻE foki mai ki he tautea ko e tali māʻolunga. Toe ʻunu atu ki ai mo e fakamaau tokoni, Toutou ʻOfa. ʻE tokoni atu kia Naisa ki loto. Tauteaʻi. Ke tepi pē. ʻUnu ki loto mo Liahona, loto kolo ʻe nau kei ai pē mo e tautea Liahona hena. ʻUnu atu, foki mai ki he tautea, ko e tali tōmui. Foki mai ki he tautea, ko e tali tōmui. Ko ia tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou, loto kolo tonu ena. Ko ia ʻoku fili ai ʻa Liahona ke nau ʻaka fakahū. ʻUnu atu ki ai ʻa Taniela. ʻAka fakahū. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ʻoku toe ʻunu e kai ia ʻo Liahona he taimi ni ʻo 10. 10 ʻa Liahona, kei noa ʻApifoʻou. 10 ʻa Liahona, kei noa ʻApifoʻou. ʻUnu mai. Drop kick off vave pē ʻa Penitiketo ia. Liahona ena ʻoku nau fakamaʻu ai. Toe ʻunu atu pē ʻApifoʻou ia ki ai. Toʻo mai. ʻUnu atu pē taimi ni ki loto pea mo Tahilanu. Leone. Kei ʻApifoʻou pē. Nau kau fōueti ena ʻoku ʻi ai pē. Tuku atu ki mui ʻe Sitakio. ʻAlu ki he tautuaʻā ki tuʻa. Hū ki loto pea mo ʻenau sekeni ʻa ʻAisea. Lakei. ʻAlu ʻo aʻu ki he kapakau ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē ki he senitā kia Soane Sefesi. Kei ʻapi foʻou he taimi ni. Tuku mai ki mui. ʻApi foʻou ena he mita 22 ko ia ʻa Liahona he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. Penitiketo. Paasi mai ki heʻene leʻo kolo kia Mateaki ka kuo homo e pulu. Ko ʻAisea ena, ʻAisea Lakei. ʻE tautea ko eni. Tuʻu lelei ki he ʻaka. Vahe fili ʻa Foʻou. ʻO ia, ngali fili ai pē ʻa Foʻou ki he ʻaka fakahū. ʻIkai. Hangē ʻoku lele atu e tī mei tuʻa ʻoku fili pē ʻa loto ia ki he ʻaka laine. Ko ia. ʻE, tepiʻi pē ia. ʻAi pē ki he ʻaka laine ka tepiʻi pē. Tukuʻi mai ki mui. ʻAlu atu ki loto pea mo Kamilo. Fakamaʻu ai. Tuku mai ki tuʻa. Haʻu Penitiketo. Haʻu ai pē ki he tafaʻaki ko eni, ʻoku ʻi ai ʻa ʻAisea. Paasi kae toe homo e pulu ia, maʻu ia ʻe Liahona he taimi ni. ʻUnu mai ia pea mo Liahona. Tolongi mai ki tuʻa he tafaʻaki ko eni. Toe kakalo mai pē ki ai ʻa ʻEti. ʻAlu atu kae vave ʻaupito e ofi mai he huka ko ia ʻa ʻApifoʻou ʻe tasi. ʻO toʻo e pulu. Kae foki ʻaupito mai ia ki he tautea. Foki ʻaupito mai ia ki he tautea. ʻI he mita ʻe 10 ko eni ʻo Liahona, tautea ia ʻa ʻApifoʻou ko e tali māʻolunga. Tukuʻi mai pē ia ʻe Taniela. ʻO ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu atu kia Liahona ke nau laine ʻauti ai. Pulu ia ʻa Penisimani Lui. Lī e peni ki loto, tukuʻi foki lalo, toʻo atu ia ʻe Tēvita, Kaumāvae. Kei Liahona he taimi ni ko e pulu, monoʻi foki e toenga ʻene kau fōueti, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu mo e fika valu ko ʻInoke Māsima. ʻUnu atu ki ai ʻa Tolotaʻane, tukuʻi atu ki tuʻa ki heʻene tautuaʻā. Taniela ena ʻoku ʻohofi atu e pulu. Tolotaʻane, tuku mai ki heʻene fōueti, ʻalu atu pea mo ʻAtunaisa Filikitonga. Ko e taliʻi fakafoki mai ki mui. ʻI ai e nokoni ʻa Foʻou. Ka ʻoku kei Liahona pē. Kei ʻalu atu pē Liahona, ʻInoke. Kae toe nokoni foki ki he ʻuluaki nokoni. Ko e nokoni ʻa ʻApifoʻou. Ko ia ʻe sikalamu ai Liahona. Tuʻa e kai 10 ʻa Liahona kei 0 ʻApifoʻou. 10 ʻa Liahona kei 0 ʻApifoʻou. Konga ʻuluaki pē eni ʻoku tau kei ai. Ngali ko e taʻofi pē ko Tupou Fānelua ko e homo e tepi hono sū. ʻE hoko atu e vaʻinga, fika 7 ko ia ʻa Liahona. Hoko atu e vaʻinga he sikalamu ʻa Liahona. Tolotaʻane, Makasini. Lī ki loto ʻe Taʻane, takai ki tuʻa ko ia ʻo e sikalamu. Toʻo ia he fika 8 ʻe ʻInoke, ʻalu, ʻInoke ena ʻoku kei lele pē. Kei lele pē ʻa ʻInoke ia. ʻAlu atu he taimi ni ki he mita ʻe 10, mita ʻe 5, kei ʻalu pē, toki tuku ai ki lalo he mita ʻe 5. ʻUnu atu kia Taʻane, mono mai ki mui ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu lelei. Kae tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou ko e ʻofisaiti. Toe kati e ngenga, ʻo ko e taʻe pulu, ē. Ko hono taʻe pulu. Ko ia, tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou, hangē kiate au ko Paula eni. ʻIkai ke, tepiʻi pē Liahona. ʻUnu mai ki he tafaʻaki ko eni, ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻIo, tataʻo ʻa e Liahona ia. Lolotonga e foʻi sinipini ko ia, ʻa ia kiate au ko Paula Tonga, ʻo ia ʻoku sinipini mai ki tuʻa, ʻe he timi ko ena ʻa Foʻou. 6 ʻa e Liahona, 15. ʻA ia ko e tataʻo pē ia mei he fika 8 ko ē ʻa e Liahona ko ʻInoke Māsima. Ko ia toko 14 pē taimi ni ʻa Foʻou, ko Paula Tonga ʻoku ʻi tuʻa ʻi he timi ko ia ʻa Foʻou. Toe ʻaka meia Taniela Fonua, 15 Liahona. ʻAlu atu, ʻakahi, ʻikai ke hū e ʻaka. Ko e ʻalu hake pē kai ʻo 15 Liahona ʻi he kei 0 ʻa Foʻou. 15 Liahona, 0 ʻa Foʻou. Foki mai ki he laine hāfoi e tolopu kick off mei ai ʻa Foʻou. Penitiketo. Hano tolopu māʻolunga mai, ʻosi ʻunu atu ki ai. ʻAlu hifo e pulu ki lalo. Tō lelei hifo pē ia ai ʻe Samuela ʻEteaki. Paasi atu ki mui ka ke maʻu lelei e pulu ʻo knock on ia meia Tēvita. ʻE mole e faingamālie ia ʻo Liahona. Taʻu 18 eni. Ko e taʻu 18 eni ʻoku tau ʻi ai. Tuʻu ko ē he taimi ni ia ko e timi ko ē ʻa Liahona, kau ia he timi fefeka ʻaupito. Vaʻinga mālie ʻaupito e timi ʻa Liahona. Mo e fefeka, teke lele pē ʻa Foʻou kae mālō pē hono tuku ki tuʻa ʻa e pulu. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni ʻa Foʻou. Tafaʻaki ki kō. ʻI ai e faingamālie, tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu pē mo e fōueti he taimi ni ʻa Foʻou. Nau fakamaʻu ai he mita 10 ko ia ʻo Liahona, Sitakio. Tuku mai ki mui. Matiu toko 14 pē taimi ni ʻa Foʻou, Sitakio, ʻalu ki tuʻa. Hū mai ki loto pea mo Soane. Feinga ke ne kakalo, ka ʻoku taliʻi ai, tuku ki lalo. Tuku mai ki mui, Penitiketo. Tolongi lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻOsi ʻunu hake tauhoa ia ʻa Liahona, ʻoku ʻikai pē ke toe tukuange ha faingamālie ia ʻo ʻApifoʻou. Puke pulu ʻo lelakiʻi mai ki muʻa ʻe ʻAisea he tēkolo. Maʻa ʻApifoʻou, tuku hifo ki lalo. Tafaʻaki hāfua eni ʻo Liahona. ʻUnu atu ki ai ʻa Sitakio. Tukuʻi mai hangatonu mai ki mui kia Penitiketo. Hano pamuʻi mai Penitiketo. Vao, kiʻi fehālaaki ʻa e leʻo kolo ko ia ʻa Liahona. ʻA Etni Fuakau. Kiʻi knock on ia hono nima ʻi loto. Pea toki ʻa ia ʻe ʻunu atu ʻa ʻApifoʻou ʻo sikalamu he mita 5 ʻo Liahona. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou ʻo sikalamu he mita 5 ʻo Liahona. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ia ʻa Taʻane, Tolo Taʻane. Mita 5 ki he tuliki fuka. Ko e tuliki eni ʻo Saʻanitelu ʻoku tau faʻa lave ki ai. ʻOsi hū e ongo fōueti, Taʻane, lī ki loto, takai mai ki tuʻa ko e sikalamu. Feinga Foʻou ke nau kiʻi vilo he tekeʻi, kae vilo e sikalamu ia, ʻunu mai ki ai ʻa Liahona. Naʻe ʻosi ʻi ai pē faingamālie ʻo Liahona ke toʻo. Kae knock on ai ʻa ʻApifoʻou. Ko ia, ko e sikalamu pē meʻa tatau ka ko e sikalamu ia ʻa Liahona. Pulu ia ʻa Mata, ko Tolo Taʻane ena, ko e pulu ena ʻa Taʻane. ʻIo, naʻe kiʻi toʻo mai ia ʻene fika 8 pē ʻe ʻInoke. ʻAlu ki loto. Monoʻi hake ke ne sekeni kia Sione. Sione Niu. Sione Niu. Tuku atu ki tuʻa. ʻAlu, ʻalu ki heʻene senitā ki tuʻa kia Samuela ʻEteaki. Kei lele pē, popi mai ki loto. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha. Fou ko ʻenau tautoʻa ʻenau, nau toe ʻunu atu pē ki ai. Tuku mai ki tuʻa ʻe Taʻane. ʻAlu atu ki loto. Ia mo ʻInoke, mo e toenga kau fōueti he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa, ʻosi ʻi ai pē mo e kau fōueti ʻi tuʻa he tafaʻaki ko eni, ʻalu atu pē mo Tupou. Kei lele pē, tuku ai ki lalo. Loto he mita 22 he taimi ni. Toʻo hake ia ai ʻe Tēvita. Kaumāvae, tuku hifo ai ki lalo, ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona, puke pulu he tēkolo. Kei taʻotaʻofi ko eni ʻe ʻApifoʻou ʻa Liahona. Lolotonga ʻoku nau kei toko 14 pē. Tukuʻi mai ʻe Penitiketo ki he line out ko eni. ʻAu ʻauti mai ki tuʻa. ʻAuti mai ki he tafaʻaki halfway ko eni ʻa Liahona. ʻAuti mai ki he tafaʻaki halfway ko eni ʻa Liahona. Ka ko e line out ia ʻa ʻApifoʻou. Line out ia ʻa Tasi. ʻIo, toʻo lelei pē ʻa ʻApifoʻou. Sitakio, ʻalu kia Penitiketo. ʻOsi ʻi ai pē mo ʻenau kau fōueti ai. Hū mai pea mo Simeone. Tuku hifo ai ki lalo. Tuku ki tuʻa, Peni. ʻAlu ai pē ki tuʻa, ʻosi ʻaka fakatō mai ʻa Soane. Haʻu, hapo lelei atu pē he haafe ko ia ʻa Liahona. Taʻane. Taʻane nau lele ki loto. Taliʻi ai, mono hifo ai pē kia Taniela. Toloki fakalaka Taniela ki tuʻa. ʻAlu ki heʻene kapakau e tafaʻaki ko ē ki kō, ʻa eni kiʻi saisaiti mai ai kae tēkoloʻi ai pē ai ʻa Sani Manisela, ʻalu ʻo ʻauti ki tuʻa. ʻAi kehe, line out vave pē ʻa ʻApifoʻou. Tō e pulu ʻa Teka, Teka mai ʻo tau ia he nima ko ia ʻo Penitiketo. ʻOsi pick up atu pē ia ai ʻe Liahona. Ko e mita 5 ena ki he laine tataʻo ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Tuku mai ki tuʻa. ʻAlu atu he taimi ni ki ai pea mo ʻAtunaisa. Kei Liahona. Mono mai pē ki he tafaʻaki ko eni, hū atu ʻa Tupou. Tupou fā lua. Tuku ki lalo. Taʻane, ofi atu e laine tataʻo. ʻO tataʻo. Ko e aʻu ai ʻa Liahona ki he laine tataʻo, ʻo tataʻo. ʻOku vakai ki ai, ʻoku ʻikai ko Taʻane naʻe tataʻo. Hangē te u ko ʻenau kapakau. Ko Nela pē. Ko Nela pē naʻe tataʻo. ʻAi kehe. Ko e ʻIo. Ko ena ʻoku toe ʻunu e kai ʻo 20. Toe ʻaka. ʻUnu ʻa Liahona 20. Taniela, ʻalu atu ʻakahi. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko e vala hake pē ʻa Liahona 20. Kei noa pē ʻApifoʻou. 20 Liahona, kei noa pē ʻApifoʻou. ʻIo, 20 ki he 0, foki mai ki he halfway, ke toloki kick off mei ai. Restart mei ai ʻa ʻApifoʻou, Penitiketo. Tolopu māʻolunga mai, nau ʻunu atu ki ai. ʻOsi toʻo lelei hifo pē ai ʻe Samuela. Maʻa Liahona. ʻUnu mai ki ai ʻa Taʻane. Tuku atu ki loto. Tūʻulu mai pea mo Sekona. Hū ua ia ʻa Liahona. Taʻane ena ʻoku ʻi ai. Tukuʻi atu ki mui kia Taniela. ʻAlu hangatonu ki mui ai pē. ʻOsi ʻi ai pē mo ʻene kau tautuaʻa mei ai. Taʻane. Hangatonu ai pē ki mui. Kakano pamuʻi māʻolunga mai ʻe Taniela tafaʻaki ko eni. ʻOsi talitali lelei atu mei ai ʻa e leokolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Foki mai mo e pulu. Kae paasi mai ki tuʻa ʻo ʻauti. Kae ko eni, ko ʻenau fika 8. Ko Kamilo. Ka ko e pulu ia ʻa Taʻane. Liahona. ʻI loto e Taʻane, ʻi taʻofi pē vaʻe ko ia ʻo e fika 8. Taʻane. ʻAlu ki tuʻa ke tautuaʻā, Taniela. ʻAlu, nau toe kiʻi takai atu, ʻikai ke nau feongoongoi e tautuaʻā ko ia ʻa Liahona. Naʻe kiʻi takai ki loto ʻa ʻene kapakau ko eni ʻa Feʻao. Nau ʻunu ki ai mo Sione Niu, ka ʻikai ke nau feongoongoi heʻenau foʻi pāpāsi ko ia. Knock on ai ʻa Liahona. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou ia ke nau sikalamu he laine mita 22 ko ia ʻa Liahona. Hangatonu eni ki he loto kolo. Sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa Sitakio. Sikalamu ko eni he mita ʻe 22 tonu, hangatonu ki he loto kolo ʻo Liahona. Ka ko e sikalamu ʻa ʻApifoʻou. Sitakio. Lī e pulu ʻosi teke mai fakalomui ia. Toʻo ʻe Sitakio. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni kia Peni. Peni, ʻunu mai ai pē ki ai ʻa ʻAisea. ʻAisea, saiti atu he tēkolo, maʻu he tēkolo, tuku ki lalo. Toe pikapu mai pē ia ʻe Liahona. Vave ʻaupito hono pikapu mai ʻe Liahona. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona, ko e puke pulu he tēkolo. Tonu pē foʻi kaʻunu. Tepiʻi pē ia ʻe Peniketo. Haʻu ki he tafaʻaki ko eni. Tamiloi, hū ki loto. Puke mai pē mei he laine tataʻo pē. Toʻo ʻe Sitakio. Nounou hake ki ʻolunga. Ko ʻene fika 8 ena Kamilo. ʻAlu atu. Puke mai pē mei he laine tataʻo, ka kuo ofi atu ki he loto kolo. Sitakio, tuku mai ki heʻene fika 7 he tafaʻaki ko eni kia Paula. Paula, feinga ke hū atu. Taliʻi ai, tuku ki lalo. Kei ʻApifoʻou pē. Fakamaʻu pē mita ʻe 5 he taimi ni, mita ʻe 5. Taimi tatau ʻoku kei tokoto ʻi loto ʻa e, ʻa ke tau ko e fesi pē ia ʻa ʻApifoʻou, kei tokoto ʻi loto ʻa Peniketo. ʻIkai ko ʻenau, ko ʻAisea, ko ʻenau sekeni. Ko Peniketo ena ʻi loto he fihi. ʻAi kehe, ʻunu mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa ʻApifoʻou. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa ʻApifoʻou. ʻI taʻofi ai e taimi koeʻuhi ko e lavea. Lolotonga tokoto ʻi loto malaʻe ʻa Sione, ʻa e sekeni ko ia ʻa ʻApifoʻou. ʻA ʻAisea Lakei. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi e taimi kae fai e tokanga ki ai. Kiʻi taʻofi e taimi. Kei tuʻu e kai 2-0 Liahona ia. Ko 2-0 Liahona, kei 0 pē ʻApifoʻou. Konga ʻuluaki pē eni. Ka ʻoku hangē ʻoku tau kiʻi hifohifo atu heni ki he mālōlō. Teʻeki ai ke mālōlō. Hoko atu e vaʻinga ʻi he tautea. Ko hono tauteaʻi ʻo Liahona. Ko e ala ʻi he ruck. ʻUnu atu ki ai ʻa Peni. Ne mākaʻi ai. Mita 5 pē. Mita 5 pē ki he laine tataʻo ʻo Liahona. Peniketo. Tepiʻi pē Peni, monoʻi hake ki ʻolunga. ʻAlu atu pea mo Siaki. Mata tolu ko ia foʻou. Nau ʻunu atu, teke lele atu, teke, teke, teke. Ka ʻoku toe taʻofi mai pē ia ʻe Liahona, mapaki mai ki he tafaʻaki ko eni. ʻUnu atu ki loto mo Peni Tiketo. Loto kolo ena. Toe tēkoloʻi ʻo fakaholomui mai ki mui. Sitakio. Tuku mai ki heʻene hū ua, ʻunu atu ai mo Sione. ʻAmato. Sitakio. Haʻu pē ki he tafaʻaki ko eni. ʻAlu atu pea mo Kamilo. Taliʻi ai tuku ki lalo. ʻOsi ai tautea he taimi ni ʻa Foʻou. Kei tukituki atu pē he foueti. Sitakio, tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa, Peni. Peni, mono ki loto kia ʻAisea. Hū ʻa ʻAisea ki loto. Taliʻi ai. Tuku ki lalo. Nau ʻunu atu ki he tafaʻaki fakahahake e kolo. Tuku ki mui. ʻAlu atu pea mo ʻene kapakau ko ia he tafaʻaki ki ko fika 11 ko Maui. Maui, taliʻi ai. ʻIkai ke ʻi ai ha faingamālie, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea. Haʻu ia ki he tafaʻaki kolo ko ia, tafaʻaki heni fakahihifo. Ka ʻoku toe ʻunu atu pea mo e fakamaau tokoni. Tokoni pē ki loto. Kalikali ʻe ʻi ai ha kaati ʻa Liahona, ē? ʻIo. Tukuʻi mai e kaati engeenga Liahona. Ka ko e ifi atu e taimi mei tuʻa ko e mālōlō. Ngata ʻoku ifi e taimi. ʻAi ke tepiʻi atu pē ia ʻe ʻApifoʻou, ʻohofi atu ki he laini tataʻo. ʻIo. Tataʻo. Ko ia, ʻo aʻu ai ʻApifoʻou ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. ʻI he mālōlō eni, kuo tataʻo ai ʻApifoʻou. Sinipini ko eni ʻi tuʻa ko e hū ua ko ia ʻa Liahona. Fika 5 ko Sekona Taufa. Ko ia eni ʻoku sinipini mai ki tuʻa. Toe ʻa e ʻaka meia Peni Tiketo. Pea nau mālōlō leva ai. ʻAkahi ʻo hū. Ko ia ko e kai ia kuo 7 ʻa ʻApifoʻou ki he 20 ʻa Liahona. Mālōlō ia. Konga ʻuluaki. Uē, ʻoku teʻeki ke mālōlō ia. Pea ko e ifi. Naʻe ha ifi mei tuʻa, mahalo ko e ifi ia mei feituʻu kehe. Kei toe pē taimi loto kātaki. ʻUnu mai Liahona ke nau tolopu kick off. Mei he halfway. ʻUnu mai Liahona ke nau tolopu kick off mei he halfway. Tolopu atu toe maʻu mai pē ia ʻe Peni Tiketo, toe fakafoki mai ʻaka, haʻu ʻo ʻauti mai ki tuʻa ʻi he 10 ko ia ʻa Liahona. Ko e faki line out ko eni e grandstand. Ka ko e line out ia ʻa Liahona. Line out ia ʻa Liahona, line out ia ʻa Peni Lui. Naʻe tau line out nounou pē ʻa Liahona. ʻAlu atu, ʻikai ke maʻu lelei toe. ʻAlu hifo pē he tafaʻaki pē ko ena ʻa Liahona. Tuku ki lalo. Taʻane, tuku ki tuʻa. ʻAlu, hū mai ki loto, pea mo ʻInoke, ʻosi tuʻu ia mei he tautuʻa mei tuʻa. Tukuʻi hangatonu mai ki mui kia Taniela. ʻAkahi ʻe Taniela ki he tafaʻaki ko, maʻu mai e kapakau ko ē mei kō, ʻe Maui. Foki mai mo ia ki loto. Tuku mai kia Kamilo. ʻApifoʻou he taimi ni ʻoku ʻi ai e pulu ʻi he halfway. Tuku mai ki mui kia Tahilanu. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Ko e tali māʻolunga, ē. Tauteaʻi ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. Fili ʻApifoʻou ke nau ʻaka. ʻAka fakahū ko eni mei he halfway tonu. ʻa e ʻaka fakahū ko eni, mei he halfway tonu pē, loto mālie halfway. Fili ʻa Foʻou ke nau ʻaka fakahū, ko Penitiketo Lea ʻa e pulu, Fesia ʻApifoʻou te ne fai ʻa e ʻaka fakahū ko eni. ʻOsi fokotuʻu e pulu. Holomui ki mui ʻo mākaʻi lelei mai pē kolo. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻakahi. ʻAlu atu, māʻolunga mo e ʻalu hangatonu ʻo hū. Masiʻi tō atu mo ʻene ʻaka masiʻi. ʻAlu hake ai ʻa ʻApifoʻou ʻo 10 ki he 20 ʻa Liahona. 10 ʻa ʻApifoʻou, 20 Liahona. Foki mai ki halfway. Ngalingali ko e kikofu, restart ʻe fai ia ʻe Taʻane. Maʻa Liahona, tolopu māʻolunga mai. Haʻu, toʻo lelei atu pē ia ʻe Soane, ʻo ne pamuʻi mai ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu ʻauti mai ki tuʻa. Ka ko e pulu ʻa Liahona. Vahaʻa e 22 mo e halfway ko ia ʻa Liahona. Line out fakahihifo ē. Line out pē ʻa Liahona. Line out ia ʻa Peni. ʻUnu mai ki ai, puna hake. Toʻo lelei hifo pē ia ʻe ʻAtunaisa. Tuku ki tuʻa. ʻAlu aʻu kia Taniela. ʻAkahi ka touchdown ia ē. ʻE hono hoa pē. ʻĀ! Toe mole faingamālie ʻa ʻApifoʻou. Punou atu ki ai e masiʻi ko ʻAisea. Foʻi touchdown ko ʻAisea. Kapau pē naʻa ne maʻu ko e loto kolo moʻoni. Ka naʻe punou atu ke toʻo e pulu ʻo kiʻi knock on ai. Toe mole ʻa e faingamālie ʻo ʻApifoʻou. Kae kehe, ʻunu mai ʻa Liahona ia ke nau sikalamu nautolu ia. ʻI honau mita ʻe 10, hangatonu ki he loto kolo. Pulu ia ʻa Taʻane. ʻO toe sikalamu foʻou pē. Manatuʻi foki ʻoku lolotonga toko 14 pē ʻa Liahona he taimi ni. Ko ʻenau hū ʻa ko eni ko ʻAtunaisa, ʻoku ʻi tuʻa ia. Mei ki loto, Taʻane, takai pē ki loto, ʻe toʻo pē ia e pulu, ʻakahi ki he tafaʻaki ko. Tuli atu ki ai e leʻo kolo ko ia ʻa ʻApifoʻou. Foki mai mo e pulu mei mui, pea mo Mateaki. ʻOsi aʻu atu e tau hoa ki ai. Tuku ki mui. Sitakio, ko e ifi ʻa e taimi mei tuʻa mālōlō, ʻunu mai kia Soane. ʻAlu atu mo ia, Soane Sefesi. Kei puke pē ʻApifoʻou. Faingamālie, ko hai te ne fie toʻo e pulu, ʻatā ia. Punou atu kia Liahona, feinga ke nau hanga toʻo mai pulu. ʻIo, Taʻane ka kuo ʻosi ʻi ai e tautea. Tautea ʻe ʻApifoʻou. Tuku mai Taʻane ki mui. ʻAlu atu he taimi ni kia Taniela. Hū ʻa Taniela. Taliʻi kei lele pē mo e pulu, ka kuo toe foki mai ki loto. Monoʻi mai ki loto. Ki heʻene huka, kia Peni. Loto kolo ena ʻoku huka ia ʻa Liahona he taimi ni. Taʻane, tuku ki tuʻa. Taukakapa atu kia Taniela ʻikai ke ne maʻu, holomui ki mui, toki toʻo mai ai ʻe Samuela. Takai ki kō, mono ki heʻene kapakau ko ē ki kō kia Manisela. Foki mai ki loto. Loto kolo ena ʻoku toe foki mai pē ki ai. ʻOsi atu pea mo e tautea sinipini ko ia ʻo e hū ua. ʻO nau foki ki loto. Toʻo hake ai ki muʻa. ʻUnu atu pea mo Tēvita. Miti ko e laini tataʻo ena. Tataʻo. ʻIo. ʻUnu atu ai pē masiʻi ko Tēvita Kaumāvae ʻo tataʻo. Ko e mālōlō ē kuo toe tataʻo pē ʻa Liahona ia. ʻI he mālōlō. Ko e ʻunu ʻa Liahona 25, teʻeki ai ke lau e ʻaka. Taniela ʻAkahi ʻo hū. ʻO toe tānaki ki ai mo e foʻi ua, ʻAlake Kaio 27 ki he 10. 27 ki he 10, ko e mālōlō ia, 27 ʻa Liahona, 10 ʻa ʻApifoʻou. Kei fakamālō ia pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō ai pē kia Polotu Paunga, CEO ia ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, pea mo e Vaʻa Sipoti. Fakamālō atu ai pē foki heni kia ʻIlaivaha Tōvehe, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō ai ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō kia Tēvita Huʻakau, pea mo e Poate Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga ʻa e Tama. Fakamālō ki he ʻōfisi ʻo e ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo e Kakai ʻo Siaina. Mālō e poupou. Fakamālō atu ai pē kia ʻAlo Maileseni, pea mo e Poate Taulanga. Pehē foki kia Semisi Sika, pea mo e Five Stars Group of Companies, Five Star Finances, mālō e tokoni, mālō e poupou. Tau toki foki mai ki he konga hono ua. Fakamālō atu ki he kau tali fānau, mo e kau polisi tutuku, poupou lelei ki he tama he timi. Fakataukei pē kitautolu mo meʻa, ʻoku ʻi ai e ongo timi folau ʻe ua. Under 18, ʻoku ʻamanaki naʻa folau atu ʻo fakafofonga e fonua ke feʻauhi pea mo Nuʻusila, Fisi pea mo Haʻamoa ʻi Nuʻusila ʻi he fakaʻosinga ʻo e feʻauhi. Pea ʻoku ʻi heni kau faifili, nau filifili ʻa e fānau ke fakafofongaʻi kitautolu ki he folau ko ē. Pehē foki ki he moutolu faʻa lava atu ki he feʻauhi ko ē ʻa e under 16, ko e timi mai timi grade 4, ʻe folau mo e ngaahi timi filifili ʻa e under 16, ʻe fakafofonga atu kitautolu ki he feʻauhi mo e ngaahi ʻapiako, pea ʻikai ke ngata ai, ʻo fakasiosio ha ngaahi faingamālie. Ongo folau ko eni te nau folau ʻi he taimi tatau pē, motuʻa ko eni ʻi he fakaʻosinga ʻo e ʻaho feʻauhi, mahalo pē ofi atu ki he fakaʻosinga ʻo ʻAokosi, ʻi Sepitema, ʻoku fai e ngāue ki ai ʻa e kau ʻōfisa. Pea ko e afe kotoa pē ʻoku ke fai ʻi he matapā ʻo tuku ai e kiʻi koini mo e kiʻi ʻofa, ke ne tokoniʻi ʻe ia e ongo folau ko eni, ʻi hono fakapaʻanga e ongo folau ko eni ʻoku nau fai ko eni. Ko ia ʻoku ʻoatu ai e fakamālō lahi atu ʻaupito ʻaupito ki he moutolu kotoa pē naʻa mou afe mai matapā ʻo ʻi ai e kiʻi ʻofa ai. Pea mo moutolu naʻe teʻeki ai ha kiʻi ʻofa ʻi he matapā, fakamālō atu, mahino pē te mou toe haʻu ʻamui ange ʻo ʻai ha kiʻi ʻofa ai ke tokoniʻi ʻa e kau fānau, ka ko e ʻamanaki ke nau folau. Fakaʻamu pē ke sea kau puleʻanga, pea mo e kau puleʻanga, ko e hā e laʻi taha ʻe ala ʻanga e kau fānau ke ʻasi atu ki he ngaahi feʻauhi tuʻapuleʻanga ʻi he kahaʻu. Fakatefito pē ia ʻi hotau ivi fakapaʻanga. Fakamālō atu ai pē ki he ngaahi toʻu fekauʻaki, Minisitā ʻInia, mo e Potungāue, Minisitā Moʻui, mo e Māsini Kau Ngāue, Potungāue Polisi, mālō lahi atu, fengāueʻaki vāofi, fengāueʻaki lelei. ʻOku ou tui kapau naʻe ʻikai ʻetau fengāueʻaki, ʻe ʻikai ke tau faʻa ikuna e ngaahi taʻu kuo tau sītuʻa ki ai, pehē ki he uike kuo maliu atu, ko e ʻuluaki uike ʻetau feʻauhi he uike ni. Falaite uike kuo ʻosi, naʻe maʻu e lipooti mei he Potungāue Polisi, naʻe ʻikai ke ʻi ai ha faingataʻa ia ʻe hoko. Tau fiefia kotoa pē ai. Ka ko e ʻamanaki lelei ki he Falaite ko eni, meʻa tatau, ʻe ua mo e naʻe ʻi ai ha faingataʻa ʻe hoko. ʻOku ʻi ai ʻetau kaunga lahi ʻi he ngaahi faingataʻa ʻoku hoko mai mātuʻa, kaungā ʻetau kolisi tutuku. Ko ʻetau fengāueʻaki te ne hanga ʻo taʻofi e faingataʻa. Kapau ʻe tau ngāue fakataha, ʻe hokohoko atu e ngaahi faingataʻa. Ko ia fakamālō atu, ʻamanaki ʻe hokohoko atu ai pē ʻetau fengāueʻaki fakataha. Kole atu ke fakamaau, pea ka mou lava mai ki loto, tau hoko atu maʻa tau poʻuli. Mālō atu Talipū, ko e meʻa pūpū ʻe taha. ʻE, tau lele pū ʻe ʻanga tau vahe. Mālō, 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 tau ʻunuʻunu atu ai pē eni ki he konga fakaʻosi eni ʻo e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Liahona mo ʻApifoʻou. Mālōlō, kei taki ʻa Liahona ko e 27 ki he 10 ʻa ʻApifoʻou. Konga hono ua eni, ʻunu hake leva ʻa Liahona ʻo kick off mai mei he tafaʻaki fakatokelau. Maluʻi atu ʻe ʻApifoʻou ʻi he tafaʻaki fakatonga. Taʻane. Drop kick off maʻa Liahona. ʻAlu atu, ʻalu atu. Siʻi toʻo lelei mai pē ia ʻe he kapakau ko eni ʻa ʻApifoʻou. Tuku ki loto kia Peni. ʻAkahi mai Peni ʻo ʻauti mai ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai ʻa Taniela, feinga ke lī vave. Kae ʻosi vave ʻaupito e kava hifo ia e tautoʻa ko ena ʻa ʻApifoʻou ia. ʻUnu hifo ki ai ʻa Viliami. Viliami Vakameilau. Ko e kapakau ia. Kae kehe. Pulu ʻa Liahona. Lī atu. Toʻo lelei hifo pē ia ai ki lalo. ʻE Sekona. Tuku atu ki tuʻa. ʻAlu atu. Hū mai ki loto pea mo Samuela. Samuela. Veʻe hāfuei ena ʻoku ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Puke ai ʻolunga he tēkolo. Tuku hifo pē ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Taʻane. Tuku atu ki tuʻa ki he tafaʻaki ko ē kia Kaumavae. ʻAlu atu kae pehē fakamaau naʻe kiʻi paasi muʻa e foʻi paasi ko ia. Kia Tēvita. Ko ia, toe mole e faingamālie ʻo Liahona. ʻUnu atu ai ʻApifoʻou ʻo nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni he tafaʻaki hāfuei ko ia ʻa Liahona. Tafaʻaki fakahahake ko ia ʻo e malaʻe. Ka ko e pulu ʻa Sitakio. Maʻa ʻApifoʻou. Sitakio, lī e pulu, takai ki tuʻa ko e sikalamu ka kuo ʻosi tauteaʻi ʻa Liahona ia ko ʻenau teke. Teke e sikalamu. Teʻeki ai ke lī e pulu, ē. Mākaʻi atu ai pē ai ʻe Penitiketo. Tukuʻi atu ki he laine ʻauti ʻi he tafaʻaki ko ē. ʻUnu atu ki ai ʻa ʻApifoʻou, ke nau laine ʻauti ai. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou, nau laine ʻauti ai. He tafaʻaki ko. Loto eni mita 22 ko ia ʻo Liahona. Pulu ʻa tasi. Lī atu pē ʻi muʻa, ʻalu hifo pea mo Sefo. Mapelu atu ki ai e toenga ko ia e fōueti. Ka kuo ʻosi teke lele mai ʻa Liahona. Tuku mai ʻe Sitakio ki tuʻa kia Peni. Haʻu pē kia ʻAisea. Henge ʻo helo toe vilo mai pē ʻa Peni Tiketo ki ai. Fakatokolahi mai mo e kapakau tafaʻaki ko. Haʻu aʻu mai ki he kapakau ko eni. Fakatokolahi ki ai pea mo e leʻo kolo ko eni ʻa ʻApifoʻou. Mateaki, ka kuo ʻauti mai ki tuʻa. Ko ia, ko e mole ʻa e faingamālie ʻo ʻApifoʻou ai. Ke nau ʻunu mai kinautolu ki he laine ʻauti ko ia ʻa Liahona. Laine ʻauti ʻa Liahona. Pulu ʻa Lui. Tolongi ia ki mui. ʻIkai ke hangatonu, ē. Tonu pē foʻi fakakaukau, ka ʻikai ke hangatonu. Ko ia, fili ai pē ʻa ʻApifoʻou ke nau sikalamu ai pē ai. Fili ʻa ʻApifoʻou ke nau sikalamu ai pē ai. Pulu ʻa Sitakio. Lī ki loto ʻe Sitakio, teke lele fakaholomui mai, ka kuo tauteaʻi ai pē ʻa Liahona. Hano tepiʻi fakavave atu ai pē ia ʻe ʻApifoʻou, ʻunu atu. Fakamaʻu ai pē ai, ko e laine tataʻo ena ʻoku ʻohokai ai ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Laine tataʻo ena, ʻohokai ai ʻa ʻApifoʻou, feinga ke fakatātā mai pulu ʻe Kamilo, ʻohofi atu, ʻi ange atu pē ʻa Sitakio, ʻosi ʻi ai e tautea ia ʻa ʻApifoʻou. ʻOsi ʻi ai e tautea ʻa ʻApifoʻou, ka ʻoku nau ʻunuʻi atu. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa, Peni. Hū ki loto, hangatonu ai pē ki he laine tataʻo, ki loto kolo ki he laine tataʻo. Pea mo ʻAisea ʻo tataʻo. Foʻi hū mālie hangatonu pē. Hono tukuʻi vave mai ʻe Sitakio. Tukuʻi vave ki tuʻa. Hano hangatonuʻi atu ai pē ai ʻe ʻAisea ki he laine tataʻo pē ʻo tataʻo. Tataʻo pē he tuliki pou pē. Tau pehē pē ko loto kolo pē. ʻUnu ʻa ʻApifoʻou he taimi ni ʻo 15. ʻUnu ʻa ʻApifoʻou 15. ʻAka loto kolo ena ia kia Peni Tiketo, ʻoku tui pē ko e ʻaka faingofua. Toe ʻalaki ai pē ʻo 17. ʻUnu e kai ʻo 17, 27. Na vā mamaʻo ki pē foʻi 10 he taimi ni. 27 ʻa Liahona, 17 ʻa ʻApifoʻou. Fakatokangaʻi e timi ko Liahona, ʻasi ko ena ko Samson ʻAsi, ʻasi loto. Ko e faleʻi ia ki he timi. ʻE fakafaiako. Kae kehe, foki mai ki halfway, ʻe kick off mei ai ʻa Liahona. Tolo Taʻane, tolopu māʻolunga lōloa mai ki he tafaʻaki ko eni, he kapakau ko eni ʻosi ʻi ai ʻa Viliami. Haʻu e foʻi ʻaka. ʻO ʻi tau ki ai ʻa Viliami, ē. ʻUnu atu ʻa Liahona ē ke nau line out ai. Ula Lui. ʻAlu atu. Tuku lelei hifo pē ia ʻe Naisa. Mapelu atu ki ai. ʻUnu atu ki ai pea mo ʻInoke. Tuku ki lalo. Liahona nau kiʻi fakamaʻu ai. Tuku mai Taʻane ki mui. ʻAlu atu pea mo Kaumavae. Tuku hifo ki lalo. Ko e mita 5 ena ʻoku ʻi ai ʻohokai ko ena Liahona he taimi ni. Kiʻi angi pē. Tuku mai ki he tautoʻa ki tuʻa. Taniela. ʻAlu tolongi fakalaka ki tuʻa ki heʻene senitā. Hangatonu ki loto. Taliʻi ai. Tuku ki lalo. Samuela. Toe ʻalu pē ki tuʻa. Fakamaʻu. ʻOku ʻi ai e tautea, ʻohofi atu ki he laine tataʻo. ʻIkai pē ke aʻu. Liahona nau ʻohokai he laini tataʻo ko ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Nau kiʻi tukiʻi fakafōueti atu pē. Mono mai ki he tafaʻaki ko eni, ʻohofi atu ai pē ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo. Hangē kiate au ko ʻenau hū ua ko ʻAtunaisa. Aʻu ki he laini tataʻo, ʻo tataʻo ʻa Liahona ia. Toe ʻunu e kai ʻa Liahona. ʻIo, ko ʻenau hū ua ko ia ko ʻAtunaisa. ʻUnu e kai ʻa Liahona ʻo 3-2. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. 3-2. Teʻeki ai ke lau e ʻaka. Konga hono ua eni ʻoku tau ʻi ai. Ko e tokotaha e timi ʻApifoʻou, lolotonga e ʻaka ko eni, ʻoku ne tokoto ʻi loto malaʻe. ʻAka hia ʻe Nela. Tau pē he pou ka ʻikai ke hū. Tau he pou ʻo mafua ai ki tuʻa. Ko e hala hake pē kai ʻo 3-2. 3-2 ki he 17. Hala hake kai ʻo 3-2 Liahona, 17 ʻa ʻApifoʻou. Foki mai ki he halfway. Tau kiʻi kei taʻofi pē vaʻinga ai. ʻA ko e vakai atu ko e fesi ko ia ʻa ʻApifoʻou. Ko Penitiketo. Hangē kiate au ko ia ia ʻoku fai ki ai e tokanga he taimi ni. ʻOsi ʻa e fetongi ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. Ko fika 18 ko Kalisitiane Fatai ʻoku ʻi loto ia. Fetongi ia pea mo Siaki Burke. ʻA ia ko Siaki eni ʻoku hū mai ki tuʻa. Kae hū atu he fika 18 ʻa Kalisitiane Fatai. ʻA ia ko e fetongi hangatonu pē ia he matatolu. ʻA ia ko Penitiketo eni ʻoku lavea, fai ki ai e tokanga. Kapau ʻe toe lavea Penitiketo ʻo fetongi, ʻoku ou tui ko e mole lahi ia ki ʻApifoʻou, ʻi heʻenau hoko atu ko eni. ʻO ia, ngali ʻoku faingamālie pē. ʻIo, ngali faingamālie pē ʻa Peni. Ke hoko atu pē. ʻO ia ʻunu mai Peni ki he halfway ke ne fai restart. Tolopu māʻolunga mai, haʻu, haʻu. ʻUnu atu ki ai, toʻo lelei pē ʻa Sekona. Sekona, taufa. Mita 22 ena Liahona, tuku hifo ai. Tolo Taʻane, nounouʻi atu pē ia ki heʻene fika 7 kia Tupou. Faʻo ʻene lua. Toe ʻunu mai ki muʻa. ʻUnu atu kia Taʻane. Tuku ki he tautoʻa he taimi ni. Tō pulu mafua ki ʻolunga kia Taniela. Toʻo Taniela, takai mai he ʻuluaki tēkolo. Toe takai atu, maʻu he tēkolo ʻe ua. Tuku ki lalo, nau kei loto pē he mita 22 pē ʻo Liahona. Taʻane. ʻAlu ki tuʻa. Tolongi ki ai ki heʻene senitā ki tuʻa Samuela. Hangatonu mai ki loto. Feinga ke rip e pulu ʻa ʻApifoʻou, ʻikai. Kei lele pē. Aʻu mai ki he halfway. Lele lōloa ʻaupito. Taʻane, tukuʻi mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni. Haʻu pē mo Tupou. Puku ai pea mo ʻene fika 6. Ko Sitaleki Funaki. Ka kuo mole pulu ia kia ʻApifoʻou, paasi mai ʻo aʻu mai ki mui kia Penitiketo. ʻAkahi mai kae full out ki tuʻa. ʻA ia ʻe ʻunu atu ʻa Liahona ʻo line out. Tolo vaveʻi atu pē kae ʻikai kuo ʻosi fuoloa e pulu. ʻOsi fuoloa e pulu ʻi tuʻa. Ko ia ʻe line out pē, Peni. Ki he line out ʻa Liahona. ʻUnu atu pē ʻi muʻa. Tepiʻi hifo ia ʻe ʻApifoʻou. Tuku ki tuʻa ʻe Sitakio kia Penitiketo. Hano pamuʻi māʻolunga ʻe Peni. Haʻu tō pulu he 22, mafua ki ʻolunga, toʻo hifo ia ai ʻe Manisela. Manisela ena ʻoku foki hangatonu mai. Mase, ʻoku ʻikai ke lava taliʻi. Kapakau ko ia ʻa Liahona. Aʻu mai ki he halfway, toki tuku hifo ai ki lalo. ʻUnu atu ki ai ʻa Taʻane. Fakaʻatā mai pulu ki mui. Taniela, kiʻi tami loi pē. Takai ka ne toe toki tolongi atu ki tuʻa kia Samuela. Lele mai Samuela taliʻi kae homo e pulu mei hono nima knock on. Ko ia te nau ʻai e knock on ko ia. Knock on ʻa Liahona. Pulu ʻApifoʻou. Ko ia ʻoku ʻi ai e fetongi ʻa ʻApifoʻou ʻe taha, ʻoku ou fakatokangaʻi ko e 18. Kamata ke ʻunu e fetongi ki loto he ongo timi fakatouʻosi. Ka ʻi loto, ko e sikalamu ia ʻa ʻApifoʻou, Sitakio. Sikalamu ko eni he veʻe 22 pē ko ia ʻa ʻApifoʻou, tafaʻaki ko e malaʻe. Toe toʻo mai ia ʻe Kamilo, tuku mai kia Peni. Tolongi falala mai Peni kia Soane. Fakatokolahi mai mo ʻene leʻo kolo mei mui ʻa Mateaki. Lele Mateaki, toki paasi mai tafaʻaki ko eni kia Viliami. Ki heʻene kapakau. ʻOsi aʻu atu ki he tēkolo ʻa Liahona ia ke toʻo e pulu. Tautea ia ʻa ʻApifoʻou, ʻikai ke tukuange ʻa e tēkolo, tukuange pulu. ʻI he faingamālie heni ʻo Seniko Manisela. ʻIkai ke. Tukuʻi mai pē ki tuʻa ʻe Taʻane. ʻO ʻauti mai ki he veʻe 22 pē ko eni ʻo ʻApifoʻou. ʻUnu mai ki ai ʻa Liahona ʻo laini ʻauti ai. Laini ʻauti ʻa Peni. ʻOsi ʻi ai e fetongi e timi ko ia ʻa Liahona. Peni, ʻalu atu kae fakafekiki pē ki ai ʻa Paula ia. Mei ʻApifoʻou. Tuku hifo ia ʻi he tafaʻaki ko ia ʻa ʻApifoʻou he taimi ni. ʻAlu atu ki tuʻa, ki heʻenau kau foueti, matatolu. Tolongi ki mui, ʻikai ke maʻu lelei Peni. ʻO ngalingali ʻe tauteaʻi ʻa Liahona, ē? Ko ia. ʻUluaki tauteaʻi pē ko e offside. Ka ko e toe aʻu ka Penitiketo. Naʻe toe kiʻi tekeʻi ʻa Penitiketo. Tekeʻi ke aʻu ki he pulu. Hangē naʻe kiʻi tō kovi hono vaʻe. Meʻa tatau pē naʻe toki taʻofi ai e vaʻinga ki muʻa atu. Ka ko eni, toe, ko eni tuʻu mai pē, hoko atu e vaʻinga. ʻAkahi mai ki he laini ʻauti ko eni ʻo haʻu ʻo ʻauti lelei mai ki tuʻa. ʻUnu mai ki ai ʻa ʻApifoʻou, ke nau laini ʻauti ʻi he vahaʻa ʻe 10 mo e 22 ko ia ʻa Liahona. Tafaʻaki laini ʻauti ko eni, laini ʻauti ʻa Tasi, Taufuʻu. Nau ʻunu atu ki ai. ʻUnu atu ki ai, puna ki ai. ʻAlu pulu ia māʻolunga ki ʻolunga. Kae maʻu pē ʻe Sione, ʻAmato. ʻApifoʻou. ʻI ai e tautea ʻa ʻApifoʻou. Paasi mai ki mui, ʻunu atu ki ai pea mo Kalisitiane, tuku hifo ai ki lalo. Kei ʻApifoʻou, foki mai ki he tautea. Foki mai ki he tautea, vahaʻa pē ʻo e 10 mo e 22. ʻUnu mai ki ai ʻa Peni, ʻAkalaine. Tukuʻi mai pē ki he laini ʻauti. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou, ke nau laini ʻauti ʻi he mita ʻe 15. Nau laini ʻauti ʻi he mita ʻe 15 ki he laini tataʻo. Tuliki Tokelau Hihifo eni. Pulu ia ʻa Tasi. Ia te Tasi muʻa. Tepiʻi hifo pē ia ai ʻe Sione. Mapelu atu ki ai ʻa Tasi. Toe pukeʻi pē pulu. Mo e toenga foueti. Tuku mai ki loto tuʻa e Sitakio. Ko Tasi ena. Unu atu. Tuku hifo ki lalo. Sitakio. Mono atu. ʻIkai ke maʻu lelei pulu. Kae knock back pē. ʻOsi vave ʻaupito e tauhoa Liahona. Faʻo ʻa paasi. Unu mai mo e ua ko ia Liahona. Nau tau fetuli e taimi ni. Ki he laini tautau toe tekeʻi e tēkolo. Kae tāva ai. ʻA Sekona. Tō atu ʻa Sekona ki he mita ʻe 15 nai. ʻOsi ʻa e tautea ʻa Liahona. Ko e offside. Ka naʻa ko e hao ko ē ko ha kapakau ko e ʻalu ai pē. ʻAi ke tepiʻi atu ai pē ia ʻe Tupou. ʻAlu atu ki he mita 5, tuku mai ki mui, ʻalu atu pea mo Kaumāvae. Tēvita. Tuku mai ki tuʻa. Taniela. ʻAlu ai ki heʻene sekeni, kia ʻInoke. ʻAlu atu. Sione Niu. ʻAlu ki tuʻa. Foki mai ki he tautea, ʻosi ʻa e tautea ʻa Liahona. Foki mai ki loto. Kei Liahona pē. Nau ʻi he mita ʻe 10 nai. Paasi mai ki mui, ʻikai ke ʻi ai ha taha te ne maʻu lelei, toe holomui ki mui ʻa Samuela. Toʻo atu e pulu. Tolongi ki tuʻa, kae faʻo paasi ai ʻa Foʻou, kae fakafoki mai ki he tautea. Tali māʻolunga. Ngalingali, ko e hā e fili, ngalingali e ʻaka. ʻAi ko e tuʻutuʻuni, ko e fatongia ko e tuʻutuʻuni mei tuʻa ko e ʻaka fakahū. Ka ʻoku tepi pē ʻa loto ia. Kaumāvae ena ia ʻoku ʻalu atu mo e pulu. ʻAlu atu, ʻalu atu, ʻalu atu ki he laini tataʻo. ʻAlu hifo ai pē ʻo tataʻo. Tēvita Kaumāvae. Tēvita on break. Kaumāvae. ʻAlu ki he laini tataʻo, toe tataʻo ai ʻa Liahona ia. Ko e ʻunu ʻa Liahona he taimi ni ʻo 3-7, teʻeki ai ke lau ki ai e ʻaka. ʻUnu ʻa Liahona 3-7, hangē kuo kamata ke mafao atu ʻa Liahona ia. Toe ʻa e ʻaka, Taniela, manga mai ʻakahi, haʻu. ʻO hū! Toe tānaki atu ki ai mo e foʻi ua ʻo 3-9. 3-9 ki he 1-7. ʻE tuʻu ia e kai. 3-9 Liahona, 1-7 ʻa ʻApifoʻou. Foki mai ki he halfway, ʻe hoko atu e vaʻinga restart ʻa ʻApifoʻou. Taimi tatau, ko e tokotaha e timi ʻApifoʻou, kei tokoto mai mei loto malaʻe, mei he laini tataʻo. Kei tokoto mai mei loto laini tataʻo. ʻAi ʻoku kei fai e tokanga ki ai e medic. Ko ia ʻoku kiʻi taʻofi ai ʻa e taimi. Ka ʻoku ʻunu atu pē kau fetongi ki loto. Naʻe ka tau ko Watesoni ena ʻoku ʻi loto. Filimailangi, ʻi ai mo Kalisitiane ai, ko Sua mo ia. ʻO Samuela Taufa ena ʻoku hū atu mo ia. ʻAlu atu mo e fika 23 ko Vaohea Fungalei. ʻApifoʻou. ʻA ia ʻe fetongi mai ʻa Sione ʻAmato. Ko ia, ki tuʻa. Kae feʻunuʻaki pē ʻi loto, feʻunuʻaki ʻa loto. Ko ia, ko ʻi loto ko Watesoni Filimailangi. Pea mo, ʻi ai pē mo Kalisiane Fatai. Ko tau ʻosi hū ia mei tuʻa. Penitiketa. Mei he halfway. Ke restart. ʻIo, tukuʻi māʻolunga mai, ʻunu atu ki ai. Ko e kau impact ena Liahona ena kuo ʻosi ʻi ai. Leleʻi mai ki muʻa ʻe Sione, kiʻi valu. Tuku ai ki lalo, tuku ki mui kia Taniela. Pamuʻi mai ʻe Taniela, ʻosi ʻunu mai ki muʻa ʻa Foʻou ia, ʻe toʻo e pulu. ʻAlu atu ki he tafaʻaki ko ē ki kō, ʻosi vave ʻaupito e tau hoa ia ʻa Liahona, toe holomui ʻa Foʻou ia ki mui. Sitakio. Tuku mai ki tuʻa kae toe knock on. Toe knock on ai ʻa Foʻou ai. Ia ko e knock on ko ia ko Watson ia. Knock on ko ia. Ka ko tau hifohifo atu pē kitautolu ʻi he fakaʻosiʻosi e vaʻinga ko eni. ʻE taki ai ʻa Liahona, ko e 39 ki he 17 ʻa ʻApifoʻou. Sikalamu ʻa Liahona. Lī ki loto, ʻalu ki he tafaʻaki ko ē, kae tauteaʻi ʻa Liahona ia, kuo ʻosi hafe foʻou ʻa Liahona ʻi loto. Kau pē he ngaahi fetongitongi. ʻOku fatongia ai, kuo ʻosi loto ʻa Tupou ʻi he hafe maʻa Liahona. Tukuʻi atu ai pē ki tuʻa, ʻalu kae ke ʻauti. Toʻo mai pē mei he kapakau ko ē ʻi kō ʻa Liahona. Tuku ki tuʻa, ki he tafaʻaki ki tuʻa. Mita 22 ena ʻApifoʻou ki ai vaʻinga he taimi ni ka kuo tauteaʻi ai ʻa ʻApifoʻou. Ko e ʻosi faʻo e ruck ia. Tauteaʻi ʻa ʻApifoʻou. Tepi vave pē ʻa Liahona. Tuku mai ki tuʻa ki he tautoʻa. Nela ena ʻoku hū atu. Taliʻi ai, tuku ki lalo. ʻUnu atu kia Tupou. Tuku mai ki tuʻa. Toe haʻu mei he leʻo kolo. Kae vave ʻaupito e tēkolo ʻa Huʻakau. Mole pulu ki ʻApifoʻou. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou ia mo e pulu he taimi ni. Fakamaʻu ʻi honau loto mita 22. Sitakio ena ʻoku ʻi ai. Nounouʻi mai pē. ʻUnu mai pea mo Inu. Kei ʻApifoʻou pē. Sitakio. Hangatonu ki mui kia Penitiketo. ʻOsi ʻi ai ʻa e tautea, ē? ʻOsi ʻi ai e tautea, tautea ʻa Liahona ko e tali māʻolunga. Mākaʻi mai ai pē ai ʻe Penitiketo. ʻAno tukuʻi māʻolunga mai ki he ʻauti ki tuʻa. ʻAuti mai ki he mita 10. ʻAuti mai pē ki he mita 10 pē ko eni ʻo ʻApifoʻou pē. Fatongia ʻoku hū ki loto pea mo ʻAisea Filimoemaka. ʻApifoʻou mo ia. Ko e kau fetongitongi ai pē ia he foueti. Ka ko e pulu ʻa Watson maʻa ʻApifoʻou. ʻAlu atu kia Paula. Tepiʻi hifo ʻe Paula. ʻAlu ki he tautoʻa he taimi ni. ʻAi kiʻi hūhū mai ai ʻa ʻApifoʻou. ʻOsi toe ripi pē pulu ia maʻu ia ʻe Liahona. Foki atu e pulu he taimi ni ʻa Liahona. Pea mo Feleti Muna. Tolo ki tuʻa, ʻalu ki heʻenau kapakau ki tuʻa, ʻalu atu he tapaʻi laine, toe foki mai ki loto. Fakatokolahi ko ia e leʻo kolo ʻa Huʻakau. Ko e laine tataʻo ena ʻoku ʻi ai ʻa e ʻohokai ʻa Liahona he taimi ni. Tuliki Tonga Hahake. Ka kuo pehē fakamaau naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ia ʻa Liahona. Naʻe ʻi ai e kiʻi knock on ia ʻa Liahona. ʻE mole ʻenau faingamālie. Ko ia ʻe ʻunu atu ai pē ʻa ʻApifoʻou ke nau sikalamu ai. ʻUnu atu ʻa ʻApifoʻou ke nau sikalamu ai. Sikalamu ko eni ʻe mita 5 ki he tuliki fuka. Tafaʻaki Tonga. Hahake. Kei sākio ai pē pulu ʻa ʻApifoʻou. ʻI ki loto. ʻOhofi ʻa e laini tataʻo. Kae toe foki mai pē ke sikalamu pē ʻApifoʻou. Ngalingali ʻe fetongi hafe ʻApifoʻou. Quinton Toʻa ʻoku tōtō atu ko ena fika 21. Fetongi mo Sākio. Ka ko e sikalamu, hū atu ai pē ʻa Quinton ʻo sikalamu. Lī e pulu, takai ki tuʻa ko e sikalamu, feinga ke toʻo e pulu vave ʻe Kamilo kae ʻohofi atu he tautuaʻā, ʻe fōueti ko ē ʻa Liahona ʻo knock on. ʻO ia, ko e faingamālie ko eni ko e sikalamu ia ʻa Liahona. Meʻa tatau pē, ka ko e faingamālie sikalamu eni ia ʻa Liahona. Kamata pē ke ʻunu e kau ʻimipeki ke ʻosi ki loto, ʻo fakatokangaʻi ki he 23 ʻa Liahona, ʻoku hū mo ia, Taniela Talakai. ʻA ia ko e hū hangatonu pē ki he kapakau. Ka ko ia. Pulu ʻa Tupou, lī ki loto, haʻu ki he Taniela, ki he tautuaʻā, fesi. Kiʻi tamiloi kae hū atu. Tēkolo ena, mita 5 ena ʻoku ʻi ai, homo e pulu ki tuʻa, kae tauteaʻi ai ʻa Liahona ko e puke pulu he tēkolo. ʻApifoʻou ena, ʻoku ʻi ai. ʻUnu atu pea mo Penitiketo. Kei tuʻu e kai 39 ʻa Liahona, 17 ʻa ʻApifoʻou. Tau fakaofiofi atu pē, tātaaʻi pē ʻalu e taimi ki he taimi kakato. ʻE ʻunu atu ʻa ʻApifoʻou ke nau line out ai, pulu ia ʻa Watisoni. ʻAlu atu ia, maʻu ia ʻe Liahona. Takai mai ia ki loto, pea mo Liahona. ʻUnu atu pea mo ʻInoke, fika 8. Ki loto. Liahona, puke pulu he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. Tuku mai ki tuʻa, ʻoku ʻi ai ʻa Sione, ki 8. Liahona, tuku mai ki tuʻa, ʻosi ʻunu atu ki ai ʻa Mansela. Fute atu pē ki loto. Tuku mai Tupou ki mui, ki heʻene kau fōueti, ʻalu atu pea mo Kaumāvae. Tupou, tuku ki tuʻa. ʻAlu atu pea mo Sione, ki 8 ai pē. Kei Liahona pē ena, mita 22 ko ia ʻa ʻApifoʻou. Tuku, tolongi lōloa mai ki tuʻa ki he tafaʻaki ko eni, ʻosi ʻi ai ʻa Huʻakau. Feinga ke takai ʻa Huʻakau ka kuo maʻu. Toe fakafoki mai ki loto kia Samuela. Samuela ena ʻoku ne kei saiti pē, kei lele pē. Hangatonu atu he taimi ni ki he tēkolo. Taliʻi ai. Mita 22 ena ʻApifoʻou kei ʻi ai e vaʻinga he taimi ni. Tupou, tuku mai ki tuʻa kia Kaumāvae. Monoʻi atu ai pē ki he tafaʻaki ki kō, kia Sitaleki. Ka kuo tauteaʻi ai ʻa Liahona. Tauteaʻi ʻa Liahona ai ko e puke pulu he tēkolo. Kau kiʻi taʻofi e taimi. Mētiki ki loto. Toko ua ena ʻoku tokoto. Toko ua Liahona lōua pē. ʻIkai ke kiʻi taʻofi e vaʻinga, kiʻi taʻofi e taimi. ʻOku tau hifohifo atu ai pē tautolu ai. Tātā tuku ai pē e taimi, ka ko e fanga kiʻi taʻofi ko eni, ko e toe kiʻi toloi ai pē taimi. Ngali ko e foʻi kaupeau fakaʻosi eni, fetongi eni. Kuo tātāʻi e taimi. Fakatokangaʻi foki ʻa Foʻou, ko ʻenau 20 mo e 22, ko ʻenau kuna hū atu mo ia. Ko Inu Mohetau pea mo Pita Nuku. ʻAlu atu hangatonu pē ki loto. Hoko atu e vaʻinga he tautea. Penitiketo ena ʻoku ʻi ai. Tukuʻi hangatonu atu pē ki he laine ʻauti ki tuʻa, ʻalu atu ʻo ʻauti atu ki he pē laine halfway. Tafaʻaki halfway pē ʻo ʻApifoʻou. Ka ko e pulu ai pē ʻa ʻApifoʻou. Pulu ai pē ia ʻa Watisoni. ʻAlu atu. ʻIkai ke maʻu lelei ha taha ʻi loto. Tō pulu ka toe knock on pē ia he nima ko ia ʻo Kaumāvae. ʻA ia ʻe sikalamu ai pē ai ʻa ʻApifoʻou ai. Pulu ia ʻa ʻApifoʻou. Pulu ʻa Quinton. Kei fokotuʻutuʻu e sikalamu. Malele foki e sikalamu ia. Ko ena te faʻu foʻou pē. Liki loto Quinton. Toʻo mai ʻe Kamilo. Haʻu. ʻAno taliʻi ai ʻa, ko ena toe ʻunu atu pē ki ai ʻa Foʻou, toʻo pulu ka ʻoku lahi. ʻIkai ke maʻu lelei pulu. Toe maʻu mai ʻa Liahona he taimi ni. Fakamuimui taha ena ko Liahona. Tuku atu ki tuʻa. Hū mai ki loto. Pea mo Moʻunga, Maunga. ʻAno pamuʻi māʻolunga ia ʻe Taniela ki he tafaʻaki kiko. ʻUnu mai kapakau ko ia ʻa ʻApifoʻou ki ai. ʻAkahi māʻolunga ka nau taufetuli ki ai. Maʻu atu ai pē ia ʻe Moʻunga. ʻO tautea ia ʻa ʻApifoʻou. Ian Moʻunga ko e fika 20 ia. ʻIkai ke, ka ko Taniela ena ia. Taniela Fonua. Tepiʻi pē. Mita 22. Tukuʻi atu ki he tafaʻaki kiko, ʻalu atu ʻikai ke maʻu lelei ia ha taha. Toʻo mai he kapakau ko ē mei he tafaʻaki kiko. Foki mai mo ia ʻano fuʻu tēkoloʻi. Tau lelei he fuʻu tēkolo. Tuku hifo ki lalo. Kei Liahona pē. Ieni, tuku mai ki tuʻa, haʻu. Laʻilaʻi nimaʻi mai pē ia ʻe Liahona. Haʻu, aʻu mai ki he tafaʻaki ko eni, fika 19 ena. Ko Maki, Vaka. Toe tuku mai pē ki heni ki heʻene fika 13 kia Samuela. ʻEteaki. Kei Liahona pē. Tēvita, ʻalu ki tuʻa. Ko ena ko Manisila. ʻAlu hifo ki lalo. Taniela ena ʻoku ʻi ai. Paasi atu ki he tafaʻaki ko Manisila. ʻAlu atu, ʻalu atu ai pē tō, tūʻulu atu ki he laine tataʻo. Ka ʻano puke pē ʻikai ke aʻu. Tolopu laine, tolopu laine ʻa Foʻou. Ko e tūʻulu atu ko ia ʻa Manisela, ʻano pukeʻi pē ʻi ʻolunga. Ena ko e fika 22 ko ia ʻApifoʻou. Mālie ʻaupito ʻene hanga mai sio. Fakahaofi e foʻi tataʻo ko ia. Fika 22 ʻApifoʻou ko Pita Nuku. Ne fakahaofi e foʻi tataʻo ko ia. ʻO mahalo ko ena ko Pita naʻa ku kei tokoto ai pē mo ia. Kau kiʻi tafe vaʻinga ko e tokotaha timi ko ia ʻApifoʻou. Pehē pē foki ki Liahona, Liahona mo ʻApifoʻou he taimi ni. Au lolotonga ʻi he lavea ko ena ʻa Liahona e mētiki. Ko e hoko atu foki e vaʻinga ko e tolopu lalo kolo ʻa ʻApifoʻou. Ko e tali pē eni ke mahino e tūkunga ʻoku ʻi ai e Liahona. Kae kehe, ʻalu e vaʻinga ia. Tolopu māʻolunga mai ia ʻe Penitiketo. ʻOsi hapo lelei atu pē ia mei he tafaʻaki ko eni ʻe ʻAisea. Kātaki. Ko Liahona naʻa ku ʻi ai e vaʻinga. Samuela ʻAipe, ʻalu ki loto. Tuku ki lalo. Ko e taimi ʻe uifi mei tuʻa. Hū mai ki loto he taimi ni pea mo ʻAtunaisa. Liahona ena ʻoku kei ʻi ai pē pulu ka kuo ifi e taimi mei tuʻa. Kei Liahona pē. ʻUnu atu, Liahona ena he loto he mita 22 ko ia ʻo ʻApifoʻou. ʻAi kiʻi ʻaka fakatō ki loto. Fakafoki ki he tautea. Kiʻi ʻaka fakatō ʻa Tupou, kae fakafoki ki he tautea. Tautea ʻi ʻa ʻApifoʻou. Tali māʻolunga. Kuo ʻosi ifi e taimi ia, ko e toe pē ke mate pulu ʻi loto. ʻOku ou tui pē mahalo naʻa kuo ʻano tepiʻi atu ai pē Liahona ʻakahi ki tuʻa ke tau mālōlō ā. Kei māfana pē ʻa Liahona ia ʻi loto. ʻAi pē ke aʻu. Tepiʻi pē ia ʻe Tēvita. ʻAlu atu. ʻUnu atu ki heʻene kau fōueti. Ko e laini tataʻo ena. Nau ofi atu ai. ʻAlu atu. Tepiʻi hake ki ʻolunga. Ofi atu ai pē tuliki. ʻO tataʻo. Ko e aʻu ʻa Liahona ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. Ko hono toki silaʻi ai pē ia ʻo e vaʻinga ko eni ko Taniela Talakai. Aʻu ki he laini tataʻo. ʻO tataʻo. ʻUnu hake kai ʻo 44. 44 ki he 17. Ka ko e lava ia e taimi kakato. Ka ko e toe pē ʻaka. 44, toe ʻaka. ʻOsi fokotuʻu e pulu he tafaʻaki ki kō ʻe Taniela. Hanga mai ʻakahi. Haʻu, haʻu māʻolunga. ʻIkai ke hū e ʻaka. Ko ia ko e kai ia he taimi ni ko e 44 ki he 17. Ko e kai ia. 44 Liahona, 17 ʻApifoʻou. Pea ko ʻene lava ia e tau lahi ʻo e ʻaho ni. Mo e fakatauange pē naʻe aʻu lelei atu ki he ngaahi tapa kotoa pē ʻoku tau fekauʻaki ai. Kei fakamālō ia ai pē ʻetau kau sponsors. Fakamālō atu ai pē heni ki he CEO ʻo e Potungāue Ngaahi Ngāue Fakalotofonua, ʻe Mia, Polotu Paunga, pea mo e Mia, fakamālō atu. Fakamālō atu kia ʻIlaivaha Tōvehi, pea mo e Tisa Insurance. Fakamālō atu ai pē ki he ʻōfisi ʻo e Talafekau Lahi ʻa ʻAositelēlia ʻi Tonga. Fakamālō atu kia Tēvita Huʻakau, pea mo e Poate Ngaahi Koloa ʻa e Puleʻanga ʻa e Tama. Fakamālō atu ki he ʻōfisi ʻAmipasitoa ʻo e Lepupelika ʻo Siaina ʻi Tonga. Mālō e poupou. Fakamālō kia ʻAlo Maileseni mo e Poate Taulanga. Pehē foki kia Sēmisi Sika pea mo e Five Star Group of Companies, Five Star Finances. Mālō e tokoni mo e poupou, tau kau fakataha ai ʻi he fakamafola ʻo ʻetau vaʻinga ʻakapulu fakaako ʻo e 2026. Ko e uike ua pē, kei toe mai pē ngaahi uike ke tau muimui atu ai. Ka ko e ola ia ʻaho ni, kakato ia e fakamafola mei Teufaiva, Tau fai fatongia atu mei heni heʻetau faitā, ʻi ai ʻa Filia Paea, pehē foki kia Uepilea Junior. Mesake Fahamokioa, pea mo Fuatalevu Tuʻifua, hono mix atu ʻetau ʻatā mo e ongo. Ko au Melielau Manu, mou meʻa ā.